Oh Lord, I tell you, in the beginning, God created the heaven and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. Okay, I see what you're going, Lord. I see why, I see. This is why I love the Bible so much, you know, 'cause the Bible tell us something good, and I don't know why people use it to do evil, but I'm not gonna play with the Lord like that. And Kayla! How long mi a call yuh? Daddy, a one time yuh call mi. I call yuh nuff time. Mi know mi nah see nine. Yuh know mi nuh desk either. A talk yuh a gi mi. Nah gi no talk, Daddy, wah wrong wid yuh? Here. What kind of likkle bit a tea this? Di water done. I feel so cold. Because out here deh read and everybody waan come out here deh read yuh Bible. Yuh fi out here so yuh can get some a di blessing. 'Cause yuh how much, Kayla? Daddy, mi a 18. God done a bless mi already. Mi need no more blessing. Fresh though, like a water. A water. So nuh tea mi ask her. A tea. Look fi it inna di Bible. Kayla, mi a go ask yuh one more time. Yuh a how much? Mi a 18, Daddy. So what that mean? Wah that fi mean? Mi nuh big. Yes, yuh fi go look work. Yuh nah go a high school, yuh nah go a college, yuh nah go back inna sixth form because yuh seh sixth form only a go tek yuh money. Daddy, mi nuh need no work. A time fi mi free mi mind. And do road. Nuh, nuh di house. So yuh feel seh mi go have yuh in yah as a 18-year-old, right? Let mi lock up di God Bible, 'cause mi nuh want di word a God jump out pon mi when time mi start cuss. Yuh waan stay in yah so, a mi fi go work. Mind yuh, yuh know how much a di offering dem sometime mi haffi tek fi feed yuh? Yuh know how much a di offering mi haffi really tek fi send yuh go a school when yuh used to go a school? Eh? Yuh know what wi haffi do in di church? Eh? And then yuh a tell mi seh mi fi come listen to yuh deh read Bible when yuh done a sin already. No, a pastor create it. I'm just a deacon. Oh. Pastor, that's what, yuh know, see, all a wi deacons a bicycle and walk foot. Pastor thief di most offering. Sometime when him thief, nothing nuh left fi wi and di deacons dem. Yuh understand? Sometime yuh have some mangy people inna di church, dem come deh and dem a throw $100, dem a throw $50. Dat cyaan do nothing. Di law seh yuh must throw a percentage out a weh yuh earn. So if yuh earn a $15,000 a week, yuh give di church one 3 grand or one 4 grand. Dem a get it back? No, yuh get it in blessing. Yuh know wah mi see over yuh head? What? Castic. Di blood, listen mi. Right above yuh seh deh. Stop preach death to yuh father. Mi a preach death to yuh? Yuh know seh if yuh ever come yah breed one day, dog Mi nah breed yet. Dog nyam yuh supper. Mi nah breed yet. Yuh a follow bad company. And if mi breed, nothing nuh wrong. Mi a big 18 year old. Mi free fi breed. Mi free fi do anything. Mi free fi do road. Anything mi please to do, mi can do. Kayla! Wah gwaan, girl? Mi deh yah. Morning. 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 Yuh see di company weh yuh a try follow? What kind a company? Mi nuh have manners. Mi nuh seh morning. No, him did waan fi seh good morning. Good morning. Thank you. Okay, mi come fi Kayla. As much as yuh a 18, yuh know, yuh fi come off a di road now, yuh know. Road nah run weh, yuh know. Mi nuh just go pon di road. Di two a unu just stand up yah so, mek mi pray fi unu, cause di road nah run weh. Start pray. Look and see what mi can. So yuh Bible look so? Yuh nuh worry bout dis. Joshua, please God protect dem. Don't mek dem go on di road and find no man on di road and come back here hungry. Father God, I bless you as my daughter go out on the road. Don't mek him find out. Wait deh. Dat nuh inna di Bible. Huh? Dat nuh inna di Bible. Nothing weh yuh a seh a while ago nuh inna di Bible. Yuh ever read a Bible before? Yes, mi read a Bible before. Why first? Don't ask mi no question. Dat weh yuh seh a while ago nuh inna di Bible. A wah yuh seh a while ago? Some something bout wi nuh fi find no man pon di road. Dat inna Bible? Mi nuh need fi read Bible, yuh hear mi seh, cause mi can't cut mi ears. Yuh nuh read Bible? No, wah mi do inna Bible, can't cut mi ears. Dat nuh inna di Bible. So when yuh talk seh? So every time yuh pray, yuh can't cut yuh ears? Yuh know, true yuh look inna di Bible and read and a seh mi a can't cut mi ears. Mi nuh have time fi yuh and yuh Bible. Come on. A road mi seh now, mi big. Remember mi warn yuh, yuh know. Daddy, bye. Who nuh listen gwine feel. A weh unu a go? Weh yuh come from? Mi a come from a vacation. Vacation? So from yuh left high school, I know yuh must come from vacation, every text nor call. She call yuh? Mi change mi number. What? Mi change mi number. So yuh nuh think seh yuh change yuh number, yuh supposed to get in contact wid her? Yuh nuh know her socials. If unu change phone number. No, a di same number mi have. Yuh change yuh number? Wah mi a change mi number for? Yuh know, cause yuh Maybe she nuh want wi text her, that's why she change her number. No, why would I? No. So yuh a do back here now? Just come here go visit. Visit? Visit? Soon gone again. Visit who? So mi, yuh know, mi nuh have family down here. No, yuh don't have no family down here. She have family down here? Oh, this man. Wait, di sun hot, man. No. Anyways, a weh unu a go? A walk yuh seh wi a walk, but like how wi buck up on yuh di money, G, yuh nuh can come just buy wi something down a shop? Yeah. Look like mi rich? Then if yuh go fi so long. But I know my, anyways, alright, come. Let mi see what mi can buy. Come now. But she seh no, no, look how cheap money yuh have, yuh know. She seh a good money. Mi can't travel wid money pon road, yuh know. I wonder why. Dem will rob mi. Nobody nah rob yuh. Dem nah gonna see your money. Look at this poor. Mi just. Yuh smell mi? Mi never, mi nuh mean so. And him nuh rich, him have money. Weh yuh seh? Mi seh, mi meet one man and him have money. A lie. Mm-hmm. Yuh seh meet a man and him have money? Cause memba last year yuh go meet man inna high school, di big fat humpy dumpy inna top 40 class. Hopefully yuh lose weight. Mi haffi remember everything. No, sir. Like when yuh have money, yuh can buy mi one big juice, I know. Big juice. Man have money. Love yuh belly when yuh nuh get fat. Yuh see mi plan with. Yeah. All about. Sir, can get three fruit and juice, please? Oh, she was, okay, yeah. Huh? Oh, all right, see. Oh. I really don't think you know. No bag juice, you know. Couldn't. I really bag juice, can you Mi nuh travel wid no money, call mi. So yuh have man who have money and yuh haffi buy people bag juice? No, no, that. Mi nuh travel wid no people money fi mi. Today, so mi want next time. All yuh do tek di bag juice and stop complain. Right? Yeah, come. Right. Go fi di girl can from shop come buy bag juice. No one bag juice, mek Shani buy bag juice. Look di man. He just poor. Oh, mi poor, gi mi bag juice. Ah, mi a tell yuh seh a poor, yuh poor, man. Yuh come long yuh gone. Yuh come buy people bag juice. Mi never travel wid no heap a money fi mi. How yuh tek yuh bag juice like seh dem dead fi bag juice? Dem dead fi bag juice? Mi never expect seh mi a go buck up fi unu. No, if mi did want bag juice, mi mek yuh buy bag juice. Yuh must can afford one bag juice. Yuh can afford bag juice. Stay poor too. Di whole a wi poor. Now, girl, wi a go yuh yard. Yuh yard wi deh go. Wi nuh have nothing else to do. Oh, yuh want mi yard? Yeah, yuh yard wi deh go, of course. So wi nuh have nothing else to do. Oh, so unu just a walk inna di sun. A dat unu do? Mi deh a follow Shanice, and Shanice come out a di yard. She never know which part she deh go, but mi know which part wi deh go now. Oh. Okay. Yeah. Let's go. Why di sun hot though? Mi fi tell yuh. If yuh ever touch mi, yuh see mi damn nasty, man. A bag juice, it a go melt eventually, it a go dust. Yeah? Mi nuh business, she mek it catch inna mi face. It catch yuh? It catch inna mi face, and I fling it. Mi never realize it. Come up inna yuh yard. I'm a hand up and send dem online. My man. Yuh live wid man? Yuh man deh yah now? No. Him gone pon di road. Ah. Oh. Come mi show yuh what. Yuh want show yuh what? Come mi show yuh him. Let mi try him. Let mi show yuh, man. I hope yuh nuh big and fat like one a dem inna high school. Or put on di whole place. Yuh know seh a be a idiot yuh used to date inna high school. Be a big fat cow. Yuh nuh date nobody good looking, yuh know? Yuh one a dem ugly, ugly, ugly. When mi a go a school, yuh know, mi didn't have no flesh, yuh know, so mi haffi date somebody wid likkle flesh. Oh! Yes! Mi never have one, mi nuh know nobody. But now mi have one flesh. Mi stop date fat man. Oh, who yuh did date? Show mi di man. Who yuh did date? Yuh nuh waan see man? Anyways, come mi show yuh him. Jesus, a mi man dat? Him got money? Yes. And look so. So if yuh have money, yuh go dress like yuh have money? Any man mi date and him have money, him haffi dress good. Look up him man and a Yuh know seh a be a idiot a date, a be a idiot a date. What happen to my man? Him black. And that's all, that's all. Yuh black. Everybody black. That's all wrong wid di man. Talk di truth and nuh mek she feel like seh a man look good. A man good looking. Of course, mi man good looking. Move! Di man don't good looking a babe. No. Well, him good looking to mi. A my taste. And yuh taste and I notice the man. None whatsoever. So how long yuh know di man for? Over 1 year. Oh. Yuh know di man for over 1 year. How long yuh know we for? More than 1 year. Right. That's how I know we just know di man. Hmm? Yuh tell us yuh a wash, yuh a wash man clothes. Anyway, yuh wash one piece of clothes fi we. Hmm? She wash clothes fi yuh yet? But we are friends, so we supposed to wash our clothes. So she wash my clothes and wash fi your clothes. So how mi never know of that? Because yuh nuh keep in touch. But yuh find man, so yuh gone. Yuh nuh remember nothing about we. Mi can't manage none a dem a place, sir. None a dem a place, sir, too. Too. So all along, a we did di right, sir? No. Couldn't Mi just come back. Remember seh mi never deh. Him just gone pon di road, him nuh deh right now. See all di dollar. Yeah, wash clothes, put up pon line fi man, yuh just come back yah. Hey, yuh just come back yah. Yuh come back yah, come back yah, come back yah from yesterday, yuh come back yah. Or di day before, 'cause memba it nuh rain fall yesterday. Yuh haffi tek care a mi man. If yuh nuh have money, yuh nah go tek care a him. No, when him look like dat. Look like how? And him underpants. My man good looking, don't do it. No, nuh good looking. Mi nuh like yuh man. Find another man. But mi nah tell yuh seh a Every man mi have yuh nuh like. A good something, mi nuh feel like yuh man dem. But mi nah tell yuh seh a chat language, yuh know. Come go a mi yard. Yuh a run fi go off yuh yard so. A wah deh a yuh yard? Hello, mi haffi check pon my father. My father have heart disease. Unlike yuh, weh don't got none. Girl, bye. Daddy dead. Alright, later. Sorry fi yuh loss. I don't want no daddy. Anyways, how yuh look so? Girl, a she mi a wait a long time fi go. Dat's why yuh see mi siddung over deh so mi nah talk. Yuh really trust Kayla wid yuh man? Fi yuh throw Kayla yuh man picture? But mi always trust unu. So wah mek mi nuh trust she? Yuh remember seh when wi deh inna high school, a she tek yuh man, yuh know, di fat one weh yuh hear she a talk bout, a she tek him, yuh know. Dat's why him lose weight, 'cause him threaten di bwoy seh if di bwoy nuh deh wid her, one wah him a do di bwoy. A dat did a gwaan? Yes. Behind her back? So how mi never know of dat until now? Look how much. Because di bwoy, yuh nuh change numbers come to yuh. Mi never see yuh again fi tell yuh. Why yuh feel like mi a walk so distance and something from morning? No, sir. Yuh cyaan trust Kayla wid yuh man, girl. So, but mi can trust yuh. Yeah, yuh can trust mi. So mi can trust she, but mi cyaan trust yuh. A she tek di fat one. Mi never tek none a yuh man dem yet. Well, yet. Wah yuh mean yet? Mi never tek none yet. Mi never tek none before. Mi still nuh tek none. Mi nuh tek none yet. Oh, so yuh plan? No, memba now, di past is di past. Mi nuh tek none. Wah yuh want mi seh? But yuh a seh yet like yuh plan fi. No, mi nuh plan. Mi nuh tek none. Yet. Yet. And yuh still a di yet. No, alright, mi nuh tek none. A wah yuh a look fah? Yuh know weh mi a come go in. Alright, mi a go home. Tomorrow mi come look fi yuh. Alright. Oh! Hey! If a never one thing a gi a lick out a rake, weh yuh come from? From morning yuh lef. Weh yuh go? Mi go pon di road, Daddy, yuh nuh blind, mi see when Shanice come fi mi. Yeah, mi see when Shanice come fi yuh. Wah kinda mission yuh go pon? I only hope yuh out deh nah do wrong things, 'cause yuh see mi, as a deacon, mi nuh run no joke wid no pickney. Mi nuh want yuh go pon di road go thief, or go pon di road a tek people man, or yuh go pon di road a embarrass yuhself. Look how yuh come out a yard too, under belly skin. As a big old deacon, yuh want dem disgrace yuh pon di road? Yuh want dem disgrace yuh pon di road? Yuh fi dress properly. And if yuh go, dem go disgrace yuh. A yuh put on di clothes, and mi a put on di clothes. And yuh! Mek mi show belly, a mi. Dem a go look pon mi and seh, "Look pon Bredda Deacon daughter." Hmm? Look pon Bredda Deacon daughter. Yeah, she look nice. Look nice weh? Daddy, look at mi hand. A only a harlot dress so. Yuh hear mi a seh? Weh mi a harlot? Mek mi clothes stay. I know dat, no, yuh buy mi clothes? Mi buy yuh some, weh clothes dem deh, yuh dash dem weh. Mi buy yuh some long dress. Mi buy yuh some big pants. Yuh tell mi seh no, dem a drop off a yuh. Because dem a drop off a mi. A dem deh yuh fi wear. Mi nah wear dem. Mi done talk. Mi nah wear dem. Yuh nuh tell mi fi wear. A yuh go a church. Mi never send yuh go a church. Mek mi teach yuh something. Yuh see when yuh 25, yuh can wear anything yuh want. 'Cause yuh have work yuh money. Dem time yuh might have yuh money. Yuh see when yuh inna yuh 50s a go up, yuh dress like a lady. Yuh haffi dress good. Yuh want to be a good woman, yuh dress good. So mi nuh dress good now? No. Wah wrong wid mi clothes? Yuh dress like di gyal dem over bridge. Yuh dress like dem. A nuh so dem dress, 'cause dem have on mesh. Mi nuh have on no mesh. Mi clothes alright. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi should never ever did tek up yuh mother dat time. Else yuh wouldn't, woulda get better if yuh tek up a decent woman, yuh woulda come decent. Yuh tek up a decent woman and become decent. Mi mother is decent. And stop bash mi mother, not because she run a lef yuh. No, yuh mother used to wear some skimpy, skimpy something. And so come another man get him because him dress too hot. And a next man pree him. Although, it nuh matter if a woman dress hot, him supposed to have a self-controlness. Mi dress hot and mi have self-controlness. Try mek sure, because if yuh come in yah wid a belly, mi nah go have no self-controlness when mi a put out yuh backside. Mi nah breathe, nuh talk wash down pon mi. Talk wash down pon mi. If mi breathe nothing wrong, mi a big 18 year, I'm free to breathe. Yuh can barely cook. I can cook, though. Yuh can't even mek tea dis morning, yuh know, so what kind of tea yuh gi mi? Inna di Bible. What di Bible seh? It seh something like, yuh nuh know yuh read di Bible? Oh, so yuh a talk bout inna di Bible? What water be inna di Bible? Yuh talk bout, yuh read Bible, what water be inna di Bible? Jesus turn di water inna wine. Right. But yuh turn di water inna fresh water, yuh never gi mi tea. Yuh never gi mi tea. Nothing wrong, a wine mi gi yuh. I might tell yuh wid di wine deh. Yuh gwaan in. Gwaan in. And mek sure yuh nuh come back outta di house look so again, yuh know. Dress properly. Mi want respect to mi name. So yuh want put on long dress go out? Mi want when dem see mi, dem can seh, "Bobby Deacon daughter look good." I don't want dem seh, "Bobby Deacon daughter is a..." Gwaan. Mi nuh want see miself. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh hear? Mi nah see. The lot fell to the children of Jericho, to the waters of Jericho, and the east to the wilderness that goes up from Jericho to the mountain to Bethel. Yeah. Then Yeah, Daddy. Yeah. So mi put on decent clothes and nuff go pon di road. That's how yuh fi dress every morning when yuh going on di road, whether yuh go to di beach, whether yuh go to di shop, yuh must look elegant. Now you're a lady. That's how yuh supposed to dress. So lady dress old. No! Nuh follow nobody. No, people a go chat, dem a go laugh at mi. How people a laugh at yuh? Cause clothes look ugly, look how clothes look. No, nobody nah go mek yuh seh yuh look ugly. You're a lady, and a man respect a lady when a lady dress like a lady. Yuh see, when yuh dress like a harlot, a man a go treat yuh like a harlot. Yuh understand? Yuh ever see mi treat yuh mother no bad way? No, true, yuh nuh sense, that's yuh never treat her no bad way. No, I treat yuh mother di best way. Until yuh mother start to dress skimpy. When I know yuh mother, yuh mother was in church. But mi nuh inna church, that's why mi seh mi can go tek off dis now, cause mi nuh deh inna church. No, never, never yuh do dat. Yuh haffi put respect pon mi name. Right? Yuh want when... So mi just put respect pon yuh name, go to di... Fi dem do wid di bread paper. Fi anything dem do wid di bread paper, go up there and put respect pon yuh name. If di Lord never bless mi, woulda come carry di Bible. Weh yuh come wid di Bible for? Put some sense inna yuh head. How yuh go a bread paper go put respect into di name? Yes, yuh want respect pon yuh name. So mi tell yuh, yuh can go fi go put respect pon yuh name. Mi nuh mean like dat. Mi nuh mean physically put it down inna di bread paper. Mi mean when yuh go a road, dem wi seh, "Alright, Kayla," and then yuh hear dem start seh, "Bobby Deacon daughter dress good." Okay, mi nah chat too long wid yuh. Mi go look fi mi friend dem now. Let mi pray fi yuh when yuh go pon di road, cause mi nuh want nothing there. Alright. Yeah, this verse is good for you. Then the man came to the house, and he uploaded the camels and provide straw to feed for the camels, and water to wash his feet and the feet of the men who were with him. Food was set up before him to eat, but he said, "I will not eat until I have told about my errand." And he said, "Speak on." Meaning, Amen. Eh? Amen. Listen. Meaning, mi nuh want yuh go pon di road go hungry and mek no man carry go a dem yard go feed yuh. Yes, amen, Pastor, amen. Mi nuh reach deh so yet. Amen, Deacon, amen. I hear every word. I don't miss none a di word dem. Listen mi. Nuh ramp wid di word a God, eh? Mi nuh ramp wid di word a God, Daddy. Yuh see di word a God, if it nuh hurt yuh now, it will hurt yuh later. And a yuh same one a come to mi come seh, "Bwoy, Daddy, it better mi did listen to yuh, it better mi did go inna church." Yuh see, when yuh want, yuh pray in silent. Yuh don't pray mek people hear it. Because yuh see next door neighbour over deh so. Dem heart dirty, yuh know. Yuh think mi coulda crop it some more up yah so? Put it down! Put it. No, let it coulda look good up yah so. See it deh? Dazzling. Mi a go put up it some more. Wah mi tell yuh seh? It looks like a lady. Somebody just long. No, a so woman dress inna real life. Yuh don't dress. It's a fake life wi inna. To how now put on false hair, nails, and makeup, that is fake life. That nuh real. Memba mi tell yuh di likkle story about mi and yuh mommy? When mi meet, Daddy, come yah seh yuh waan chat long, yuh know, mi nuh deh pon dat, mi waan go pon di road. When mi meet yuh mommy at a business place, yuh mommy went full a makeup, di amount a makeup, it come like a one 10 layer makeup she put on. Because mi a tell yuh, when mi and her inna di shower, every touch mi touch her, di makeup just a run. Di makeup just a run. But yuh don't know dat, yuh see, mek mi put it up. Go on. Go on. Mi nah waste no time pon yuh, 'cause it nuh mek no sense. Lord, just protect her and bless her, Father God. Mi a beg yuh do. In the name of Jesus. This one hot, man. Yuh would even talk, because yuh nuh waan shade or nothing. Yuh see mi black, yuh brown. Yuh can get some a my color. No, mi woulda haffi rub. Mi nuh waan rub, mi like mi black meat. Yuh nuh like mi black meat? Yeah, cool. Hello. Oh, hi. How are you? Hi. Yeah, like a church lady though. No, mi a church lady. Yuh a church lady? No, watch mi father deacon. Him seh mi dress like a lady. Him seh a so lady dress. Ah. See mi dress like a lady? So yuh name? Yuh don't even know dat. Stop now. Come, when fi stop? Wah yuh name? Mi name Trick. A nuh seh yuh deal wid it. Yuh nuh even know a lady a push a lady. Hello, suppose di lady box yuh down. Mi man this here, mi know yuh a flirt wid mi man. Yuh nuh haffi mek everybody know dat. Everybody, no, yuh sister. No, yuh sister. Sister? Yeah, mi sister. Wah yuh want? Everybody, yeah. Fi nuh sister, yuh cousin? Yuh cousin? No, mi girlfriend. Yeah. Something man dat. But anyways, she can't bother you. Yuh look thick and everything. Yuh look better from out a di photo. A my property. Mi nuh see yuh right as right now. Stop flirt wid mi man. Yuh look handsome. Thanks. Yuh look very nice. So yuh work and everything. Yes, sir, no? Eh? Yuh can't push her down, yuh mek she up inna mi face so long. Yuh idiot. A mi man. So yuh nuh deh behave so? Wah mek yuh behave so? Yuh nuh see she a flirt wid yuh? She nah flirt wid mi. Yuh know somebody a flirt wid somebody. Come round here so, handsome boy. Handsome boy. Come here, handsome boy. I like to get your number. Eh? Like to get your number. My number? Yeah. Why yuh want my number? Want look work. Mi hear seh a business person. Oh, yuh want work? Yeah. Want yuh number. Easy, mi can mek yuh get work. A work so hard. And yuh a base on a work. How yuh know mi need workers? Why yuh a behave like dat? Two type a work mi want yuh fi do, skills. Wait, mi nuh really talk bout mi work wise part inna public. Anyway, mi want yuh number. Okay, mi number go this like this, yuh know, 339. 339. 4682. 4682. Right. Sure. Handsome boy. Bye, handsome boy. A work lady want. Come on, no, stop. Hello. Relax now, work she want, yuh know. Why yuh fi do dat? Come on. No. Mi seh, come on. How yuh fi do dat? Di gyal number in front a mi. A work. Yuh nuh see a work yuh want? How yuh fi do dat? A work she want. Stop behave so. Stop behave so. Mi nuh like how yuh a behave. No, mi and yuh have things. Mi and yuh go have things when we go up. Come. When we go up. Not even. Yuh know seh, yuh know. At least mi ketch yuh pon di veranda, mi nuh haffi shout out mi throat tone, 'cause sometime wonder if yuh have key fi di house yah. Wah gwaan? Yuh must have key fi house. And yuh have out a door? Because inna house hot. Oh, so yuh nuh have fan? Yeah, but di fan a blow hot air, mi cyaan manage dat right now. So yuh nuh see yuh mother money can buy AC? Yuh see dat is a, oh, mi just a wonder. So a gwaan. Mi deh, massa. A gwaan look out. My man get up and gone pon di road from morning. I don't know weh him gone. Oh. Watch out, watch out, watch out. A wah dat? Morning. A weh yuh lef fi yard inna, miss? What is that? Wah wrong wid mi clothes? How is she joke? Yuh think I joke? Yuh see yuh look? Yuh look like yuh a turn old before mi. And mi older than yuh, but yuh look older than mi right now. Listen to mi. Never seh mi. So how yuh clothespin up and lasket it up so? No, 'cause mi haffi hold di clothes. Look at girl. And weh yuh do, run out a clothes? No. Mi coulda lend yuh two clothes. Girl, mi run out clothes. Mi got clothes inna mi yard. And mi father, mi a respect, mi haffi respect him because remember seh him a deacon, him a seh mi a dress like a, wah word, a hooker? Or people dem pon di bridge. Which bridge? No, man. But your father deacon, weh know about bridge? A dat mi a seh too. If yuh want weh know about bridge, yuh go ask. So wah dat underneath it? And mi clothes underneath it. Call. Can tie up, Lord Jesus. If yuh seh yuh a good girl, but she seh yuh big, it big. It big. A fly your father a send yuh fi go fly? No. Then a wah? Mi father seh, when mi dress like this, I attract man. I am a lady, so mi get gentleman. When? When yuh look like old people? Yeah. Mi bumbo. That him seh, so mi just put on come out like mi respect him. But yuh still have it though, man. Yuh still got it. Yeah, mi a bad girl. Mi a bad girl. Him can't hold mi back. Yeah, yuh look much better. Cause mi nuh know about dat. A what kind a piece a rag dat? So, wah gwaan? Oh, yuh reach away before mi. Yuh don't even come call mi, mi yard, yeah, wah? Yuh never come call mi, so every day mi fi come call yuh? Every day. Oh. So don't come home and left out of the yard. Yuh a big woman. Anyways, yuh know I go walk. Cause him house burning. How your man deh? I don't know weh him gone, yuh know. Yuh know weh him gone? I nuh see him. So as yuh come, yuh ask about di girl man so? Nothing. Yuh know seh him have man, every time him come in deh pon veranda. Yeah, ask bout mi man like yuh know mi man? Mi nuh know yuh man, yuh just show mi a picture yuh man, a di one yuh know mi know. Mi nuh know nothing more bout yuh man. Well, di man argument is done. Come we take a walk. Yeah, come we take a walk fi true. Then a so yuh a go out a road? I want fi put on a big dirty frock. No, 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 afraid a father see yuh. Nuh busy bout father, him nah see mi, him nah lef yard, him don't lef yard, I don't know dat too. Alright. I don't even sat deh yet. Yuh nuh lef yard? No, only pon Saturdays. Oh. Yeah. Kayla? Yes, Daddy. No, no, put it on. No, put it on. Don't put it on. Don't put it on. So, a fool yuh fool mi. No, Daddy, mi have it on. So a seh yuh waan be like dem two yah? What do yuh mean? Yuh be like mi wid what? Waan be a skettle. A nuh skettle, just skettle. Kayla. Daddy, mi have on it, Daddy. Kayla, wah mi tell yuh seh when yuh have come out a yah dis morning? Yuh see how mi pray fi yuh? Yuh know what, yuh only a pray. So a dem yuh a follow. A fi dem lifestyle yuh waan live like. What if we lifestyle? How mi dress? How we dress? Yuh never can have nothing fi seh. Ah, long fingernail. Yes. And then di lifestyle yuh want, fake life. As a hot yah, we haffi wear nails. Tell mi again, 'cause we nuh old yet, sir. Yuh know what is a hot yah? And what dis yah mek it pick mi a wear? Dem yah is ladies, gentlemen, respectfulness and everything. Yuh cover yuh body. Hold on, mek mi ask yuh a question. Yuh seh yuh a deacon, right? Yeah. So how yuh grow yuh hair? Deacon supposed to grow dem hair? Time it get rough, we have to grow mi hair. Barber too expensive. Anyway. Yuh seh all hot, it just hot, it just hot. Mi can't. How yuh want di pickney do? Suffocate? No? Keep on it. Stop now. Keep on it. Mi no. Yuh embarrass mi. Yuh embarrass mi. Yuh embarrass mi, man. Stop. Listen mi. Dem a feed yuh. So why yuh couldn't wait till she come inna yah and deal wid her so? A road side deh pon, yuh know. Yuh nuh fi embarrass her. No child of mine nah go dress like a harlot. She a 18. Whether 18 or 88, yuh must dress. Let mi ask a question. Let mi ask a question. If your father get it here, what yuh do? Mi a wear it come out a yard, and when mi come out, mi put on something else. Eh, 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 eh. Time waan tell yuh weh mi woulda give him some go 12 lick. When mi done wid him too, backside him a walk wid tick so. A nuh dat. A nuh dat. If yuh waan get put out, yuh try dat. Try it now. Which one a dem? See him haffi pay off dem. No, wait, Daddy, wait, Daddy. Mi have a thing. Mi put on dem better, Daddy. Mi put on dem better. Talk this. Huh? Talk this, yuh know. No, yuh, no, dat yuh talk. Yes, so. Yuh talk this, so. Talk this, yuh know. Thank you, thank you. I must hold yuh. I must hold yuh. And I run a long shot. All right. Yuh wait. Yuh must come a yard. Yuh must come. Wait, man, buy di car, yeah? Yuh couldn't beat him too. Me? Yuh know, shall beat him. If mi nah beat my father, he can't beat yuh back. My deacon. Time hot, man. Where yuh a come from? A road mi a come from. Where yuh, who yuh go a road with? Mi alone go pon di road. Let mi show up on di phone. A him same one. How yuh name? Mi wake up and nuh see mi name. Yes, a mi friend dem. So what yuh name? Kayla. Kayla, she name. Shanice. Oh, Shanice. Mi Trey. Hi, Trey. Nice meeting you. Nice to meet you, Trey. Nice meeting you. Two a dem a mi best friend. Oh. Sun inna my eye. How yuh a go? Where mi a go? And mi and mi friend dem a walk go bout to business and mi see yuh a come from. Mi nuh even know where yuh a come from. So that, I said so. Yuh know, she seh time hot, what kind a question dat? Oh. A run mi deh a run. Up mi seh mi a come go right now. So we a open up this one now. No, mi a fold it up back. Yuh want this piece a cloth? No, mi a fold it up 'cause mi tek unu boots, man. No, my father will beat mi. My father will beat mi when mi go in. So, you know. Seh where yuh a come from? Come a sweat, and then mi ask how mi a sweat so. How yuh deh sweat so fi true? Far yuh a walk come from? Yuh done so. Oh, so yuh just a walk up and down like yuh mad? Yeah, mi did, yeah, one bredrin yah tell mi bout one shortcut weh can mek mi reach quick, but di shortcut deh nuh shortcut, di shortcut deh long. Oh. All while mi deh haffi jump. Yuh start jump wall now? Yuh a thief? No, mi nuh start jump wall. A wall wall yuh jump, or one likkle short brown wall yuh jump, or a tall wall like a dem deh? Brown wall. Dem a brown wall, if I know seh dem a brown wall, yuh know mi a talk bout. Wall weh nuh flash, wall weh nuh flash, mi a talk. No, yuh know mi a talk. A wall weh nuh flash. Unu a talk inna parables. Mi nuh understand. Mi nuh understand a wall him a talk like dat, di wall weh nuh flash. Exactly. But it nuh brown. It look brown. It nuh brown. Mi color blind. Yuh nuh know color, yuh know. It don't brown. Mi nuh know color, mi. Mi know color. But it nuh brown, a white mi a look pon. So, yuh nah come back. Yuh see likkle dirt, dirt pon di wall. Yuh nah come back. Dirt brown? Mi color blind. We go. I share mi food. Yeah, go on. So yuh can't share yuh food yuhself? Why yuh deh home wid mi? Oh, so when mi up a yard a look fi yuh, where yuh did deh? Color mi deh mi yard. Up on di road. And mi just a go tek a walk wid mi friend dem and yuh stop mi. Go on up. Come on. Weh now bring mi woman go? Come. Come on, nobody ask yuh weh yuh going, yuh did gone. Baby. Come on, we continue our journey. Come, Kayla, come. Yuh nuh better nuh chat. See di girl, it look like yuh chatting, I'm not think so nothing. Come go. Daddy. Yuh a daddy, no? Yuh a daddy, no? So yuh a big woman. No, daddy. Yuh a big woman. Yuh lick offa mi. Yuh never expect mi pon di road. Eh? No. Mi go up a yuh sat deh. No, no matter. I go over Sister Joyce yard go pray for her. I pray, I pray, I pray because demon was in her, so I have to take out the demon. Ah. Yuh think demon inna yuh too? Fi pray and tek it out. Yuh all look pon a deacon like mi and seh demons inna, a demons inna yuh, yuh nuh see weh yuh a wear. Mi think yuh wear proper clothes. See it yah, mi wear it, mi go pon di road night and people laugh after mi. One girl laugh after mi and tell mi how mi dress old. Mi friend dem cackle like a duck offa mi too. Now watch yuh friend dem, 'cause yuh friend dem will teach yuh something. Yuh friend dem can put a dinner pon yuh table. Yeah, mi buy mi bag juice and chi chi. Hear weh yuh a talk bout? Bag juice and chi chi weh yuh father can afford. Eh? Yuh friend dem can buy yuh clothes? No. Mi friend supposed to buy mi, 'cause yuh supposed to buy mi clothes and provide. Not anymore. Yuh 18 now. Yuh big enough fi go look work. Mi nah tell yuh fi go look man, because mi nuh expect no 18-year-old fi go look man. fi depend pon man. Yuh see when yuh inna yuh 25, yuh can think bout fi have man. Now yuh 18. If yuh go tek up a man, man wi use yuh 'cause yuh young, yuh brain young, yuh nuh understand di road. A man wi trick yuh, a man wi promise yuh. A man wi tell yuh seh, yeah, yuh a go live forever wid dem. And when yuh check it out, a just some a yuh cookie him want, and when di cookie done out a him jaw, him gone. Mi know wah mi gonna do, Daddy. Mi just one good ice just chip inna mi mind. Mi nuh haffi work. All mi a go do is date old man. Memba when dem old, nothing cyaan happen. And him go rich, old white man, old white man, rich man. Mi can teach yuh something? Mi can tell yuh something? Never yuh think bout tricking a old man or tricking anybody. Nah trick him, yuh deh wid him. Yuh don't tek up a old man. Yuh love dem alone. Because when dem get heart attack and dead, a yuh haffi go bury dem. Nothing wrong, him have wealth. Mi ask Uncle Tata why wi nuh tek up old man. Yahoo. Yuh nuh worry bout dat. Ah, my mother have worry. She young. She young. Yeah. And yuh wah? Old. Exactly. So wah? Yuh a try fi do wah yuh mother do? Yeah, but mi deh go older. A dat deh road deh mi nuh want yuh follow. Mi nuh want yuh follow dat road deh. Mi deh follow. That's why mi a protect yuh. Yuh see how mi raise yuh. If yuh did deh a yuh mama, yuh woulda belly already like yuh mama. Yuh woulda breed from yuh a 16 too. Daddy, yuh nuh lef mi breed. Yuh nuh lef mi breed. Cyaan seh dat. Eh? Eh? Yuh nuh know if yuh wah? Mi breed di breath of life. Oh, yuh have sense. Yuh have sense. Di breath of life, man. Yuh see, Saturday coming, I'm taking you to church. Which Saturday? Next week Saturday? Mi seh this week Saturday coming. Oh. I'm taking you to church. And yuh nah come out of church until 6 o'clock. Mi nuh church clothes. Mi cyaan come a church inna batty rider. Mi have one batty rider mi can wear up here so a belly skin. Mi wear dat come a church. Yuh know seh yuh a draw mi foot. Yuh know seh yuh a pest mi. Mi a draw yuh foot? Yuh know. Yuh know what is draw foot? If mi draw foot, yuh a draw pon yuh head. Listen, mi nah draw yuh foot. Why yuh won't learn? Daddy, yuh talk foolish a mi head now. Yuh chat too much. Yuh chatting too much. Yuh chatting foolishness. Mi a protect yuh from di wrongs. And yuh nah listen. Yuh nah listen. Mi seh study. Siddung and study, yuh a 18. Yes, mi know seh yuh graduate and yuh lef school. Siddung and study. Mi never get no, yuh know how mi reach as a deacon inna di church? A through mi ketch di pastor a thief. And di pastor seh, alright, him a go gi mi a position inna di church as a deacon. And each time, every Sunday, him collect di offering, him gi wi some. But when him a gi wi out, him cyaan buy nothing. So yuh a thief too? No. God gonna punish yuh. Mi nah thief. A seh mi nah A nuh mi thief. A di pastor thief. Di pastor thief. And gi mi di money. And gi yuh di money. So yuh nuh thief. So yuh nuh thief. No, mi never thief. I never literally go inna di offering bucket and tek up a dollar, yuh know. A pastor gi wi likkle. Memba seh yuh seh yuh thief di offering money and send mi go a school. Yeah. Yuh a thief too. Yeah, back then mi used to tek out one likkle $5,000 fi yuh a daytime. 'Cause yuh know seh $1,000 yuh cyaan go. Yuh nuh haffi deh load mi up so. But mi repent. Yuh repent. Well, when mi mek my mistake, mi repent then. Mi nuh mek my mistake yet. Mi nuh time fi no school, mi nuh time fi no Bible. Put down Bible. Put it down. Down. Right. 'Cause mi nuh need a talk bout this and that and devil knows what. Mi not working. Yuh know seh mi have a feeling seh di devil, di devil, di devil, di devil, di devil is strong fi yuh, yuh know. Him strong fi mi. And if yuh nuh stop pray, yeah, worse a go come. Yuh see, just like how yuh seh yuh go back, weh yuh seh yuh come from again? Up a Sister Mary. Oh, a Sister Mary seh, di demons inna Sister Mary. Yuh seh fi deh inna mi, pray it out. No. Tek it out. No. Tek it out. Tek it out. I cannot pray fi yuh. Yuh haffi pray fi yuhself. So yuh go pray fi her, yuh cyaan pray fi yuh own daughter. 'Cause she couldn't talk. Mi dumb. Go and mock mi. Go and mock mi. But devil, devil, and every day get up wid Bible. Praying, praying, praying. Stop pray. Stop pray and go siddung. But yuh praying. Weh yuh praying to? Eh? Weh mi praying to? Yuh soon know who mi a pray to. Go and go siddung, man. Yuh stop di foolishness. Yuh soon know who mi a pray to. Go and play wid di word a God. Good. Anyway, mi a go back pon di road. Mi nuh business weh yuh waan do, yuh know. Yeah. 'Cause mi know one day name Day. Yuh see one a di ball coming here. Bye. Bye. Alright, yuh gwaan. All day spitting dead inna sun hot. Much time tell yuh now leave yard inna dat? Daddy, weh mi have on? Cha, mi tired a yuh. Mi tired a yuh, yuh know. Mi tired a yuh. Hello, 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 hello. Stop look like a harlot coming out here. But a nuh harlot, a decent clothes. Look. Weh decent clothes dem weh mi buy gi yuh yesterday? Weh long clothes dem weh mi tell yuh fi wear? And then mi nah wear dat. Yuh see dem wear dat, mi friend dem laugh at mi, mi never get no man. And mi see one man mi did like, and mi never get fi get him. Listen mi, yuh don't run down man, mek man run down yuh. Dem somebody dem nah run mi down sake a yuh. Yuh stand back a mi. If a man cyaan see yuh fi di person yuh be, why sense dem waan see yuh inna dis? Any man weh like yuh inna dis is a dirty dog, a pervert dem. Dem Yuh never can talk. Yuh talk foolish. Yeah, cause mi nuh waan twist up mi tongue. Dem a pervert. Yuh fi wear decent clothes, look like a decent somebody. Wear jeans pants then. Mi wear jeans pants go. Anywhere. Mi wear jeans pants go nowhere. A batty red mi want and a short shorts mi waan wear. Mi soon buy some crop top. Next time yuh a go buy clothes, give mi di money. Why yuh never go a club go dance pon pole if yuh waan check see mi inna short clothes? Mi a no hooker. Exactly. That's how yuh dress. Yuh dress like a hooker. Yuh dress like a one night stand. Yuh nuh waan get up every night, go a road and come back a morning, come borrow money. Yuh don't do dem sitten deh. Yuh don't do it. Yuh fi keep yuh front to yuhself. Yuh understand? Woo! Any man weh go deh must can give yuh a money. Preach, pastor. Preach. Cause preach yuh deh preach. A know yuh waan listen. Eh? A know yuh waan listen. Mi nah listen to yuh. Listen to mi. And to be careful, yuh know, daddy. Mi friend dem seh something to mi yesterday, Shanice, to be exact, yuh know. How yuh know bout hooker and yuh a deacon? How yuh know bout strip club and yuh a deacon? How yuh know bout dem deh whoring life deh, yuh a deacon? Because yuh father was a whore. Was a whore back then. No. And I meet yuh mother at a club. Yuh know what now? Mi a whore back then. Yuh see mi reach inna di future, I will be a changed woman. No, mi nuh waan dat fi yuh. Mi don't chat inna daddy. Because see deh, even when I was a whore back then, yuh know, simple still seh it come out a mi, cause once yuh was a whore, yuh still inna yuh. So if yuh be a whore now, and yuh feel seh yuh change later, it still inna yuh. It still inna yuh. Yuh understand? Mi nuh understand nothing. Mi nuh business. Mi tan di whore. If mi whore inna di future, mi change miself. Like how yuh go a church and yuh change. No, mi might go a church, but mi nuh change because mi a put up wid pastor foolishness. When pastor tek him offering and a thief him offering and a give one likkle much, him cyaan seh mi buy a bicycle. When wi done spend pon yuh and buy food inna di house, him cyaan buy a bicycle. Yuh nuh see pastor drive big old Benz. Yuh know seh mi a fi tell yuh. I fi be ashamed fi still a chat bout di pastor deh, cause mi seh him breed one 14-year-old, yuh know. I don't business wid fi him. So yuh still a go a di church? Mi go deh because a Lord. You and God. Every time yuh come, yuh get up a morning time, yuh waan open up Bible and yuh waan pray. Weh yuh a pray seh? Foolishness. You're not a child of God. Go siddung. So yuh a look pon mi, Deacon. Yuh Deacon. Bobby Deacon. Yes, yuh Bobby Deacon. A talk bout mi is not a child of God. Yes, a child of God. So if mi a no child of God, wah dat mek yuh? Mi a child of God. Di devil's child. Yuh, I am di devil's child. Don't worry bout mi and my life. Yuh wicked. Yuh lucky. I got. Yuh nah tek off yuh clothes. No, yuh right. Yuh cyaan tell mi dat. Go siddung and read yuh Bible. Mi a hot gyal. Mark mi word, yuh know. No belly nah come in here, yuh know. Every day yuh talk bout breathe. Mi nah breathe. No belly nah come here so. Move di cat over yuh head. Just focus pon right now. Yuh come and ruin people life. Every day yuh come, yuh waan ruin people life. Yuh gwaan. Tired a yuh. Yuh gwaan. Yuh soon get weh yuh a look for. Kayla! Hello. Kayla! Hello, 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 hello. Hello. Yuh cyaan seh morning. Morning. I still talk to di elders dem. Kayla! A Kayla deh. A Kayla mi come bout, mi nuh come bout yuh. Kayla dead. Yuh kill her. Kayla! A fi yuh house. A fi yuh house. Don't lick mi. Yuh a deacon. Yuh nuh fi lick pickney. Yuh nuh know seh yuh nuh fi lick elders. Yuh nuh know seh yuh nuh fi lick di youngers dem. And wi a go tek care a unu when unu cyaan move. Don't lick mi. It's like seh yuh, mi nuh waan yuh tek care a mi. And yuh see yuh, mi nuh waan yuh slap mi. Weh Kayla deh? A Kayla mi come bout. Lord God. Kayla! Protect mi daughter from dis. A yuh daughter broke mi out. Yuh nuh see weh she mek mi a wear today? Normally mi inna boy shorts. Look, she mek mi put on tights. Weh Kayla deh, cause mi and her fi go somewhere. A dat, oh, Jesus. Weh Kayla deh? Ah, so a yuh and her a go a club, unu a hooker? Weh yuh know bout hooker? Yuh a deacon. Weh yuh know bout hooker? Even yesterday mi ask Kayla, weh yuh father know bout hooker? Yuh a deacon. And it look like inna yuh young days yuh did still old, cause nothing nuh change. Weh Kayla deh? Weh Kayla deh? Kayla nuh deh. Weh she gone? Cause yuh need a prayer. Mi nuh waan yuh pray fi mi, cause any man yah a go pray fi mi, nuh tek mi, a go tek him. Weh Kayla deh? God, Mi a beg yuh, guide and protect dem. God, mi a beg yuh, guide and protect him. Weh Kayla deh? Yuh life a go bitter. Weh Kayla deh? Yuh life a go bitter, yuh. Yuh life a go bitter, yuh. If a pray yuh haffi pray fi mi, yeah, weh Kayla deh, mi nuh waan see, no, cause yuh a go pray fi mi, no man nuh look mi, and mi waan one man look mi today, cause mi cyaan tek di single life no more, mi need likkle cash. Go look work. What? No, mi nah work fi no child dem come slave out mi. Mi want a man weh can gi mi 20,000 a daytime or one 30,000. Mek mi tell yuh something bout dat. Yuh see some a unu young gyal, mi nuh waan hear bout dat, Deacon, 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 Deacon. Mi pop off a finger dem, yuh know. Weh Kayla deh? A over man deh she gone? I don't know. I don't know. She left di yard inna one dirty style. Weh yuh call dirty style? Di same style weh inna short batty like this. Deacon, look at her. Deacon. No, no, I like this, yeah. No, no, I like this. Yeah, yeah. Deacon, nuh worry yuh head, Deacon. Mi must find Kayla. I go and pray for you. Yuh is no good, Deacon. I go and pray fi yuh. Father God, guide and protect dem. Dem nuh know weh dem done. Just protect dem, mi Lord. Mi know seh mi thief wid di pastor, but a pastor push mi inna it. I bless yuh, Lord. Every day deh pon veranda. A wah so? Cause yuh so more comfortable than now. Shanice nuh come up yah yet? No, mi nuh see her from morning. Mi glad when she nuh come up yah yet, cause mi have things fi tell yuh. I coulda want dat now. Yuh know seh mi a yuh friend, right? And mi nah too hide nothing from yuh, cause yuh know mi a yuh friend, like dat mi cyaan nothing from yuh. Seh Shanice, yuh nuh fi trust Shanice round yuh man. Yuh nah even try mek him see yuh man fi yuh, yuh fi glimpse yuh man, yuh never mek she can glimpse yuh man. Mi tek yuh man. Yuh know di likkle ugly bwoy deh date back inna high school? Di likkle, not di big cow one, yuh know, but di likkle maaga one. Yes, di broke pocket one, weh always dem out yuh money, right? Yuh see a one deh now? A Shanice did tek him. But a true mi neva waan talk, cause she, yuh know, mi cyaan tell nothing round her, cause she a go deny. So mi haffi tell her when she nuh deh yah. And dat a gwaan? Yes! So yuh know, yuh shouldn't mek she see Trey, cause mi nuh waan she tek Trey from yuh. Yuh cyaan mek she tek Trey from yuh. Yuh cyaan mek she do dat. From we? No, yuh, from yuh. Yuh cyaan mek she tek Trey from yuh. Yuh haffi mek Trey stay fi we. What is we? Mek Trey stay fi yuh. Mek Trey stay fi yuh, fi yuh, fi yuh. Your man, keep your man. Girl, mi never tek none a your man yet, yuh know. Mi tek none a your man dem yet. Right here. None a dem. None a dem at all, at all. But yuh haffi watch her round yuh man. Watch her round yuh man. She sneaky bad. So wah gwaan yah so? Yuh nuh know seh if yuh come call mi, mi go over yuh yard and yuh father mek mi know seh yuh gone already. Wah yuh have yah so wid man dat so early? No, come, come, come sit down. Go over, yuh deh too close. So wah gwaan? Wah yuh a talk bout? We a talk bout life and how we waan better we life. So as mi come, unu stop chat. Because yuh come and seh wah deh gwaan. And wah unu a talk bout? Every day mi come yah a veranda, yuh cyaan carry we inna house. Yuh know di house open if unu waan go look. Today, but it nuh open normally. So weh yuh boyfriend deh? Him nuh deh, yuh know. Weh him deh? Sometime him sleep and sometime him nuh sleep and mi nuh see him from morning. A share yuh a share him? With who? Then if him nuh sleep yah, weh him sleep? Mi nuh know. And yuh nuh concern? Now yuh talk. Mi a think bout it. Yes, yeah, yuh haffi think bout it, cause yuh coulda jump pon brown wall and now. What's brown wall? A mi go fi ask her. Him wall done brown. Oh, him coulda jump, but no worry bout yuhself. Him wall, mi believe seh yuh colorblind fi real, yuh know. Really colorblind, cause yuh fi true. Yeah, talking of parables, I mean, keep your man, listen to me. Keep your man a yuh yard, so when mi come yah, mi see yuh man inna yuh yard, so mi can know seh a your man. Your man coulda jump brown wall right now. So why yuh want her man fi deh a di yard? So yuh man can stop jump brown wall. Wah yuh call brown wall? Yuh seh yuh tell we something, but yuh nah tell we correctly. Di wall weh deh up deh so. Yuh know seh yuh mix up. It a be a jumping jump dem. Yuh ever see mi a jump dem? Mi seh, and di wall maaga. Maaga like a thread. Look pon di wall, di wall maaga like a thread. It hurt mi. Alright, stop. Mi nuh understand wah yuh a seh. And yuh nah talk properly. Yuh talking a parables, and mi nuh understand parables. So yuh nuh go wid, yuh know di juice in deh, mi hot. No likkle. Everywhere yuh go, yuh can fruit punch or lemonade, no likkle orange juice. Mi nuh drink lemonade. So weh orange juice deh? No likkle pine and ginger, no likkle papaya, no likkle beetroot and carrot. Mi nuh drink papaya. Go and get some water, carry out a house. Papaya, a papaya. Go. Papaya. Yeah. Go get some water, carry out a di house. Mi nuh want no water, girl. No, mi want di water. Go and get di water. No water nuh in deh. That's why yuh can't get up. Go and get di water. Mi nah watch yuh. Mi nah watch yuh too. Yuh nah tek a man yah before mi. Yuh nah tek a man yah before mi. Mi a tek it before yuh. So why yuh waan tek it before mi? Yuh cyaan mek mi sample it first. Mi waan sample di water. Thank yuh. A coulda weh unu waan sample. Den fi yuh cup big, eh? She want water. Talk to she. Thank you very much. Talk to she. Mi want da man yah, yuh tek di last one, mi want da man yah. No, di man deh never suitable. Yeah, watch yuh. Yuh cyaan watch mi, yuh see di one yuh thick. Mi seh, yeah, man. What thick? Di wall. Anyways, girl, mi a go over. 'Cause mi have certain things to do pon di road. If mi buck yuh man pon di road, mi a tell him seh yuh call him. Yuh hear, girl? Alright. Alright. Yuh hear weh she waan do? Go tell yuh man seh yuh call mi. Yuh call di man? Yuh call di man? No, mi haffi watch her. Tan inna yuh yard, don't come out. It's the same. She have man and she never know what happen. Yeah. What happen? Nothing. How yuh sleep last night? Weh yuh looking deh so fah? How yuh sleep last night? No, she nuh deh deh right now. She gone. Yeah. So how mi fi sleep? Because yuh nuh sleep. Man deh come, man deh come, run, gyal, man deh come. Yuh mek di girl run gone, her man done a come. Yuh worry bout dat, mi know mek she run gwaan. Yuh know seh mi a go back mi yard fi something, yuh know what I mean? Yuh a go fi something? Yeah, and yuh a go back over mi woman yard? Yeah, mi go back over deh wid yuh. Yuh sure? Mm-hmm. Come on, man. Can't follow yuh, nothing nuh even follow yuh. See yuh thick. Did haffi stop a shop and buy one juice and one sweet. No man, mi tired. Hello, hello. Weh yuh a go? So yuh a fan down so like mi a taxi? But yuh a move fast. Can pick up a passenger? Yuh can pick up a passenger? What yuh mean? Talk now. A true mi a run, man. Weh yuh a run for? No, exercise, mi exercise. Really? Weh yuh a exercise for? Fi get more back up. But dat nuh look bad. Oh, yuh look nice, man. Yeah, mi know. Yeah. How old yuh be? Mi a 19. Yuh sure? Mi nah tell lie pon mi age. Mi have mi ID can show yuh. But mi nuh have it pon mi now. Turn around, mi see. Yuh look legal still. Mm-hmm. Yeah. So a gwaan. Not a lie. Like how mi see, mi woulda talk to yuh. Woulda talk to yuh. Have money? Just so. Unu nuh ask woman fi kush kush cash. Unu nuh ask, "Can I get some kush kush cash?" Wi seh just so. So, come on. Mi nuh ask fi dem something deh. Mi tek yuh out pon dates. Walk inna di park and dem likkle something, a nice thing mi deh pon. So yuh nuh have no money fi offer mi build one house? Jesus. Yuh not even ask mi mi name. And yuh want money already? Oh, weh yuh name? No, sir. Mi nuh like dis. Mi like yuh, but mi nuh like dis. Yeah, no, yuh a come on too strong. Stop, man. So yuh a move so now? A true mi nah really. Yuh see, because mi a run, yuh haffi wait till mi calm down. Yuh see? So, what yuh name? Yuh look nice. Mi name LG. Yuh name LG? Yuh name nice though. Like yuh body. So weh yuh live? Inna one house. Oh, house look good? Yeah, look like yuh nuh so sure. A nuh board house nuh, 'cause mi nuh tell no one no chichi and nyam done no. Chichi and nyam fi mi house. Oh, a concrete. Alright. So yuh actually, yeah, like yuh nuh sure. No, but mi a wonder why yuh ask mi some questions still a kinda strange, yuh see mi? Yeah, mi waan know before mi give yuh mi number. So mi a go get di number? Yeah, yuh want di number? Yuh ask mi if mi have money and mi nuh really. Mi know yuh have money. Look pon yuh shirt, name brand. Yeah. And yuh shorts nuh deh, but yuh have money, yuh a good man. A two chain yuh have on, yeah. Tick up though. Mi nuh have no money. So di money. Later. So, well, but mi nuh have no money, but mi can buy yuh food and mi can give yuh clothes. How much food yuh can buy mi? 'Cause fi mi now, mi eat seven time a day. Yuh see, inna di morning, mi eat seafood. And then inna di, alright, how yuh a do tick for? Stop gwaan so, man. Alright, yuh see 7 o'clock, mi a go want seafood. Yuh see 8 o'clock, mi a go want likkle pork or likkle ham. Yuh see 8 o'clock now, mi a go want something else. Yuh see 9 o'clock now, mi a go want something else. Yuh see 10 o'clock, mi a go want something else. Stop gwaan so, man. Fix up yuh face. Wah yuh stop run for? Now yuh tap mi like mi a taxi. Come, pay mi fi mi time. But yuh just did like it. Yuh just did like, yuh can't like somebody if yuh nuh want. What is a seafood to you? A name brand shirt yuh have on. Watch it tag, watch it tag, what's there? Fish. Yuh nuh haffi catch fish, yuh nuh go buy fish. No, di fish mi want. Ah, wah? Crayfish. 'Cause mi tired a lobster. Yuh alright? Yuh see all dem things yah? Mi haffi a drink fruit bag juice. Yuh see mi head deh? Mi nuh want no fruit bag juice, no more. True juice. But a bag juice mi meet yuh a drink. That's why yuh haffi change yuh lifestyle. Yuh can't meet mi broke and want mi broke forever. Yuh haffi change mi. Yuh can't upgrade mi. But mi a go upgrade yuh wid food and clothes. No, yeah, and juice too. So mi a tell yuh, listen now, listen now. Mi nuh want no fruit juice. Mi want dem Tikala or tequila. Yeah, mi nuh really know di name. And dem something deh. And orange juice. What kind of thing is this for that? So if all di woman dem weh yuh know what mi number? Tell mi, mi remember it. Pop out di 15, man, 'cause mi know iPhone yuh have. Tell mi number. Mi want seafood and mi a put it inna first. Just tell mi number, mi a good brain. Alright. The number is 219-6178, Shanice. Yuh good now? 23 15 36 8. Mi seh 219-6178. Tell her that mi just seh. Pay mi now. Thousand a digit. Huh? $1,000 a digit. Mi nuh care, mi nuh walk wid cash. But yuh know, but Mi gone. Yeah, broke mi vibe. Later. But yeah, man, that was exactly why I picked up something. Wah happen yuh a walk so slow, man? Stop walk slow. A thief she thief something from yuh? No, yuh nuh thief nothing from mi. Daddy, stop it. Mi nuh thief nothing from nobody. Listen to mi, Daddy. Yuh know, yesterday mi put on a likkle long dress frock and go up on di road. And mi never get nobody. But now put on a likkle, wah yuh call dem? Wah yuh call dem, yeah? Di old dirty, dirty bangarang clothes dem. All di bangarang clothes. Look what that brought in. A chat pervert. Nah, yuh a pervert. Seh, wah unu a talk bout? A mi man dis. Look at mi big, strong. Yuh tell mi seh yuh a come get something over here, yuh know, yuh tell mi seh mi a go introduce mi to yuh father, seh this is my big, strong man. So now, and him have money, so yuh haffi stop thief offering. So other day I walk up and I tell people seh mi a thief offering. No, mister, no, no, sir, I don't thief offering. Him thief offering fi send mi go a school and him still a thief now. But nuh know him a do wid it now. God a sin yuh. Tell him again. Every day get up and him read Bible. See read Bible? So yuh hold on, yuh know. Yuh really a walk and tell people seh yuh father thief offering, yuh idiot? When mi seh, mi tell yuh seh mi father thief offering? Uh-uh. What mi tell yuh? Yuh a tell mi. Exactly. And yuh mek mi know seh yuh thief offering. How mi mek yuh know that, sir? And how comes yuh know my daughter? What yuh see inna my daughter mek yuh like my daughter? True, inna dem a scream, sir, listen, mi don't tell yuh daughter seh mi like her. Stop embarrass mi now. Stop. Listen. And my daughter too inna this. Listen now. It attract yuh. Let mi explain myself. She a sugar and yuh a bees. Yes, mi big bees. Mi can't take problem. I'm gonna make you be a salt. She's not my woman. She's your Stop seh yuh a mi woman. No, a my woman friend this. No, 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 no. Remember seh yuh a di brown wall and do things, so shut up yuh mouth and behave. Behave. Oh, so yuh a tek people man now. So that yuh gone to. Yuh see people man pon him? She nah tek nobody man. A my man. And stop it, Daddy. My man. Mi bring in man. Look pon mi. So, sir, let mi ask yuh a question, 'cause she a 18, so mi can't stop her from have man. Yeah, weh yuh seh? So, what yuh can bring to the table? Oh. Mi father own this place, man, and mi nuh waan hear that. Because nuff a unu a promise mi mek. No, sir, mi nah promise nothing. He have money fi true. Mi believe him. Yuh shut up yuh mouth, mek mi talk. When yuh see two big people a talk, yuh shut up yuh mouth. Right. Papa talk. So, sir, what kind of future yuh see inna mi daughter? Kind a future mi see inna yuh daughter? Yeah. Yuh know seh mi only a do it fi yuh, nuh chat. Oh, so yuh nuh see no future overall fi now, right? I tell yuh seh this dirty clothes dem weh yuh deh wear. No, it can change. She can change. When yuh see mi inna di long old dirty frock, when yuh did a walk wid brown wall, did yuh find mi attractive? Yes. Eh? Good. Yeah, big girl, long dress, yuh find mi attractive? Mi just see black wall deh wear dem deh. So hold on deh. Mi kinda confused, yuh know. So brown wall and black wall. So a two woman him have, and yuh see future inna him. No, no woman him. Yeah, sense. Everybody can have sense. Yuh know mi a talk bout. Dem mi nuh use the code. Eh? So hold on. Yuh a idiot? Idiot wid what? Oh, the hell! Yuh fi tek up a next man. So yuh a Christian and a call out hell. Exactly. The blood of Jesus against yuh, the hell. A blood of Jesus against yuh. When we deh a church, we talk bout hell and we talk bout heaven. Yuh want to go to hell and yuh want to go to heaven. When we deh a church, we haffi talk bout that. Don't tell mi nothing. Yeah, that's why yuh nah go a church. 'Cause if yuh did go a church, yuh woulda hear we a We go a church. Plead the fire for the hell. Same church yuh go. Right, Daddy, Daddy, yuh kinda talk out it. Tell mi want hurry up and bring him in. Bring him in here, which house? In here so mi can tie him. What? Yuh a plan fi carry man inna my house go do what? Mi house is not a sex shop. We didn't sign up for none of this, yuh know. If a front yuh a sell, yuh can go a bush. Mi nah sell nothing, and yuh give mi doggy style. Mi nah buy nothing, mi nah buy nothing. Hello. Daddy. Sir, yuh love yuh life, right? Good. Love mi life. Yuh see what mi a try show yuh now? The man seh nothing no future inna yuh. If him breed yuh now, him can go maintain yuh and brown wall and black wall weh yuh a talk bout. Mi a money. Listen mi. A so mi used to be like yuh, yuh know. Mosquito inna no yard. No mosquito inna yard, just come inna house and put yuh under fan. Yuh have a problem with the yard? Eh? No, mi nah no problem. Okay. A blessing yard this. Okay. Mek him come inna house now, Daddy. Go inna which house? Yuh need kneel about there. She weh want mi anoint her. Anoint her with what? Eh? The prayer weh mi give her, she nuh want no anointing. She nuh want fi anointed. The blood of Jesus against yuh. Anointed mi want. A breed yuh want come breed my daughter? No, nothing like that. And then run off left her? Eh? What yuh seh? Eh? And then next thing, when baby born, mi a baby inna yah, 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 mi haffi a box him down fi find yuh. And she want feel the cross, yuh know what I mean? And a mi seh she fi feel the cross. Yuh want feel cross? Yuh nuh know what church deh? Daddy, mi nah tell her the cross deh. Which cross yuh want feel? She seh she want feel the cross. Mi a tell yuh something, sir. Yuh see my daughter? Yeah. Is not a toy. Is not a sex shop. Daddy, gwaan. Yuh see, if yuh want a sex toy, yuh go pon Shein and yuh order a dolly. Yuh see my daughter? Dolly, let mi tell mi fi go buy some. Yeah, yuh gwaan over bridge. Boy. Look pon her good. Mi want her fi become something good in life, but now mi see like Mi can help her, mi can give her work too. Can give her work. What kind of work? No, mi can't tell her that. Listen to mi, just gwaan. Yuh can't tell mi that. Come back, mi carry back when him. So why yuh bring mi over and then yuh run mi from yuh place? 'Cause mi think seh him da mek yuh come in, yuh nah come in, yuh nuh fi push him down, yuh a big strong man, look how him old. Push him down and come inna yuh house, yuh know what? If yuh think yuh bad, if yuh think yuh bad, push mi down. Hey, come on. Push mi down. If yuh think yuh bad. No. Daddy! Boy, sir, sir, come out of mi yard. Aye. I'm going to kill you. Yeah. Yuh hurt yuhself, man. A mi come look for. What happen? Mi alright. Yeah, distance yuhself, can't give mi a hug. Eh? No, no, no. Where yuh come from? Like yuh go pon the road. A road I go. Where yuh come from? Ah, mi yard. Yuh come from yuh yard? Mm-hmm. Anyways, mi have something fi ask yuh, yuh know. Yuh can ask mi anything. 'Cause yuh mek my friend dem mek mi look like an idiot. Yuh friend dem a look pon yuh like a idiot. Which brown wall mi hear seh yuh a jump? Brown wall. Mi hear seh yuh a jump pon brown wall. A down a Jacqueline, a down a Jacqueline Kayla see mi. A two happen. How yuh know seh Kayla, mi never call yuh name? Eh? Mi seh mi friend dem. Mi, probably Kayla a try tell yuh thing too, yuh know. A him see mi. No, nobody else nuh see mi. A jump Jacqueline wall. Jacqueline a no brown wall still. Yeah. Him paint it recently, a chain a pass down deh. Mm-hmm. Fi true, if yuh go past it now, yuh go see brown wall. Oh, so yuh a seh if mi go out deh right now, mi a go see brown wall? Di wall weh name brown wall. Mm-mm. And di Jacqueline wall. Oh, so a Jacqueline wall yuh a jump. Yuh go tek up yuh apple then. I see yuh hungry. That's why I go tek up apple. So dem look sweet, dem big and sweet. Mi did haffi jump di wall fi dem. A weh yuh nah seh? Go ahead. Eat already? Yuh see mi a sweat? Yuh nuh eat it? Inna house. Mi eat. Yuh feel like mi go deh mi yard and mi nuh eat? Ask mi, ask, yuh know, mi a be a good man, yuh know, ask, yuh know. Mi nuh see yuh from when. Yeah. So, mi nuh know what kinda good man yuh be and mi nuh see yuh from when. So mi come look fi yuh. Mi come look fi yuh. Okay. So yuh nuh see seh yuh pants waan sew? Yuh cyaan sew? Watch dat. But watch dat. Watch dat. Yuh know. Nah come out tight. Nothing nah come out, nothing nah hang out. Mi nuh know. Mi nuh know how big it be. A hole mi a talk. Big idea. So, a mi go in. I know. Yuh gwaan like yuh nuh miss mi. Eh? Yuh gwaan like yuh nuh miss mi. Come! I know yuh miss mi, yuh know. Take yuh time now, yuh know. Yeah. Oh, Lord. A weh yuh a go? A go pon di road. Hello. As yuh eat, yuh a lef. Yeah. As yuh eat, yuh a lef. Yes, mi a lef. Then yuh come in, come sleep. Yeah. Then wake up, eat and lef again. Let mi tell yuh something. Yeah. Yuh come here wid man already, yuh know. One attempt fi come inna my house, yuh know. What kinda life? A nuh your house, a fi wi house. Wi two a wi. Look pon dis. It look like him ask fi wi. Mi pop a likkle piece a old door. Yes. Yuh nuh worry bout dat. Mi can put on it back a morning. Yuh see fi wi mark pon it. Yuh see all dem dirty drawers weh yuh have under yuh bed. Every time mi go inna yuh room, yeah, mi tired a it now. Daddy. Mi, eh? Time man talk bout dirty drawers. Yuh fi wash dem, dem a mildew. Tek time and chat dem now. That's why nuh fi buy nuff drawers. If yuh cyaan wash dem, stop buy dem too much. One basket a drawers. Weh yuh a do wid one basket a drawers? Dem a bother yuh? A one body yuh have. Mi seh dem a bother yuh. Yuh fi have seven drawers. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. A so yuh come out a Sunday, yuh wash it. So yuh come out a Monday, yuh wash it. And put it down. Yuh cyaan have so much drawers. A one body yuh have. Eh, every day unu go a store, unu buy new clothes, and some a dem unu nah wear dem, unu outgrow dem. Same way dem need dem new. Stop it, stop waste money. And that's why most a wi broke. Because weh wi a buy nuh necessary. Yuh nuh buy mi clothes, yuh know. A my man dem buy mi clothes, yuh nuh buy mi no clothes. And stop worry bout my drawers. If mi drawers dem a bother yuh, yuh pick dem up and yuh go wash dem if yuh have a problem wid dem. Back up. Yuh see yuh man dem weh buy dem, a dem fi wash it. No, dem nuh haffi wash it 'cause dem a buy mi new one every day. Day back a day, dem a buy mi new one. Dem know seh dem a mildew under bed? No, 'cause dem not come here. Eh? All mi see yuh have some, a weh yuh have inna black bag, wile up, wile up like a white, like a tissue. A wah dem deh? A pad. So, yuh nuh know weh fi do? No. Yuh go, a weh yuh do? Yuh a store dem up fi go sell dem? Yes. Mi a store dem up fi yuh fi gi yuh fi eat. Mi nuh blind. Yuh cyaan live here. Put mi out then, no. Yuh cyaan live here. No, 'cause yuh bother than mi, put mi out. Yuh cannot live here. A that's why mi did haffi put out yuh mama. Yuh mama did too nasty. Any day come if yuh get too bad when mi cyaan control yuh, mi bruk yuh two foot dem. And yuh hand. Is that a threat? A nuh threat. A nuh threat. Yuh nuh know seh pickney weh threaten dem parents, yuh know wah happen to dem? Wah happen to dem? Dem nuh live fi see my age. Yuh nah go live. If a so yuh a go gwaan, yuh nah go live fi see my age. Mi a protect yuh from man nuh breed yuh and run off lef yuh. Nobody cyaan breed mi run off lef mi. See mi a cannibal. Mi see one likkle brown one every night. Him go a road, him nuh come in back wid a dollar. A tell mi bout di neighbour business. If she waan whore, she whore. A your whoring business. Him waan salt, him come yah so. Listen to mi. Him waan macaroni and cheese, him come yah so. Yuh know wah fi do? Him waan egg, him come yah so. Him waan borrow money, him come yah so. Yuh see mi a run bank and supermarket? No, but yuh know wah fi do? Stop watch neighbour daughter. Yuh nuh know wah your daughter a go a road go do. Yuh nuh know if mi a do worse than wah she a do. But yuh a watch her. Mind your own business. Okay. Okay. Mi understand weh yuh waan be. Wah mi waan be? Yuh waan be one a di biggest whore dem inna di world. Yes. Yuh see, if a dem a license. Put one tattoo right yah so. Biggest whore inna di world. Mi a go mek sure mi go a di birth paper office and ask dem, how can I tek out a name out a yuh birth paper? Mi go change it. Mi go change it from Bredda Deacon daughter. Mi a tek out mi last name. Yeah. Bobby, mi a tek out mi last name. Yuh know wah mi a go put in deh? Wah yuh put in deh? Kayla Whoring World. A dat a yuh last name because Touch. Don't touch mi, 'cause yuh a idiot. Yuh a idiot. Mi nuh idiot, daddy. No, to mi. A wah mi waan be. Mek mi be wah mi waan be. So all di time yuh a seh nuh go a school, a did fi be whore? Yes. Mi go deh. Why yuh never tell mi dat? So when mi know seh yuh ketch 9 grade, mi kick yuh out a school. No. A fi graduate. Mi graduate wid a whoring degree. Whoring degree. True yuh cyaan read so good, only Bible yuh can read. So yuh see a whoring degree deh pon deh. A nuh only belly yuh a ketch, yuh know. AIDS, syphilis, gonorrhea. And when yuh ketch dem deh, no man nah go look pon yuh. No man nah go waan yuh. When yuh ketch 20, 25, yuh worse than di barrel. Yuh worse. Yuh have likkle sense. Mi a go a church. Shut up now! Shut up! Shut up! Back to now. Mi nuh have no, weh yuh seh mi vagina wah again? Big like a barrel? Mi nuh no big like a barrel vagina when mi reach no age. A small ting, mi seh. Yuh think a Coca-Cola hole? Eh? If yuh angle yuhself seh yuh gwaan be a barrel, yuh gwaan be a man shoes cloth. Yuh know what is a shoes cloth? Alright, call it this. Yuh gwaan be a white socks. Yuh know yuh a white socks? No, yuh a white socks, so yuh chat too much now, dem can come up seh When di socks dirty, wi dash dem weh. A so wi did do back in di days. Wi use woman. Man, mi teach yuh something. Yuh see, man, all man a dog, but nuh really all a dem stay di same. Yeah. Every man a dog, but Yuh nuh dog, daddy, but yuh a drunk. Yuh nuh dog. Yuh a drunk, not a dog, but a drunk. So yuh look pon yuh father weh thief offering money wid pastor and send yuh go a school. Eh? Send yuh go a school. Half a mi coulda go a jail and mi coulda deh pon social media seh, yeah, mi a thief offering. Fi send yuh go a school. And a mi a come call Janko di worst ting inna di island, Janko. Yuh coulda call mi a pit bull. Yuh nuh fit fi be pit bull. Pit bull nuh go deh so. Shut up, mi seh. Shut up. Listen to mi now. Sorry fi Maga dog. Maga dog turn round and bite yuh. Bite yuh. When yuh go thief offering. Mi just go thief offering and seh mi go a school. Yuh know wah yuh seh? Yuh kinda right when yuh seh sorry fi Maga dog him turn round bite yuh. I only hope when dog bite yuh, yuh nuh come yah so, 'cause mi nah sorry fi yuh. When dog bite mi, mi bite dem back and come a mi yard. Mi still have mi yard. Bye. Out of order. God protect her, because if she come back yah wid belly one a dem day yah, mi done wid church. Yuh know mi a go put her out. Yuh must, Father God, just bless mi, please. Mek mi rich. And the Lord spoke to Moses, saying, Command the children of Israel that they put out the camp very leper, everyone who has discharge. Hello, a fi yuh house? Mi a look fi Kayla. A fi yuh. Mek mi ask yuh a question. A fi yuh house? Mi a look fi Kayla, yuh deaf? Yuh nuh know wah fi seh when yuh come inna people. Mi nuh waan disturb yuh, 'cause right now mi nuh waan yuh pray fi mi, so mi a look yuh. Hello, yuh nuh know wah fi do when yuh come inna people yard. Look fi dem. Look fi wah? Fi who mi come to. Yuh nuh see mi? No. Mi a ghost. Yeah. So yuh nuh, a ghost yuh a call mi inna mi own yard? Eh? A ghost yuh really a call mi inna mi own yard? Weh Kayla deh? You shall put out both male and female. Kayla! You shall put dem outside. Don't lick mi, a deacon. Mi a preach. That's why mi nah interrupt. Mi a ask yuh weh Kayla deh. Mek mi pull it down go in. Pull wah go in? In the midst of which dwell, and the children of Israel. Of Stop lick mi, a deacon, yuh nuh fi lick pickney. Weh Kayla deh? The Bible seh. The Bible seh, "Thou shall not hit children." My Bible. You is not a children, you is an adult. Mi a pickney. Pickney weh? A mi see yuh. Mi see yuh round di corner over deh. Who do? Eh? Who do? Mi nuh see yuh wid di wrong man. A people man. Eh, so a A beat mi nuh man. A yuh mi daughter a follow a tek people man. No, she mi a follow. A other way. My daughter never so bad, yuh know. Mi never so bad until mi meet she. What kind of job yuh do? Eh? What kind of job yuh do? Investigate. Investigate what? Man. Okay. To see if dem ting small or big. Taylor! Father God, I thank yuh. Taylor deh? I thank yuh I come inna di church. Because if mi never come inna di church, Father God, somebody get bore. Father God, I woulda just pump juice. And I woulda talk pump juice. Weh Taylor deh? Father Yuh can see? A mi glass yuh tek off. Yuh can see? A mi glass yuh tek off. Yuh see? No, a drop di glass drop off. Nuh gwaan so, man. Alright, see deh. Mek mi tell yuh something. Weh Kayla deh? Mi nuh waan hear. Mi a go somewhere, mi cyaan, but every time mi come over yah fi ask yuh weh Kayla deh, yuh waan come preach. Yuh might feel seh mi old. But yuh old. But mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something. Yuh see unu young gyal. And yuh see unu old man. If yuh nuh repent. If unu nuh repent and stop thief pastor money. So a dat mi daughter waan Yes. Seh yuh a thief out di money and pastor. And a go stripper. Go tip stripper. Dat's weh yuh know bout stripper and hooker. Mi nah go answer yuh. So yuh nah gi mi some a mi money weh yuh a thief? Mi nuh waan di Bible, a money mi waan, in di money deh. Father God. Money. Mek I put on mi glasses. Den yuh coulda see without yuh, why yuh head look so? Father God. Kayla cyaan comb yuh head. Mek I wipe out di tears, Father God. A tears a yuh matter. A tears mi a tears to yuh because guess what? Mi know what a go happen to yuh. Wah go I just got a vision. Mi nuh waan hear vision. Yes, Father. Mi gone. Weh Dem a go beat yuh. Who go beat mi? Dem a go beat yuh. And yuh pickney wi a go Repent! Mi nah repent. Mi seh repent! Mi nah repent. Hallelujah. Ashalabatuta. Watch out, you hear? Yes, Lord. Beat dem, Lord. Beat dem, Lord. Every minute dis a sitn yah, Papa. So yuh look so? How mi look? Think over yah Kayla deh. Who? I thought so yuh cyaan come siddung. I know weh Kayla live. Oh, true, mi know seh she normally over yah before mi. So a gwaan? Yeah, tired. Oh. So yuh look so beat out. Mind yuh business. Oh, sorry. So a gwaan? Dem even put a fan pon di veranda, yuh know, 'cause bad to bad ever deh pon di veranda. Who yuh see put fan pon? I mek yuh friend talk now, yuh know, so. Alright. Who yuh ever see a put fan pon veranda? People weh rich. Yuh nuh see a man rich. Mi never seh him rich. Mi seh him have money. Mi never seh him rich. Weh yuh call money? Yuh nuh know when people have money. Man. 'Cause I carry money and I chat, mi still a see through yuh room. A kitchen deh yah so. If yuh investigate mi business, if a di kitchen deh deh. Yuh cyaan have man wid money. Work such a big, weh work? Yuh nuh need fi know dat. Mi just remember seh mi a mek a reservation fi go out, yuh know. Oh, yuh nah seh. Dat Mi nuh waan surprise yuh though, but mi just mek yuh know, 'cause mi waan yuh dress nice, yuh know. Oh, alright. Mi and yuh will talk bout dat later. Alright, do dat. Anyways, yuh know seh mi a Big up yuhself, yuh know. Mi a come go pon di road, yuh know. Mi a go deal wid something and come back. Mi nuh ready. Yuh nuh ready? Alright, mi a go lef yuh yah so. Mi a run go pick up something and come back. Hey man, tek yuh time. Alright. Don't do it inna rush. I might buck yuh toe and nuh do good. So nice body. A weh deh? Yeah, I feel like seh I want one brand new something. Come on, some man. Brand new something. Come in, I want come too far, yuh know, mi know far she gone. Yeah, see yuh thick up and something. Weh mi woman deh? Yuh woman gone. So mek yuh she rub up pon mi so? No, no. Yuh cyaan rub up pon mi so. Why? A weh yuh want? Di socks. Di what? Sock, sock. Di sock, sock? Yuh nuh afraid mi woman ketch yuh? She nah come. Yuh sure? Yeah. No, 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 mi lock di door. Yuh go lef di door open. Weh yuh a go? Yuh go pick up something and come back. So yuh man deh? Mi lef him dung a yard. And how long yuh a tan? Mi nah stay long, mi just a go run go pick up something and come back. Tek yuh time, nuh run. Tek yuh time. Tek long, long, long time, man. Wah dat suppose to mean? Girl, yuh a go deal wid a money business, right? I know seh money business. A only money business mek yuh lef yuh yard. So tek yuh time, girl. Nuh rush it. Just tek yuh time and gwaan. Yuh man alright. Gwaan. Alright. Fi fussy inna yard. Walk slower than dat. No, mi get fi tek di man. I shall tek him and I shall walk him. Let mi go round deh quick and fast. No, I could never Trish over here. I got Watch ya! Jesus! Likkle girl fuss mi, and dem tell likkle girl seh mi want di man fuss. Yo, alright. No, watch mi gone do. Watch mi a go do, 'cause yuh nuh understand mi seh. Yuh nuh hear dat, yuh nuh understand mi seh. To lef man alone. Daddy, mi and yuh and daddy inna dis. Yeah, yeah, yeah. Manda. A weh yuh deh? Girl, if yuh know mi know, yuh nuh bother go weh yuh deh, go, yuh just turn back. Mi seh mi get one call and yuh see one woman inna yuh house, and mi don't even know a who inna yuh house, but girl, come. Hurry up and come, come now, now. Turn back now, nobody go collect no money. Turn back now, now and come. Alright. Oh, God. Wait, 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 wait. I'm tired. Yeah, what happened to you? Where yuh a go? I want mi walk, yuh know. Mi walk go through road. Why yuh nuh can come stay yah so wid mi likkle bit? Yuh seh? Yuh can stay yah so wid mi likkle bit. Oh, yuh nuh really want tan too long, come in a good mood. Yuh nuh can change dat, my girl. I want to. I tek care a yuh, yuh know. Tek care a mi? Yuh nuh want a good man? No, no, I nuh want a man. Yuh nuh want a man? No. Yuh want a boyfriend? I have a boyfriend, mi nuh want. Yuh sure? Yeah. Wah mek? Wah man do yuh? Man a crosses, dem too lie, man. Man lie? Yeah, and dem give bun. Yuh tell seh yuh sister and yuh sister, yuh tell seh yuh friend and yuh friend. And dem deh wid yuh own a friend. 'Cause yuh own a friend inna yuh friend house. No, man, dat mean seh yuh friend dirty, man, and any man. A yuh man dirty? Cyaan di man dirty, a yuh friend. A yuh man. Yuh friend dem want yuh man dem. A yuh man. It set bad. Hush. Bad fi true. But mi a give yuh one fi yuhself, though. Mi nuh need man fi miself. Yeah, mi nuh want give yuh one man fi yuhself. Wah yuh mean by wah yuh a do wid him fi yuhself? A good man. Him nuh nobody. Mi cyaan talk right now. Yuh nuh seh somebody dung a mi yard. Yes, hurry up. Beat him fi mi and yuh. What? Wah yuh mean beat him fi mi and yuh? Wah dat mean? A wi long time talk from early days dem. Long time talk. Yuh know her man? No. Yeah, mi know her man. Wah wrong if mi know her man? But mi nah tan too long. 'Cause mi know seh something bad a gwaan dung yah so, so mi waan go dung deh go see how it a go. So nuh seh it did a go? Dat more badder and hotter. So dat up right. If yuh love mi and yuh really, really want mi, yuh tan right yah so until mi come back. Mi nah tan long. Right yah so. Right yah so. Don't even move, go so. Right yah so. Right yah so. Yeah, move back. Move back. Set that up. Set it good. Don't move until mi come. But love mi, yuh don't move. Don't even stoop down. Soon come back, yuh hear? Nuh move. Wah yuh really tek man fi idiot, eh? Oh, yuh find it so? That's mi go look for, girl. Oh, come look like idiot. Kayla call. Oi, Kayla call mi. Listen to mi. Tell mi. Hear nothing about Kayla, 'cause mi done tell yuh a thing already seh Kayla. Come here. Mi done tell yuh a thing already seh Kayla want yuh man. See mi phone deh. Mi left mi phone outside. A this mi go look for, girl. Yuh find it? Yuh know how long wi a look for? 'Cause mi look like idiot. Mi look for. Oh, so yuh a look fi something and yuh a sweat like hog. Come here, help look find it inna yuh house hot. And that door. Di door never lock. Door never lock. So mi blind. Wi show up di door fi see if something deh behind di door. Mi blind. Him a look fi under. Di door did lock. Stop. Stop. Di door lock. Cause yuh haffi look if it deh under it from di front to di back a di door. Look, girl. Wah yuh a do wid mi man? Girl, look. Wah yuh a do wid mi man? Mi never have yuh man. Mi seh wah yuh a do wid mi? Yuh shut up, yuh know. A nuh yuh time now. Wah yuh a do wid mi? Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? A nuh yuh man dis. A yuh man dis? Mi seh wah yuh a do wid mi man? A yuh man dis? No. Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? Run. Wah yuh a do wid mi man? Look, when I say no, I know business. Wah yuh a do wid mi man? Eh? Huh? Mi nuh waan see yuh back here, yeah? Alright. Yuh nah come back. Yuh nah come back. Go home. Yuh know. That was nice. Yeah, yeah, mi a come back fi likkle more. Okay. Abe, Amanda. Dis a girl a mad. Come here. Do yuh really do nothing? Come here. Yuh really do nothing? Yeah. Come here. Yes, no, well, come back. Eh? How yuh fi do dat? Do what? A nuh yuh time now. Back off. Wait, wait, girl. Wah yuh a do wid mi friend? Mi nah do nothing wid yuh friend. Wah yuh a do wid mi friend? She deh look fi har phone case in deh. Nah, oh, mi dem a mek noise. Him know morning noise. Him a do things, him seh di girl fuss inna di house. Yuh see how mi pop mi fingernail? Yuh believe Kayla? Kayla, yuh believe? Mi, Kayla call mi pon mi phone. Beat mi if yuh want. No. Kayla call mi pon mi phone. No, beat mi alive. And mi hear di morning. No, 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 sir. Let mi go. Let mi go. Yuh nah beat him, man. I go leave. Beat him, man. Beat him, man, fi 2 hours. I'm Margaret. Hello. I'm Margaret. I'm Margaret. Oi. Wah yuh a do, mi friend? Alright, Christian. Mi bun up, yuh know. No, no, bun mi. And no peace. No, bun mi. Acid. Put it down. Mi love yuh. Oh, yuh love mi? Put it down, mi seh. Put it down, mi a bun up mi man. Put it down. Mi love yuh. Yuh man. No, mi a bun up yuh man. Put it down, mi a bun up yuh man. No, yuh man. Mi seh, bun him up, bun she up. We man, why yuh always a seh we man? Yuh have a tight too. She a nuh mi woman. She a nuh mi woman. I like. Mi bun up it too, yuh know, yeah? Mi nuh play when it come on to my property. Yuh fi nuh do dat. Mi tell yuh seh yuh nah hear. Beat him up, better. Friend, wah yuh a do wid mi friend? Wah yuh a do wid mi friend? Grab him, grab him good. Mi tell yuh seh mi waan hear mi girl come tek something from mi. Mi tell yuh seh mi waan hear mi girl get yuh. Go on inna yuh yard. Go on inna. Mi a do wid mi friend. Look, hear wah him a tell mi seh. Listen wah him a seh. Yuh just beat him and gwaan. Mi a go mi yard. Mi nuh do nothing. I seh mi deh look for. A yuh a sweat so? Mi nuh, mi look, no. Mi look like idiot? Mi look like mi born yesterday? Mi know yuh nuh born yesterday. A tomorrow. Wah mi put yuh hospital? A tomorrow yuh born. Let mi go. Mi sorry. Mi nuh do nothing. That's why yuh tek mi fi idiot. No, no. That's why yuh tek mi fi idiot. No, mi nuh tek yuh fi no idiot. Mi love yuh, mi love yuh. Gwaan in. Go in. Go. Mi must catch yuh. Watch ya. Yuh still deh yah? So den yuh never tell mi seh mi nuh fi move. But yuh a idiot, if a did mi, mi woulda move. So wah yuh tell mi fi turn up for den? Like yuh really want mi? Yuh really, really, truly want mi? Want yuh, I want piss too. Yuh coulda turn round and piss up better than mi too. I want yuh more. Want mi more? Yuh can't get mi fi true. Yeah? Mi want yuh back. Listen, mi can get yuh. Yuh Kayla. Wicked, yuh know. Wicked wid wah? Wicked. Wicked wid wah? Mi can't believe seh yuh call mi woman. Why yuh call mi woman, Kayla? Give mi a mum. Yuh wicked, yuh know. After mi tell yuh seh mi want yuh, yuh go pick up Shanice. Eh? After seh mi want yuh first, yuh run go to him. Run go to her. Yuh wicked, Kayla. That yuh wicked. No, mi tell wicked. If I can't get nobody can. So, yuh nuh want mi now? No, mi a mi man. What? Mi man. So this a man yuh put over mi now? Yes, mi prefer di bald head man more than yuh. My man. My man this. It's alright. Alright. Yeah. Yo, all yuh haffi do a watch him. Don't yuh haffi watch mi. Yuh, good luck fi yuh, yuh know. Yuh don't haffi watch mi. Good luck fi yuh. Yeah, mi man can turn up some way for mi, seh, yeah, mi man, yuh really want mi. Yeah, man, now. Yeah, man forever and always. No, no, seh wi deh. Eh? So wah wi a do now? Wi deh. Wi deh? Yeah, wi together. Oh, daddy! Oh. See mi man yah. Mi likkle father. Mi cyaan go pon Sister Mary yard go pray in peace and come down pon di road and nuh stay pon di road. Eh? Wah yuh a seh up there? Eh? A embarrass yuh, come embarrass mi again. A wah yuh a do pon him pick yuh, sir? Wah? She pick yuh? Mi nuh Aki, wah yuh mean? 'Cause she a thief, that's why mi a ask yuh. Wah mi thief? Wah yuh a do pick him man? Why yuh a pick di man? Check it out. A mi man! Wah? Yuh wah? Mi man, look. My man. So, mek mi ask yuh a question. When yuh come a mi yard wid one other man, Eh? Yuh see wah mi tell yuh? Yuh see wah mi a tell yuh seh? Yuh a try fi be a hooker. Is that a hooker? Daddy, that was not my man. That was my friend man I was trying to take. Oh, so yuh a try tek yuh friend man? But mi nuh a friend, dat a Shanice when I come a di yard. Him jump it first, so mi nuh bother want it. Mi want a one yah now. So one yah nuh have nobody. Look and look and look. Proper rated. Proper rated? Sir, yuh and mi daughter have any intercourse or anything? If yuh ever deny mi, mi pick yuh and box off yuh head. Yuh and mi daughter inna no formal relationship? We deh. Put yuh hand. We're together, Daddy. Mi finally find a man. What future yuh see inna mi daughter? Yuh nuh see no future. Yuh have a point. Yuh right, come tell her. There is no man going to see a future in her dressing like a harlot. Mi like a harlot? Daddy, listen to mi, Daddy. Mi deh right yah so, Daddy. Mi meet him yah so. And him look mi yah so. And mi tell him seh if yuh don't move, 'cause mi go down di road, go fight. And him wait fi yuh right yah so. And him wait fi mi right yah so. Tell mi seh him want mi. Him is a jackass. Huh? Because mi nah wait fi no pumps right yah so. Mi just like a harlot? Tell him di truth. Tell her di truth. Mi nuh know her name, sir. A harlot, a prostitute is somebody weh dress up inna short short or short mini skirt, weh is a easy access. Yuh pull on di short and turn it back way and yuh plug it in. Mi a harlot? Kinda like harlot still, yuh know. Yuh nuh harlot, mi a lady. No, mi never. A nuh so mi mean it, sir. A nuh so mi mean it, yuh know. Yuh go church? Yuh done any Christian mi? So yuh nuh go church none at all after dat? Mi nuh member. Yuh believe inna heaven? Eh? Which part dat? Yuh believe inna hell? Oh, di club a town. Yeah man, yeah man, di heaven, club heaven. Yeah man, mi go deh, man, mi go deh nuff, man. And, hey, boss, I never care. Dem seh mi see mi boss, yo. Yuh know who is me? Dem call mi Bobby Deacon. I'm not fornicating in no club. I'm not fornicating. I rather stay single. If yuh want my daughter, yuh haffi marry my daughter before yuh can pick him apple. Coulda be any a married mi. Yuh have three? Yuh nuh know mi father mi. Yuh nuh, mi a carry on a yard now. So no more better. Down a which yard? Down a yard, yard. Down a which yard? Yuh nuh have yard. Hello. Mi gonna go tie him. Eh? Every man yuh want can come a my yard go tie. Yuh feel seh a tie, a dog house mi a run down deh? But mi want di one yard, nobody nuh get him yet. Mi want it fi miself. Mi cyaan tie, no, tie, no tie, no, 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 no. We nah do no, no, sir. Mi nuh, look here now, a yah so mi meet him, and mi foot did a hot mi, so mi end up tan up di same place and never move. We nuh deh. When yuh come here, seh yuh want mi. Mi want you. Mi did want see yuh. But mi want di man. I seh yuh mother did a go along until him breed. If mi breed nothing wrong, mi a hate him. Help mi push him out. Yeah? Yuh nuh want no pickney? Come! How much money yuh have inna yuh pocket? Oh, Jesus. How much money yuh have inna yuh pocket? But dat have to do with anything? Come on now. As a man of the church, mi want know how much money, 'cause yuh haffi throw yuh tithe. Fi thief. Aye. Fi thief offering, him and di pastor. Yuh believe, and di pastor breed one 14-year-old. Aye, Jesus. And it's like at the church. No people business alone, yuh wi dead. Mek mi get on and dead. Mi cyaan be a part a dis. Hello? No. Yuh see yuh want mi? So yuh gonna tek mi. I nuh seh nobody want yuh. A so it go. Mi want him, so mi and him deh a my man. Nobody nuh want no harlot. If yuh a never my daughter, I would never look pon yuh. Because di sight a yuh mek mi waan go back a 10 floor. A yuh daughter? Huh? Yuh good, good pickney? No, nuh mi daughter anymore. Mi nuh have no pickney dress up like dat. A grow mi grow her. And a so long granny fucking want mi wake up and mi nuh deh pon dat. What? Talk di truth. Yuh have a child, right? And if yuh child wear long frock, di most appropriate wear dat. Yes. Right. Yuh nuh like fi see yuh child inna one batty rider? Or tights a show up dem apple? No. Some a dem mother yah inna Jamaica careless. Yuh see, Mi nuh stop. Tek yuh hand off a di man. If mi did a one long frock, would yuh stop and look mi when yuh did a stop and a look mi, mi a go bout mi business? Talk di truth. Mi did a one long frock. Sun hot, mi did haffi stop, but look inna yuh frock, no, no, mi nah do dat. Right! And that's why mi get di wrong woman dem. Unu run, yo, unu man, every man, mi teach unu something. So unu see gyal inna batty rider. Yeah, unu tek dem up, carry go a unu yard and unu nuh have problem wid dem a have other man. Unu start kick and beat dem. Right? Same thing goes unu woman. When unu see, dress up inna unu batty rider and unu see man and man speak off a unu, unu feel seh man want unu. A just want unu have dem tek. Once dem get weh unu have, dem gone. And di next thing. Yuh don't get no time, so mi tell yuh dat. Daddy gwaan done. Di next thing mi want teach yuh before mi move from here. Yeah. Taking up him, right? Mi can't manage him, so mi tek him up. Tracy inna this, right? Bam. When him done wid yuh, juk out yuh raw, plumb yuh, dig yuh, water yuh, belly come, pickney born, him tek di road. No. Him tek di road, di pickney a go again fi another man. Jesus Christ, no. Mi gone. Weh yuh a go, B? Go go fi mi man. And stay wid Popeye. Stay wid him and yuh can check mi now and then, see mi. I mean, that's how yuh see things. How mi see things? So yuh want mi stay wid a man and yuh still want mi come check yuh? I mean, I mean, deal wid it right way. How does that work? How that work? Wait. Oh, yuh can't go in this. Why? Right now, yuh can't go in this. Roach, cockroach, insect, grasshopper. Mi a tell yuh, come. And yuh over deh wid pregnant lady? Weh yuh just seh, likkle gyal, don't mek mi have. Achoo! Yuh have one woman over deh weh deh breed. So weh yuh deh go? A nuh lie mi a tell. Stop tell lie. Mi nuh tell, that's one thing. Mi never yet tell a lie. Hear mi a tell yuh, yuh love tell lie too much. No, a nuh lie mi a tell fi true. A who she? A who yuh? A who yuh? Talk to go inna house. Watch out. A weh yuh a do inna deh so? Weh yuh a do yah? Mi deh a mi man yard. Which man? Yuh sweep out mi man house. Yuh know, but yuh, no, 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 no. No, this a girl yah, this a girl yah. Weh yuh mean yuh deh a yuh man yard? Mi seh mi so junky man this yah. A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? Anasha, mi and yuh alone deh in here so now. No, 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 no. Kind of, no, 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 mi nuh. Watch out, mi. Why? Why? Yuh a talk bout who? Mi? A yuh rat and roach yah. A yuh rat and roach. Why? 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 Wait, wait, mi explain why. Explain what? Explain what? Why? Let mi explain. Sure, sure, mi a come. Mi never tell yuh seh mi a come meet yuh, man. Listen, man. That nuh necessary. Yuh feel seh mi nuh hear? Yuh feel seh mi nuh hear everything weh yuh a do? matter. What happen, mi baby? Nothing. Why yuh face set so? What happen? Nothing, ma'am. A curious fi curious. What mek yuh always a move? Yuh have di balls to come ask mi dat deh question? Mommy, mi know seh yuh birth mi, and mi sure when yuh birth mi, a one vagina yuh see, so mi nuh have no balls. Eh eh. But see, dis yuh bird fly high, chest high. A so yuh a come to mi. Well, since yuh ask di question, mek mi give yuh some truth. Yuh ask mi why wi haffi move, move, move. Yuh think it cheap? Yuh think it easy? A yuh same one seh come mek mi haffi move, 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 yuh know. How mi mek yuh move? What yuh mean, how yuh? Listen, what yuh mean to seh? What yuh mean by? Of course, is yuh. Mi is a mother inna di church. Mi a go fi evangelist inna di church. Yuh think it really look good, mi daughter, fi have somebody, mi a come up inna di church, a big mother woman, and a come up inna di church, and di first thing dem look pon is yuh background in yuh yard. And my house nuh clean. Mi a try clean mi house and mi house cyaan clean sake a yuh. Yuh bring man in pan. Yuh bring, yuh sneak in man. Mi lock di door, yuh use knife jimmy open di window and sneak man in. Yuh think mi nuh know? Yuh think seh mi never see him sneakers under di bed? A true mi nuh waan raise mi pressure and mek di people dem round here seh no. Mi haffi move fi yuh. A save face, man. I have a reputation to keep. If yuh nuh have none fi keep, a fi yuh business. I have a reputation to keep with my Lord and my church. My church is my Lord and my world, yuh know. Keep it. Mi love yuh. Don't get mi wrong, mi love yuh. That's why mi move. Yeah, mi understand. That's why mi move. But mi really a beg yuh fi kinda, why yuh haffi go do something bout it, yuh know, baby? Yuh haffi change. Yeah, mi change. I'll start it from today, 'cause hear what? Brother Deacon a come round, what time? What's it, 3? Brother Deacon a come round about 5 o'clock today after Bible study, yeah? Do. Mi a beg yuh. Mi a beg yuh. 'Cause this is important to me, yuh know. This is a church business and it's important to me. But yuh see, if mi get through, a evangelist, right? And a nuh easy thing dat. So mi a beg yuh, do, fi yuh mother. Do, mi a beg yuh. Do pon yuh good behavior, yuh hear? Turn round and turn round di good side. Bring di Lord into yuh life. Bring di Lord into yuh life and mek him shine him light pon yuh, oh God. Mi a go beg Brother Deacon pray fi yuh, yuh know, 'cause only prayer can help yuh. Prayer and God alone. Alright, I'll be on my best behavior. All right, all right. Thank you, thank you, thank you. God good, God good. God help her. God help her. Good Lord. Yes, she live far. She can't love up here. Why? Yeah, man. So nothing wrong with your job. No, because mi a seh mi used to get what yuh want. Mi haffi go buy one car or something. Mi can't bother wid di walking. Yeah, why? Yeah, mi know seh mi haffi do it, but that's why, yes, that's when mi reach out, mi go buy it. Yes, mi inna place and mi a go. When yuh reach out, yuh a go lef mi fi next thing, man. No, no, sister, baby, don't say that, don't say that. That's a fact. Mi go, alright, okay, mi go buy one big fat Benz fi mi. Oh, what kind of car yuh like? What kind of car yuh like? Yeah, but di TV fix. That a 18, that 18.6 yuh go and give mi. Hi, sis. Sister, you say? Yeah. You did still living? Of course. You can come to the veranda. Ah, what kind of question I have to ask? But yuh know seh you did still living? Sit down. Anyways, mi carry mi boyfriend fi come meet yuh. Yuh look nice though. Mi nah seh yuh look nice inna bad way. So, nice meeting. Okay, sorry. Sorry, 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 sorry. Mek mi stay far. So, how yuh name, sister-in-law? My name's Amanda. So why yuh look pon mi so? No, I try yuh first, babe. Just stand on my first. Him a talk to mi, haffi address him properly. Dat nuh see yuh fi stare inna eye. Okay, mi nah go look. First him a seh him just want boast him see mi already. Him want, can't know see me. I won't look. No, man, nuh bother wid dat. Yuh haffi look pon mi. Yes, nuh bother wid dat, man. She seh mi nuh fi look, I won't look. Look, but yuh a do too much eye contact. Wah yuh call eye contact? Mi nuh want him, yuh know. I was just, he new. As a visitor, mi haffi mek him feel comfortable. I am so sorry. Yuh never haffi feel dat way. Anyways, yuh nuh cook. And then yuh walk wid, or yuh boyfriend nuh come introduce to mi? Mi ask yuh a question. Yuh cook? Go look if food inna di pot. Go look if food inna di pot. A matter of fact. How your woman stay so? Mi nuh know, yuh know, him kinda tan mi wid yuh, yuh know, but mi nuh think him woulda tan so wid yuh. Yuh and him nuh grow together. Of course we grow together, so she shoulda not, she shoulda, mi a chat foolishness. She shoulda can trust mi. So yuh tek him man inna yuh past? Mi? Yuh tek him, yuh plan fi tek him man? So him just move. So mi nuh like dem style, man. Him look my thing, mek mi look like mi a clown, man. If him drag mi and seh go over deh, so mi just haffi go. But a dat mi a tell yuh seh mi just love off my woman. There's Who yuh a talk bout? A yuh mi a chat bout, mi a seh mi nuh love no woman inna di world like a yuh, baby. I never dat. Wah yuh hear? Mi hear something bout tek man. Yuh see wah mi a talk bout? Yeah. A dat deh pon yuh brain. Why Babes, yuh nah hear good, man. Nah hear good at all. A dis yuh come a mi yard fa? No. Or yuh come fi introduce him to mi? Yeah. A dat yuh come fa? Mm-hmm. So why, what? Anyways, I'm ready. You ready? Mm-hmm. All right, nice meeting you, Amanda. Same to you. Come on. I never see this before. Wow! Wow, gentleman, you're looking nice. You're looking dazzling. Thank you, thank you, auntie, thank you. Wah cost yuh? What? Wah cost yuh? Wah fi cost mi? Why yuh touch him? Because mi see him, and mi free fi touch him. Yuh nuh see a two a wi? Town a one, see town a walk, a can yuh bredda, a can yuh cousin, and a can yuh friend. I wouldn't know dat. A mi man. Mi never see two a unu hug up and kiss up. If mi walk wid my man, supposed to can hold on pon my man and walk. A yuh man? Mm-hmm. Touch him. No argument, no argument. No, come on. Oh, so it two a unu deh? Yeah, yeah. So unu move inna area? Mi kinda new to di place, mi nuh really know. Oh. Babes, come on, man, come on, man. I've been seeing you around. All right. You're looking good. Babes, come on, man. Go on wid a man, girl, and wait, pull up. Go on wid a man. Pass this. All right. I'm gonna take your man, get the brighter for me man that. I don't know if you need this. Manda girl. You alright? Mm-hmm. You need to smile more. Yeah, mi like your energy now. I would a nice little handsome boy just walk out of the lane. You see him? Yes! What? Stop! Yuh a fi idiot now. Who the nice boy just walk out of the lane? I'm sister man. Hey, sister daddy? Mm-hmm. So the girl bright and rank. She walk on face with me. But him good looking. Take care of yourself. What a dirty girl like you. Want to your man we have here? Want to che? Mi nuh have no man here. Him come and go. Oh. You have che, I don't have nobody. Mi seh girl, mi tell her seh, the little bald head, no, you never meet my bald head man. Mi deh talk to this big nice man, him bald head, him a beard. Mi a tell her seh, him gone back a town. Yes, him man gone back a town. No, head, no. Mi nuh like bald head man. Mi tell the man seh if him love mi, him fi tan up till mi come back and mi go fi one good, good one. Down here yard, mi did even come. And the man tan up deh. When yuh want burn up mi wid the acid over che, and mi tell seh, girl, listen to mi. I never did ever take mi a take mi. Too mi inna temper. The words dem nuh slip out a mi mouth. When yuh want burn up mi, girl, mi will never take your man. Yeah, make sure. And mi nuh take man. Cause mi burn up fi true. I don't know burn mi up. I don't play when it come on to my. Your sister down there inna the area? Yeah, look like she come back. So, a weh she a stay? I know seh mi nuh sure. Mi want know weh dem a stay. Mi want know weh dem a stay. Why? No, mi want be, mi want. You want? Mi want know you. You want? You want? Mi, it's like mi have a friendship, mi want mi your sister fi have a friendship then. That's all. When if you know weh man, the man a stay, cause mi if you know the man. So why you want know the man? Mi never seh man, mi seh woman. Nuh put words inna mi mouth. Mi sure mi nah hear wrong, but anyways. So weh Shanice deh? Cause mi hear rumor seh after you beat her, mi hear seh she run away. If you ask mi fi Shanice, after mi beat that girl, I don't be whole. Right inna mi eyes deh. So kinda beating yuh tek di girl? A she splash di acid pan. Yuh see yuh fool? Yeah, nonsense. A yuh mi waan dash it pan. Mi? Mi was a mi just seh mi tek him man. Just mek mi even hear seh yuh deh round mi man. Den yuh wi see who get di acid. Who want she? Who coulda want she? Yuh hear mi seh I got my eyes to somebody else now. Oh. Yeah. Okay. Yuh gotta understand. Just nuh mek mi see yuh round mi man. No, I don't want she. No problem. I don't want she. Yuh hear mi seh mi like bald head man. Not man wid hair pan dem head. So, yuh nuh haffi worry yuhself. Dat yuh and yuh sister nuh haffi worry yuhself. True. Yeah, so. Mi a come back a mi yard. So really, yuh come over mi yard fah? Yuh love man too much. Some fi love woman. Yuh love man too much. Mi nuh business, a man fi love. Wah yuh a look fah? Wah mi a look fah? Wah mi a look fah? Nuh worry yuhself. Yuh a go get in due time. Mi a go a mi yard, mi nuh have time fi yuh. But yuh waan know bout man. Kayla! Look pan di yard. Huh? My problem. This is a disgrace. I don't care. Tidy it up. Oh. No, yuh. No, yuh have a problem wid di yard. If yuh have a problem wid di yard, yuh clean it up. Mi a nuh no maid. Tidy it up if yuh want to clean up. Yuh bright and hot about it. Yuh know, mi feel like seh yuh smell yuhself sometime. Only cologne mi wear, mi smell. Mi go pon di road dis morning and tell her seh, "Clean up yuh yard." Wah all inna dat? Just clean up yuh yard, no man. Mi nah walk back a yuh. Mi nuh come yah fi do dat. Mi come yah fi eat and sleep. That's all. Clean it up yuhself. Mi nah do nothing. Yuh know seh mi did shoulda send yuh go a yuh mama when yuh did younger fi go live. Mi shoulda did run and lef yuh. Mi shoulda never. Start run. Mi nah stop yuh. Mi cyaan run again. If yuh run lef mi, mi nuh business. 'Cause yuh go know seh mi and yuh pass same way. Oh, so ever di one mi know seh a mi father. A dat. If mi did know seh a so yuh turn out, no. Mi nuh waan yuh know seh mi a yuh father because yuh a carry down shame inna di church. Mi cyaan even walk in peace. All mi a tell people seh yuh good, dem still a seh yuh bad. So mi nuh good? Yuh too wild. Who too wild? What about dat? Yuh all over di place. Mi fi deh all over di place. I'm a young girl supposed to up and down. Weh yuh want mi do? Catch up inna house all day? Mi hear seh yuh did have a bald head man. So yuh blind and see. Mi tell yuh some man yuh never believe. So a did true? A never prank? No, a never prank. When mi did a tell yuh seh him go gi yuh belly? Yeah. So all of dat was true? Yes. When mi tell yuh seh a mi man, yuh neva believe. Mi nuh want yuh tek it. Tell yuh seh a mi man. Yuh know weh yuh life deh go? Weh it a go? Yuh life just a go down so. Yeah. A go down so. Yeah. Mi nuh business. I don't care. One day mi gwaan pack yuh up. Pack up who? One day I gwaan pack yuh up and put yuh out. Just Yuh don't haffi pack up mi and put mi out, 'cause once I find a billionaire man, a gone mi gone. Let mi teach yuh something. Yuh a go learn, 'cause yuh young. Yuh nuh understand dis yah. No billionaire man nuh want no nasty girl. Yuh hear? Him nah go know seh mi nasty. No billionaire man nah go want no girl weh cyaan cook. Him nah go know seh mi nasty, him nah go know seh mi cyaan cook. No billionaire man nah go want no girl weh cyaan bathe demself properly. Look pon who a chat. Right now, see, mi church sister call mi seh she come down and deh pon di beach. A up deh mi a plan fi go, go hear weh she a seh. Wait, weh yuh seh dat while ago? Mi a go pon di beach, go check mi church sister. Could never. And yuh smell so, and look so, and yuh waan go pon di beach? Nuh bodda shame mi. All dem nuh look pon yuh as a father, look pon yuh as a friend. Nuh bodda go pon di road, go shame mi. A dis, a dis. Yuh nuh bathe from morning, daddy, weh yuh waan go pon di road? Eh? Yuh don't bathe from much. Shut up, shut up. How yuh fi deh shout out a road? Stop lick mi. How yuh fi lick mi, man? Dat wi do, nuh let down unu own parents. Mi nuh business. When yuh deh pon di road and tell di people dem bout mi dirty drawers and di bed bugs, wah mi did seh, when yuh go pon di road go talk bout it. No, mi never talk. Yuh talk bout it. Mi only mention it to Sister Pat and Sister Pat spread it over di whole neighborhood. And dat still cyaan bring mi down. Yuh know seh yuh nuh have no pride. Yuh know, no, none. Yuh nuh have no pride. Yuh see yuh, yuh days go bitter. Yuh days go bitter. God a come, yuh know. Yuh nuh have nothing fi do. God a come. Yuh nuh have nothing fi do. Yuh better repent. Mi nah repent nowhere. God a come. Mek God come, mek mi see him. freaking head just big. Every day yuh waan come rude people. Hello again. Yes, one question. Yeah, mi again. Yeah, yes, one question. Yuh ever share man before? What kind of question dat yuh ask mi? No, mi know mi ask yuh, yuh know. But mi ask yuh seh yuh ever share a man before. Yuh know one light post stand inna di ground. And it stand deh and rotten. Yuh see him now, him nah rotten fi now because him young and fresh. So mi a go share him. And when him get old, mi gi him back. Yeah, remember some birthday deh round di corner fi sugar and stuff. Some birthday deh. Right. So we can, so learn to share, man. But yuh can tek it, yuh can tek di top part and di bottom part. Yuh nah get my part. Who tell yuh dat? Mi tell yuh dat. Girl, if mi seh mi want yuh man, I shall get yuh man. And a dat mi a try mek yuh know. So, tek him. Eh? Tek him. Tek yuh man. Bad. If yuh bad, so tek him. If mi tek it, no, mi go have, what yuh seh, respect. I want to tek him in front of yuh eye. Tek yuh man in front of yuh eye. Who nah seh come? A child. Do it now. Do what? A bad gyal, yuh know, so yuh haffi mind weh yuh a do. She a bad gyal? Mi a bad gyal fi she, 'cause mi nuh fraid a she. Allah, yeah. And dat's why mi feel proud fi go tell yuh seh mi a go tek yuh back. If mi did fraid a yuh, mi woulda go tell yuh dat. Mi seh tek him. No, mi nah tek yuh man yah. No, it come like yuh fraid, man. Mi nuh fraid, just a respect. Yeah, and then yuh talk di cocky out and yeah. Look how tough mi knock mi out. So mi foot dem nuh long. No, yuh see, actually, she come, come like a coward. No, no, no. Yuh see, she come like seh a fight, she waan fight mi. No fight. I kill him, kill her, no fight him, no fight. But mi nuh fear nobody. Hello, yuh nah tek him? Mi a wait pon yuh fi tek him. A joke mi done. Mi nah run no joke wid yuh. Yuh nah joke wid mi? Well, a joke mi do a mi. But mi nah fight no gyal, 'cause yuh like ready fi fight mi, yuh know, but mi nah fight no gyal over no bwoy. Then di bwoy get up and lef mi. Just like how yuh him a walk a now, and him a style like him agree wid wah mi a seh, listen to wah mi a seh. And dat him wi do mi when mi and him deh. So mi nah fight over nobody. Come on, come on, come on. Yuh can go over my friend, 'cause yuh a try. Come on, what you start again? No. Hi, strong boy. How you doing? So yuh just sneak up on mi so. What yuh mean? Yuh lucky mi never something. Elbow yuh while ago, yuh know, girl. Yuh lucky. Mi elbow mi. What happen? But a wah gwaan, yuh know. Some money mi a look. Got money for mi? Something here, man. Di bald head man? Yeah. Yuh ever know seh, yuh ever know seh when a man get a likkle piece, dem fly up like a jet? Dat fi rich, oh. Oh, dat fi rich. Mi didn't know seh mi a go fly. If yuh near so boomy. No, if yuh near so boomy, a go give Shanice di ting before mi. Eh? Don't worry about it. Ah, dat's why mi haffi call yuh woman, dat's why mi haffi call dem, dat's why mi haffi call her. Wah yuh call yuh for? Because mek Shanice get dat before mi. Yuh see di woman a waan throw acid pon mi, she waan bun up mi and a doubt even mi get it. Yes, she get it. Stop it. But a wah gwaan, it's like she waan bun up mi fi yuh. Mi deh go tek yuh. Tek who? Yuh. Mm-mm. Yuh can't tek. Who tell yuh dat? Mi a tell yuh. Listen mi. Yuh see anybody mi want, mi get dat. By di hook or by di crook, mi haffi get yuh. So, oh, yuh own my life. Of course, yuh didn't know dat. Mi just a know, yeah, mi know dat. So wah happen to di brown wall weh yuh used to jump? Mi nuh waan hear nothing bout dat brown wall deh. Why? Dat deh brown wall deh mek mi cyaan gi my woman nothing fi 3 day now. A wah happen? When yuh? Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. No, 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 do dat. So she waan cock up mi foot pon yuh? Seh to mi. Mi nuh busy bout she. She is nobody. Yes. A why she kiss up fi har teeth? Why she kiss up har teeth? Why yuh deh so close to mi man? So weh yuh want mi siddung? Why yuh so close to mi? Man, yuh push mi hard. Mi nuh know why she, mi tell har, hold on, go over deh. A true, no, mi a love come up yah. Mi come out, come see she a cock up foot pon yuh. No. Mi? No, mi. No, cause a mi two eye mi see wid, nuh true? Yuh nah see good, cause mi a cock up mi foot, mi nuh cock up mi foot pon yuh man, girl. Mi will never do dat. Nuh seh so, man. You were right here. Mi nuh do dat. Right? Yes, mi nuh know seh dis a mi did deh. Okay, right. Yuh deh pon a thing like, what is that? No, mi a show him how yuh used to love cock up yuh foot inna class. Mi hear everything, yuh know. Yuh nuh hear nothing. Okay! So that's why yuh nuh waan gi mi no sex. Mi? Fi three nights straight. No, mi. Because yuh a sex she. Yuh bright, mi nuh want yuh man. It's a done nothing thing, yeah. Mi nuh want this girl. Mi nuh want that, yuh bright. Look, yuh know, mi have ear. A bald head man she like. Tell him again. Bald head man. Yuh out of order, girl. Bald head man. Yeah. Mi nuh bald head, yuh nuh see? And yuh like man wid tall hair, though. I like. And she a look yuh. How that make sense? She nah look, she nah look mi. Listen to me. Yuh a look mi? No, mi nuh want yuh. Read mi lips. Mi nuh want yuh man. Hold on. Mi must a nuh want she. They come up on mi because she lucky. Yuh see, be a problem. Yuh come a mi yard wid problem. Yuh know seh that will mek mi and yuh have serious problem. What kind of problem now? When mi seh serious problem, I mean serious problem. What kind of problem mi ever have? Because imagine, mi want sex, right? A three nights straight, mi want sex, right? And mi ask yuh for it nicely. Yeah, but yuh know, yuh know, and you're like, mi nuh inna mood, this and that. And mi come see yuh wid she. True mi know yuh love it raw, and mi can't get it raw. Why? Put it inna rubber. Why? Eh? Why all of a sudden yuh haffi put it inna rubber? 'Cause they chip mi up too much. Oh, so yuh never know that all along? Yeah, mi know. Listen. Mi nuh waan see yuh back up yah. A nuh mi crime come yah. Mi nuh business if a yuh Mi never, mi nuh have a number. Mi nuh have a letter or a mail fi gi him. Mi nuh call him. Mi deh out yah work out by myself. And she sneak up. A nuh mi she come to, 'cause if a did mi she come to, she woulda come inna di house. Mi come see her right here so. Close yuh. Look like she was about to kiss you. Kiss me? No, kiss me. No, sir. Mi nuh deh for it. Go inna house. Yuh just have to mek jump to conclusion and everything. Don't touch me, don't touch me, don't touch me. Stop here, son. Don't touch me. Look at this. Glory, glory, glory to Jesus. Hey, blessing, my brother. How are you, Deacon? Sorry to take so long. I was doing some yard work, you know. It have to be done. It have to be done in the name of the Lord. Daughter down there behaving good and thing and all right. So what was the meeting you called me about now? You is the only person mi feel mi can trust and really talk to inna di church, yuh know. Certain people really strict, and mi nuh really feel comfortable to talk about problems with certain people, but mi feel mi can talk to you, brother. Yeah, man, everything is good with me, you know. Mi nuh so chatty chatty inna di church, mi keep calm. Right, yuh know, mi just want it to keep between me and you. I have a daughter, as you know, and she a grow, she a go through the teenage things and thing, but mi waan keep her on the straight and narrow, in the Lord's way, walk the Lord's path, but she can't, she nuh see it yet. She nuh baptize, all right, yuh see if yuh nah get trouble. Mi want her fi stay on the straight. Mi want her fi stay on the straight because certain things a gwaan. Mi all haffi leave mi area. Because mi nuh want certain news go round and certain words spread and certain, you know, carry go bring come. So what she a do? She a thief? No, Jesus, no, no, no. She just, what mi fi seh now? She's a growing girl and she start get feelings. You know dem kinda way deh? Remember when you did young and you start No, no, when mi did young, mi never catch feelings. Feelings follow me. But you can bend fi dem root. That's the thing I learn now. Fi avoid dem feelings, you don't give dem too much salt. 'Cause when you give dem salt and fast food, dem grow up too quick. So you have to feed dem properly. True. You understand? You have to feed dem properly. A so she growing, man. Ah, you come. Hello. Two earring inna ear. My daughter couldn't try that with me, you know. My daughter couldn't try that with me. Why yuh good? No, that's why mi call yuh, yuh know. Mi woulda clap off her head like this. Yuh see di fight mi haffi fight fi stop her at too. Yuh see, if mi never stop her, yuh see when she go through airport, a so, clong, clong, clong. A so di machine woulda go. And yuh nuh know di fight. That's why mi call yuh. Because mi see how yuh raise yuh daughter. Yuh daughter raised into a beautiful Christian girl. My daughter can't do that. My daughter, mi want she fi become a, whatever the name. Evangelist. Yeah, for the Lord. In the future. So mi want carry the weight, the thing. Remember seh, yuh know, a push mi push my way to deacon, yuh know. Right now, push more and push over pastor between mi, yuh know, and turn pastor. Yeah, man, yuh deserve that. Because Come listen to the man while him talk. No, mi nuh want him listen to mi. Stop jiggle up, man. Because I serious something this. Pastor, when pastor take the offering, pastor nah share it equal. Pastor take 75 and give we 25 fi share fi 10 somebody. Nothing nuh inna that fi we. No, a yuh think mi a go fi evangelist myself? Yuh fi listen when yuh mother talk. Yes. Stop eat salt and fast food. Cook food. Cook inna yuh yard. And use less salt. Yuh mother go tired a di shame. A five time now yuh mek yuh mother move, yuh know. Five time. Yuh think mi have money fi up and down? One a dem day a gwaan tek him from yuh. Look, if yuh mother give mi di okay fi tek yuh one day. Well, if yuh want to grow right, some things have to change. Just give mi her fi few days and see if she nuh change. But yuh see her? No. And then dem seh, when yuh tek di rod, a prison this one waan send mi, yuh know. By the grace of Lord. It's the grace of my Lord. As mi seh, him have more side a yuh. That's why mi seh, give mi her fi few days, but mi can just slap her up. Slap her up. See, that's the problem with the children nowadays, yuh know, dem nuh respect big people, yuh know. Weh fi him pupa deh? Him die. A thief him pa thief? Bad man. Yuh can seh him dead, 'cause him dead to we, 'cause anybody who yuh nuh see no more, and nuh help, and nuh, yuh cyaan hear dem no more, and a dead dem dead. A dead dem dead. Alright, yuh hear mi? So him dead fi true. 'Cause yuh cyaan manage her. Yuh see, fi now, mi can carry her down today. But inna 2 days time, mi will definitely, alright. Mi not coming nowhere wid dem. Why mi woulda walk out stranger? A nuh no stranger. I'm a stranger. Yuh nuh see mi inna church a preach. Deacon inna church. Just because yuh don't go church, yuh need to go church a little bit more and take in the word of the Lord. So if a di devil a tek yuh, run that down long time. Yuh woulda go. Long time. Yuh know seh church people are most hypocrite. When yuh a go to the Excuse me, one talk to you. I was going to move either way. Hey, come on. She got no man. She ring. And this is her promising fi be good. Sure you're not. All right, all right. Go about your business. Big people talk now. Big people time. And did yuh go through with that? 24/7, 44/6, 8. All right, yeah, what? Look how I come and sweat. Just give mi a few days. I shall bend the tree. Because yuh nah bend the tree. Mi a go back down 'cause yuh see my daughter mi lef inna yard deh and mi nuh really want him go nowhere. 'Cause him cyaan go nowhere still. Yeah, once mi seh Tanya, she haffi Tanya. Yeah, man, a that way mi want my daughter fi grow. So I will check you back tomorrow. All right. And about that, I have to go see Pastor because Pastor gwaan like seh mi nuh memba seh him tek up a likkle $5,000 out a di envelope from di lady. Him haffi go give mi one two five out a it. I'll see you later. All right. Bless you, brother Deacon. Thank you. All right. God bless you. Walk good. God is really good. You send help. Thank you, Jesus. Yuh let her go by herself? Oh my. She let her go? What you mean let mi go by myself? No, so she ever, true she ever deh walk with it. She really let her go pon di road. No. She nuh afraid. Yuh know, a lane mouth a wait fi mi, and mi a go back up fi yard. Yuh lef up yuh yard? Yuh know seh mi cut, no, mi money. A some money mi lef up a yard though. Why yuh lef it up yuh yard? Yuh lef it pon yuh. Yeah, so like time when yuh have too much money, yuh just walk around and lef some go, yuh know. No, mi still, she mi after. So a money mi a go fi out a yard. Oh, nuh worry yuhself. Daddy have whole heap a money over yah. Yeah. But Daddy gone up di beach. Yeah. So, weh yuh have, mi go pay fi dat. Girl, yuh think mi a some stripper? Weh yuh mean pay fi dat? Yuh gi mi fi free den? No, mi nah gi yuh fi free. A just true mi like how yuh wet still. Come on. Right, mi nah do dat part deh though. No, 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 no. Yuh nuh tell weh mi a go fi. Mi waan fi know whether bwoy deh really gone up a yard gone deh. One money him can tek up, until now him cyaan come back. I wonder if him over mi sister. Amanda! Amanda! Yuh know mi voice by now. I know my brain stir up, yuh know, mi. Wah do? A which breeze blow yuh over yah? Sit down. Your friend, who sit mi at? Your likkle mawga friend. Which one a dem? A two a dem. Di likkle slim one weh always a come over yah. Wah she name again? Oh, Kayla? Yes. A look mi man. Right in front a mi. Den yuh nuh know seh she come over here and look fi mi. So weh fi yuh deh? Mi inna house. Oh. So, why yuh come over here? Mi a look fi mi man. Yuh think him come over here? So wah yuh man woulda a do a mi yard? Mi nuh know, girl. Maybe. Mi nuh see yuh man. Huh? No, nuh do dat. Mi have my own man. Mi nuh see yuh man from di time yuh come over here. Fi introduce him to mi, mi nuh see him again. So yuh just a sneak in pon people business so. A what? Sneak in pon anything fi yuh a my business. No, inna house I did. Oh, your man fi deh a dis yard yah. Yes, sir. Right, dat him here. Yeah, gi bun. Who mi a gi bun? So wait. Which your man? Oh, how mi fi a tek mi sister man? Oh. So weh man? Weh fi man fi a do yah? A same question mi a ask her. Weh your man have rights to do yah? No, sister-in-law. So weh man a go do? Come look fi man, wah seh di day mad. So, nothing wrong with that. No man cyaan come yah come look fi my woman. Go on back inna. No, no. Anyway. And stop spread false news. Nobody come yah come and look mi. Yes! Kayla come yah look yuh. Girl never a look mi. Oh, cah mi blind? Miss, anyways. Your man nuh deh yah. A him yuh seh yuh come bout, your man don't deh here. So, yuh seh, mi in deh so, yuh know. A when come bout? As him come out, yuh know, mi deh back a him, yuh know, mi hear everything a him deh, so listen. Yuh see, if yuh waan find a man, di right person yuh need fi find is Kayla. Oh, yeah, man. Find Kayla. Miss. A sense thing. No, she waan do di conversation, 'cause mi man was in di house. Babes, just tell di girl seh go on. Him man deh somewhere else. So mek mi ask her a question. Oh, yuh go help him. Oh, yuh go help him. Yuh know weh him man deh? How mi fi know weh her man deh? Oh, yuh go help him. Mi nuh remember how her man look. We can't help him, sorry. Why yuh throw this? Yeah, we live here. Mi inna house did deh. Yuh can't put mi back in. Come lift mi put in. Just tell di girl seh your man don't deh here and dat yuh come bout and him don't deh here. Anyway, yuh alright, yuh know. But stop call mi name wid di girl. Mi and di girl nuh inna no form a dealings. And mi look dumb. Jesus Christ. Yeah, mi tell yuh seh a bald head man she love mi. Christ. Your man a bald head. Jesus, please, yuh can't ask question, so yuh a what, yuh a police? Alright, now go in. Alright. Cho! Just don't call mi name. Anyways, mi a go head out, 'cause mi nuh know how your man come so. Mi nuh know why him stay so. Mi come like some man. Exactly. Jesus. Yeah, mi come back on it. Alright. Go look fi your man, yeah? Before Kayla tek him. You! Boy. Baby. Weh yuh come from? Weh mi a come from? Yuh know, some station. Baby, baby, mi can't turn up. Baby, baby, mi can't turn up. Mi can't, baby, just come here. Why yuh reach a station? Come here, come up inna lane now, and some bwoy try rob mi. Weh yuh stop? Weh yuh Come here, come here. And some bwoy see mi and seh, but through mi style mother and dem a seh look like mi a money. Dem pop off like baby, some one a dem stab off and mi haffi side this one, rock him or something. And bare police come, but yuh see through a bare blood deh pon mi. Look at it wash off and all. What, babes, it wash off. Hold on nuh man, hold on nuh man. So dem end up carry mi a station and do some likkle investigation, but dem realize seh mi nuh right. So, mi nuh right, man. Mi see a money a station. Mi see a upper yard mi a go. Upper yard, man. Oh, yuh deh? Mi miss some money yesterday. I miss some money yesterday. Yuh think a likkle thief mi a go thief likkle offering? And somebody come thief it from mi? I miss money yesterday. Money? Yes, and why di bed did root up so? Mi did a sleep. And so, and one spirit attack mi inna mi sleep, daddy. Mi seh, one spirit attack mi, daddy, mi haffi go, it attack mi, mi haffi fight it. Weh mi 20 grand deh? Mi nuh know weh dat. Kayla, yuh cyaan eat 20 grand fi di whole day. Papa, mi nuh trouble di money. So yuh waan tell mi seh rat gone wid it? Yes, mi nuh trouble it. Mi nuh thief, yuh know one thing, mi nuh thief, and yuh a penny pon mi. Mi nuh like dat. Listen mi. Mi nuh trust yuh, because if mi a deacon and mi can follow a pastor tek some a di offering money, yuh will do di same thing. No, mi nuh ask yuh money, daddy. Mi nuh thief. Anyway, yuh clean up yuh house? Yeah, fi di house. And yuh wash dat sheet deh, 'cause mi nuh trust dat sheet deh. Mi change it. Well, I seh mi wash it. Mi want all. Di one likkle time mi turn up di place, yuh want more. Mi wash it. Mi tek it off a di bed and put it down. Yuh know seh yuh nuh have no manners. Yuh really nuh have no manners. Listen mi. Mi a carry yuh go up a church, up a mi church sister, yuh know. But mi a tell yuh di truth. Please, mi want yuh deh pon yuh best behaving. When yuh go out deh, "Good morning, madam. Good morning, madam." So, sir, up deh. Eh? Sir, up deh. No. I woulda gi a cran, yuh know. Not di berry, but I woulda gi a cran. But mi ask if sir up deh. Listen mi. Have likkle manners. At least a few hours. When dem come down, yuh can say anything yuh wanna say. Yuh chat too much. No, hold on deh. Mek mi put on mi glass and hear weh yuh a seh, 'cause mi nah really hear weh yuh a seh good, yuh know. Are yuh gonna read weh mi a seh? Repeat yuh word. Mi seh, Daddy, mi a go follow yuh go di beach. Go tek off a shorts, 'cause di shorts don't look good. And so hair deh, it look like something do from 1965. So tek a likkle time and go in and put on di happy avenue. A embarrass yuh, a embarrass mi. No, could never. Mi not doing that. See deh, look wah fi breakfast, bun and cheese and cran water. Because yuh deh yah nah do nothing. Daddy, mi can cook and mi nuh business. I'm not allowed fi cook. Yuh nuh waan learn fi cook? No. Weh yuh waan learn fi do? Can't show it to yuh. Yuh can't show it to mi. Memba, yuh know, mi did tell yuh already, yuh know. Your days a go bitter. And yuh mouth deh go bitter. Di Lord deh come. So yuh see if yuh don't repent. Daddy, shut yuh mouth and go out from mi, man. Shut yuh mouth and go on in. Every day come bout God, God, God. Yah wah? Because a weh we learn inna di church and a weh mi a preach to people inna di church. Tell dem, if yuh waan fi be holy, yuh dress holy and yuh walk wid God. Yuh don't walk wid two God. Yuh can't serve two God. And that's why yuh clothes so holy. Look pon it. Mi nuh mean, look so. Mi nuh mean this whole. Mi nuh mean which whole yuh mean then? The Holy Ghost? Yes. Mi nuh go a church and mi done chat. Mi nuh go. And yuh nah force mi fi do weh mi nuh waan do. Alright, mi a change di shorts and put on one hat. No. Put on di yellow shorts. Alright. Every day yuh come talk about God, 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 God. What wrong with you? Hot. Oi, weh yuh a go? So come go weh? When yuh a go now weh mi ask yuh nothing? Yuh nuh see how time hot, weh yuh a tek yuhself a go? When yuh a go now weh mi ask yuh nothing? Weh yuh mean? Yuh ask mi, yuh know, but yuh nuh ask mi like weh mi a go, yuh know. Yuh normally seh a gyal yard mi a go. So ask yuh deh ask mi same way. Weh mi a go? Yuh see, when yuh see mi a go bout mi business, mi nuh waan yuh question mi. So mi nuh have no right fi ask yuh weh yuh a go? Don't question mi. Mi nuh waan yuh question mi. Weh yuh attitude for? Don't question mi. Mi a go bout mi business. So yuh nah tell mi. And make sure seh, a matter of fact, make sure seh when mi come back here so, mi nuh see no gyal yah so. But gone. Gyal a come yah? Gyal a come yah? A yuh fi tell mi. Yuh look like a man yard yuh a go. Yeah, a man yard mi a go. Oh, but mi nuh fi ask yuh nothing. Yuh alright, yuh know. Problem mi a look. Like mi a bun up to bumbo. A weh yuh a jump for? A wah happen? A weh yuh a do yah? A weh yuh a do, look fi yuh man? No. Hey, come here, every day yuh look fi yuh man. Yuh man nuh stop hide fi yuh. Eh? A weh yuh a do yah? Yuh sister just left yah. Yuh know seh sister just left yah? No. Yuh nuh know dat? Mm-mm. Yuh nuh see him a come yah? Mm-mm. A yuh mi come look for. Mi? Mm-hmm. Fi wah? Mi like yuh. A must prank dis. A yuh sister send yuh come? No. A must joke yuh deh run. Yuh can't come like mi. Yuh nuh have yuh man, miss? No. Him a give bun, mi a give back bun. And yuh choose mi. Yeah. Out a everybody inna dis a big world yah. Mm-hmm. 'Cause mi sister always talk bout yuh, and when mi come up here, mi come here, mi sister and mi own. Wah dat have fi do wid yuh? A yuh sister dat, weh yuh play? Yuh sister, yuh hear weh a seh? Yuh sister. Mm-hmm. Yuh blood sister, yuh know. Mi a she man. Well, mi ain't no blood. But a mi yuh sister deh. So yuh want mi give yuh sister bun wid yuh? Mm-hmm. A set yuh set, a set unu set mi up. Nobody nah set yuh up, brother. Nobody nah try set mi up. No. Dis nuh sound safe. Mi nuh like dis. Dis kinda so, it's nuh right. So wait. Why yuh mix and mingle wid Kayla? Mi know. Mi nuh mix and mingle wid Kayla, miss. Hello, listen to mi. Mi nuh mix and mingle wid Kayla. So mi nuh know wah yuh a talk bout. Kayla is just a friend. And Kayla look yuh. Kayla not look mi. Yuh see Kayla look mi? Yeah, mi. Mi have a mad woman, that, which is your sister. And if your sister ever know seh mi deh dig dat deh hole deh, dis a crab yah nah go mek it out inna life. Nothing wrong. Eh? I have to think about this. Mi a wait fi yuh to answer. No, no, yuh want answer? Mm-hmm. Morning, morning. What kind of answer? Yeah, morning, mi sister. Big up yuhself. What kind of answer yuh want to hear? Let me just sit here. Seh yuh like mi. Seh yuh want know if mi like yuh? No. Mi ask Oh, 'cause mi can't go like yuh, 'cause mi already deh wid yuh sister. Mi nuh business. So yuh do, yuh want a likkle thing? Mm-hmm. Yuh can manage? Mm-hmm. Christ, mi nuh even know why mi deh do this. Mi nuh fi a do this, yuh know. But come on anyways. Can't take the botheration. Kayla. Girl! What happen? Nothing. How yuh find us? How mi find us? So your mother ever deh move yuh up and down and think seh mi can't find yuh. Anywhere yuh go, mi find yuh. Anywhere yuh go, mi find yuh, girl. So what happen? Nothing. So yuh nah mek mi touch road? Mm-mm. Can't go. What? Mi can't go. Weh yuh mean by yuh can't go, girl? A woman have yai all over her face. Yuh nuh have yai more than mi, so mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi know weh mi a chat bout. Anyhow wi catch mi a go, him a send mi. Yuh want mi go? Yuh nah go nowhere, girl. Mi know how. A man come here, so wi a go tek man. Wi a go. Yeah, mi a tell yuh plain and straight, a so parents threaten pickney. Come on now, mi and yuh touch road, girl. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Yeah. More mi and yuh go road, girl. Yuh want go today? So mi get so corrupt. I don't corrupt, but mi a tell yuh seh yuh nuh want believe, yuh nuh keep, yuh nuh want believe. Yuh keep on and mek your mother a try fi control yuh. Mi nuh know what. My mother can't control mi. What mi look like? Yuh think seh your mother was all like a Christian when she did young and likkle something deh? Mi nuh business, mi a tell yuh seh mi cyaan go today and yuh still a run mi down. When I can go, I will go and yuh know that. Like punky style deh though. Anyways, come on, mi a go a room now, go hold a reason. No, sir. Lord in heaven, no, no, no. Blood of Jesus, mi a walk in the Bible, no, no, no. A check yuh have fi mi likkle girl. A Clara Negril. Mi move mi daughter from Saint Thomas. Clara Negril. And yuh come find mi. A check yuh have fi mi, sir. Mi nah no chop up. So how yuh find mi? How yuh find mi, likkle girl? Yuh need fi loose up. But dear, mi and she a friend. Never no friend yah so. My daughter is not the friend of the devil. Oh, yuh My daughter is not the friend of the devil. See the Holy Bible yah come out. Devil, I rebuke you. Come out of my house. In the name of the Lord and of the Son and of the Holy Ghost, come out of mi yard, Shabba do yah. Come out of mi yard in the name of the Lord. Wah yuh a do wid dat devil yah so? Mi did a run her long time. Don't come here come assume nothing, mommy. All right, all right. Better safe than never. Come, come, mek wi go inside and talk. Come. Come, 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 liven up yuhself. Come, Mister President. Yuh see when yuh go through good things, how the devil strong. Yuh see how the devil strong? Quickly come. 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 In the name of Jesus. Come, mek wi sit down. Yes. Never think yuh seh when I Huh? The room too hot. The room too hot and the aircon nah work. And why? The day hot and you and your best friend a mek mi hotter. Come and sweat. And mi just come from praising the Lord. Mi nuh know what else, what mi can do fi mek yuh turn yuh life to Jesus. Mek yuh give yuh life to the Lord. Yuh know how mi pray pon it. Yuh can pray pon it, but yuh cyaan force it. Yuh cyaan force it. Yuh cyaan force, yuh cyaan force it, yuh know. So the time ready, it happen. But what it a go tek fi mek yuh ready? A danger yuh a live, the life yuh a live, yuh know, likkle girl, a danger and death it a lead to, yuh know. Mi deh pon this earth a likkle bit longer than you and see things and know things. Yuh fi change, mi daughter. I know I seem like I'm nagging, but true, mi love yuh, yuh know. And mi want yuh fi love the Lord like how I love the Lord, and yuh find the peace of God. Who tell yuh seh mi nuh love the Lord? So why yuh nuh come church and baptize? Show the world seh yuh dash away all the foolishness and come to church. Not because I don't come to church and baptize, that don't mean I don't love the Lord. All right, well, show everybody seh yuh love the Lord then, because yuh see when yuh baptize. Greetings, sister. Ah, greetings, Brother Deacon. Yuh good? Yeah, yuh, I see yuh rush from church early, though. Oh, this is my daughter. Ah, very educated. See? One pair of earring, although mi never want him go in here. A so dem a do nowadays. Mi waan come out a di dress. Mi waan come out a it now. Yuh waan come out a what? This. Yuh go tan in deh. Anyway, this is Kena, and Kena, this is Kayla. Hi, Kayla. Unu gwaan stay, she gwaan stay wid wi. Stay wid her? Yeah, tomorrow mi go come fi her. Why? When mi a come fi her, but I go. Yuh can do it today. No, can't take her today. Not today. All right, tomorrow. I have to straighten up down deh first because this girl not. She nuh too, yuh know, she nuh too, so nobody worry about dirt and mess in the yard, yuh know. If yuh can take her today and just mess alone, nobody worry about that, yuh know, Brother Deacon. So why yuh send mi yuh daughter? 'Cause she need a likkle. She nah learn. What do I make she nah learn? She bad. She bad? We are like she bad. Yuh bad? No. Yuh nuh bad? Yuh bad. Can't come. Oh no, mi nuh raise no bad pickney. Daddy, put on yuh hand. Don't bother come try do yuh thing inna public. Put on yuh hand. Thank you. No, no, a prank, she a prank, 'cause she know mi will lick out her teeth out her head. Oh, 'cause we Christian nuh play. No. We don't play with dem. No, we don't. No, him don't play. Him don't play at all. That's why mi want mi daughter to go down and get a likkle upbringing and a We a go change her. She must learn when she come down here. 'Cause, yuh see, first thing dem have to get up in the morning, read the Psalms. Right. Start the day right. Start the day right with the Psalms. Secondly, dem eat healthy. Eat some callaloo, some pak chow, dumpling, yam and banana. So yuh see, the third day, Mi seh di 30th. What's for lunch? We always have some oxtail. You can eat oxtail and for dinner we have curry goat. So yeah, you know, yeah, curry goat is your favorite, you hear that? So more incentive to go out. I will go all bout a daytime. Huh? What yuh a talk bout? What yuh a talk bout? All bout? All bout. I want food name. So remember, Daddy, a true yuh can't read properly. Yuh eye only know fi read di Bible. So this yuh a try this. But yuh eye only know fi read di Bible. When mi warn yuh down a yard, seh. Yuh must come up here for mi best behavior. Yeah, so what is this? No, mi best behavior. Yuh see mi put on dress and mi nuh want put on no dress. Yuh see mi put it on. And mi come up here. When yuh sure, Brother Deacon? No, when mi go down, mi school. Sure. She's well behaving. All right. You're deacon of my church, mi believe yuh. You're God's man. And yuh know, matter of fact. Yuh tek her now? No, can't tek her now. Tomorrow. Tomorrow, not now. Why yuh can't tek her now? Why yuh so eager fi see? Because I need you to get the blood of Christ soon and very soon. Get whole heap of blood of Christ. Yuh block yuh mother from becoming an evangelist if yuh continue like that. Mi not blocking nobody. Yes. No. Because people a go look and seh, if mi can't raise my family right, how mi a go help lead the church? Eh. As mi, look at mi, responsible deacon. We are. Very elegant. We are. Manners. Respect to the church. Stand out. I have a wonderful daughter weh nah do nothing too bad. Nothing too bad. Sometimes dem seh girls gone wild, but my daughter is not wild. She's a well-educated girl. Spell the universe. Can't spell it. Never teach mi that. Seriously. Universe. Brother Deacon, something wrong deh so now. So she can't. Mommy, as bad as thing be, tell mi fi spell it. Yuh spell it, baby girl. I mean. Well, the universe mi fi spell or just universe? Nobody show up on it. Alright. Just universe. U N I V E R S E. Universe. No, that, yuh can't call mi that. The man. Little girl, the blood of Jesus. Yuh can't put yuh hand on yuh father so. What do yuh? Are yuh supposed to help? Yuh supposed to help her. The blood of Jesus. Come here. May the blood of Jesus sanctify you. Come here. Come here. How this a woman here? Yuh chat too much. Yuh chat too much. Calm yuh mouth. Deacon, look like yuh need mi fi help yuh. Insult mi. Zip it. Ain't supposed to insult mi. Eh? I feel like just get a hand back. Hold yuh mother. No, difference is little girl. I am the mother and she's the child, and she know and recognize that. You need to recognize who is the father. No, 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 no. Mommy, yuh sure seh a nuh we fi tek she? A that mi a wonder so. Oh, she's very straight. She's very, very straight like an arrow. No. Look at her ears. One piercing. And a true mi did never be a deacon, why she have that piercing. Okay. No, I am a deacon. Yuh know seh if yuh tek out di earring, yuh can heal or lock up nuh true? So why when yuh turn deacon yuh never do that? Yuh nuh bad so. A what? More come get mi. Alright, yuh know what, sister, I'll see you tomorrow. Yeah? Alright. Because I think I'm going to check a morgue, see if I can buy a casket. Put on, because somebody need to bury. One casket over there, can I see? Come. I'm gonna pray for the two of you. No, pray for she. Come. Pray for him. Mi a pray fi yuh fi get or pan come. And let the Lord anoint you with His grace and Hallelujah, strength. Yeah. Come. And may God give you Hallelujah, we are grace and manners, child, manners. I can't wait to see you down there. Mi nuh want to know yet. I can't wait. Hallelujah, brother. Hallelujah. All right, come now. Hurry up and come. Wherever things done. Be here tomorrow. Huh? What we a go do? Come, at least yuh mek friend. Yuh mek friend already. A go to yuh church too. A tell him, man, mi a tell him back. Mi seh, yuh know some man fi come look fi yuh. Come look fi mi for what? When mi come look fi yuh for what? Yuh know for what already? Mi come look fi yuh, yuh know. And yuh waan know seh Daddy chat, chat, him chat to what yuh seh Daddy carry mi go fi beach, yuh know. Yeah. And yuh carry mi go fi beach, yuh know. But if yuh beach, Daddy chat to di him church sister. She, him nuh talk chat, him chat, him chat, him chat, him chat too much. Your father? Yes. Him a pastor? Deacon. What difference? Mi nuh know. Nuh ask mi dat. Mi nuh go a church. Then when him come downtown again, yeah, him nuh deh preach. Him preach till all di people dem drop asleep and him still a chat, him chat, him nuh lef him mouth nuh hot him. But memba seh a so Deacon tan, dem have chat so till dem sweat and bust off di sweat again. And drink cold water. A so dem tan. Mi nuh inna dat wid him, mi seh him man chat too much. Yeah. Dat do him. Mi seh all di likkle 20 grand weh mi gi yuh, yuh know. Yuh nuh waan know seh di man missing it. Outta all di money weh pile up pon di ground, him miss di money. After thief, him thief him money. Yuh shoulda gi mi 30, and dat yuh shoulda. Mi bet seh him wouldn't miss 30. A true a 20. Yuh never do dat type a work deh fi get 30. Next time, no, a true mi did inna hurry. Memba seh mi did haffi back up a yard, yuh know, fi money. Mi seh, di man missing di money. And a thief di man thief di money from di church. Yeah. Yuh know dat a thief, thief di money? Yuh father thief money from? Mm-hmm. A lie yuh a tell. Mi nuh believe yuh. Him thief di money, a di offering money. How him fi thief offering money and him a church man? Mi nuh believe yuh, a lie yuh a tell. Church people nuh thief money. Who tell yuh dat? Church, mi nuh know no church people weh a liar. Mi know church people weh a liar. Who? My father and di pastor. Dem thief di money. Pastor Everall? Yeah. A lie yuh a tell. Di two a dem thief money together. Dem go a church, and di one a dem a preach and a sing song. And dem seh, "God must this and yuh must give this to people." And dem seh, walk wid di likkle bucket or whatever dem waan walk round wid. Yeah. And collect people dem money. Daddy tek up everything and tek come a yard. Daddy never yet work. Him never yet lift a pin from di day him born fi seh him a work. Him nuh work, yuh know. And every time him go a church a Sunday daytime, him come back wid one plenty money. A envelope fi di dead people dem a gone. Daddy still a collect money. And mi own grandmother, him still a collect dem woman money. And we don't know why. God gonna send him. And every day him come and tell mi seh, "Yuh fi repent, yuh fi repent, yuh fi repent." And him fi go repent. But Kayla, God seh yuh nuh fi follow weh yuh pastor seh. Yuh fi follow weh yuh pastor seh, yuh nuh fi follow weh yuh pastor do. So mi, listen weh him mi nah follow weh no pastor do. Yeah. Mi a one gyal nuh go a church. But mi believe inna God. But whenever my father speak bout God, mi cyaan used to think him a idiot. Well, a fi yuh father, if yuh nuh listen to him, I seh, mi cyaan tell yuh weh fi seh. Nothing nuh happen, yuh seh, no, nothing nuh happen, so see it, yesterday yuh cyaan go chat nothing. Weh yuh a do yah so wid mi sister man? No, girl. A pass, when him a pass, man. A down a shop we a go and we a chat bout Pastor Everall, how it Sunday service did nice. Yuh remember? Mm-hmm. And we a clap and a seh hallelujah. I'm so close. Yeah, we haffi close. Yuh don't know close, my girl. God seh yuh must close to yuh church, sister. How nuh foot dem? Dat nuh close. Yuh know? A while ago him talk to yuh, him come down closer, 'cause him never did right deh so close, 'cause mi, I can feel him wid mi hand, see it? Him nuh deh so close, mi hand coulda long out. So, let mi ask yuh a question. Yuh want my man, yuh want mi sister man? Wah happen to yuh? Put up back yuh finger again. Put up back again. Put back yuh finger now. Fi wah? Mi nuh want yuh man. Mi nuh want yuh sister man. Mi deh look yuh. Hold on, yuh remember when mi and Trisha fight? Uh-huh. And you're like, "Oh, no, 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 no bun him up. No bun up we man." Yuh think mi nuh remember dat? A slip, it slip outta mi mouth. Oh, it slip out. Yes, it slip out. It slip out. Yuh waan know wah my man tell mi seh? Wah yuh man tell yuh seh? My man tell mi seh him a look yuh. Yuh a look him. I'm like, yeah, yeah, look him, man. Come back right there. Nuh go back on mi. Nuh go back on mi a backside. Yeah, look him, man, for sure. I will never do that to you. So, never, ever. Oh, so yuh and him deh? No. Anyways, dat mi come yah so go. Him nuh deh. Come again. Him nuh deh, man. Yuh know how long mi like yuh. Hey! Listen to mi. A fi mi him too. So. No, too. No, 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 no. If yuh ever put a straw and a finger pon mi. Hold on, hold on. Alright, alright, alright. Watch, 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 watch. No. Alright, watch. Don't worry about something with the whole shell, 'cause if mi nuh give yuh, yuh out chat. And if mi talk to yuh, yuh out chat. And no, then, mi go chat. And okay, then, so unu used to do di do. No, but mi a seh no, like how everybody deh now and fight over and Yes. Kevin, give yuh, mi want. But we nah have no threesome yet. Dat will never work. We nuh sister, no man. No, we are not sister, we are friends. We are friends. No man, friend and friend can be. Yuh know di reason why she nuh trust mi? Why? True mi tek in big belly man inna high school. Okay! So true Shanice did a talk. Mi nuh afraid fi chat it. Yuh tek mi man. Yeah, but, alright. So wah yuh waan do? Mi nah do nothing. No, but hold on now. Alright, hear wah mi a seh bout my thing now. Yuh see, when mi left and something, mi cyaan chat bout who fi man got big and who fi man belly slim. No, sir. But wah mi a seh is, Mi and di two a unu can deal wid it, but unu haffi go keep quiet. No, no, we seh two a wi, all a wi a go keep do it. A your turn, a your turn. Yuh gwaan first, mi go after yuh. No, yuh go first. No, baby girl, mi a go down di road. Mi go already. Mi a go down di road. If yuh ever do it too nice, mi murder yuh. Yuh know long mi have eyes fi yuh. Mi seh, mi have something fi tell yuh. Probably a nuh supper she buy. Probably a nuh supper. Trap! Hey! Jesus! Whoa! Why yuh and yuh sister nuh know how fi keep unu something shut? Eh? Yuh know fi keep yuh lock. Yuh see mi a smile, yuh see wah bout? Yuh do mi dat. Wah yuh do dis fa? Do wah? Wah mi do? Wah she do inna house wid yuh? Yuh nuh know seh him come a look fi him man? No, him man cyaan over yah. I, mi tell him and him seh him determined fi search di house. Seh him a look fi him man. Yuh see yuh gyal? Mi tell yuh dis. Watch yuh back. 'Cause a gwaan beat yuh. Yuh see how yuh sister beat gyal put dem inna hospital? A gwaan beat yuh mek yuh walk so. So yuh gwaan walk. Inna circle. And yuh won't stop walk so. Mi tell yuh dat. Wah yuh do him dat fa? Ah, yuh. A gwaan mek yuh rotten off. Nice. Clean, clean. Fi wah? Mi nuh do nothing. Mi nuh do nothing. Oh, she a come out and pull up clothes. Him just use di bathroom and go pee. No man, him coulda pee pee out a door. No, him sister, him sister, him sister, him sister. I'm gonna tell yuh dis plain and straight, my girl. See mi? Sister live at home. My name Kayla. Read my lips. Kayla! Read it again, yuh nah get it right. Mi name Kayla. And mi wild and freaky. And a gwaan beat yuh. If yuh stop tek people man. Yuh have yuh man, and yuh don't waan mi chat to yuh man. Mi waan come chat to yuh sister man, wah mi waan? Eh? Yuh waan come chat to yuh sister man, wah mi waan? Oi, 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 yuh fi a tell di girl seh yuh waan mi. Mi nuh business again. Mi nuh care. Mi nuh care no more. Sooner or later. But sooner or later. A dem di girl yuh waan? A dem di girl yuh waan? Listen, mi and her nuh do nothing. Kayla, mi and her nuh do nothing. She come over yah. A second time him come a look fi him man over yah so. A why mi waan so salt? Yuh nuh salt, mi nuh do nothing. No man, mi salt. 'Cause Shanice good deh before mi. No, wah she name? A Deborah she name? No, she good deh before mi. Yuh know how fi keep a ting inna yuh pants? Yeah. Yuh know how fi do dat? It in deh. Yuh nuh think seh yuh fi learn how fi keep yuh ting inna yuh pants. Yuh nuh know dat. It nuh come out, it nuh come out. It come out, like gun. How she come up and pull up clothes? Listen to mi. Have to be careful. Everybody deh get a something before mi and mi nah get it. Yuh know wah mi a go do? Mi a go mek it rotten off. Keep it happy. As mi want yuh, mi want yuh, mi want yuh, when yuh have yuh woman, mi still want yuh. A yuh go gi Shanice? No, yuh see how man so beat up Shanice and put Shanice inna hospital. Wah mi waan ask yuh seh? Ask mi. Wah day when Deborah come yah, seh him a look fi him man, yuh know. Weh yuh and Deborah man did dat? Weh mi and Deborah man did? Mi hear seh yuh tap him. I did not. Deborah fi to seh mi want him, but mi nuh want Deborah man, a yuh mi want. Yuh nuh want Deborah man, no? No, no. Mi nuh like dat something deh. A yuh mi want. A seh fi stop gi mi bun. Why yuh come wid whole heap a problem? No man, 'cause a saw, mi saw every time mi come over here, somebody over here. Mi come fi seh, yeah, a my turn now because your woman up here would have nothing. A wah him a do? Him nah do nothing. Which part up here yuh see him? Mi nuh see nobody. Mi see her deh pass, so she a go deal wid dat business. No man, she seh she a pass. She seh she, mi see her deh walk past. Mi ask him weh him a go, him nah tell mi weh him a go, and mi go find him. No, she alright, she loyal, but yuh nuh loyal if yuh stay disloyal. Yuh fi stop gi mi bun. 'Cause next time yuh do it, mi a go beat a gyal. And mi nah beat a gyal and put a gyal inna coma. Mi beat a gyal and murder her. Mi unalive her. Mi nuh ramp. Yuh serious? Mi serious. Mi nuh ramp wid di command to what is mine. Right. So, gwaan go bathe. Mi nuh want fi see yuh stand pon yuh too long. Yeah. Mi a come go up pon di road. Yuh just broke. Move. Move now. Just broke mi vibes. Yuh just sick mi, man. Gwaan in. Mi nuh want yuh again. Waan rotten off fi something. Yuh talk gi bun. Yeah, I bet yuh come and look fi mi again. Mi nah come look fi yuh. Mi big, yuh know. Mi nuh business. Mi nuh feel mi go a mi yard. Bwoy, mi nuh know, babes can fry chicken good though, eh. Mi nuh waan lef har, mi nuh waan. Michaela come kiss mi over yah. Him love chat, yuh know. Him chat baby. Man, yuh can't red though. How him deh so long? How him coulda, if him nuh come yah wid nothing, yuh know mi a go question him. Mi seh, woman yah can cook, bro. Mi love har. Mi nuh want him know seh mi a gi him bun. Hey, that babes. And I wonder weh yuh deh so long. A piece a yuh chicken mi tek out a di pot deh weh yuh did lef. Right. Yuh can nyam still, yuh know. If yuh can cook so good, yuh nuh must nyam mi food. So yuh look so. Oh. Yuh look so. Why yuh a sweat so? Oh, damn, huh? A weh yuh look for? Yuh nuh smell that? Smell what? Smell what? My chicken. Come on. What? Seh yuh smell mi so fah? Seh yuh smell so. Smell how? And weh yuh come from? Weh yuh mean weh mi a come from? Yuh nuh smell right. Weh yuh mean mi nuh smell right? Yuh know when man and woman do whoop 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 whoop? Eh? What is whoop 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 whoop? What is whoop whoop? What name so? Sex. Yuh smell like sex. Mi never know sex coulda smell. Eh? Yuh didn't know that? I want new cologne. No, mi nuh use dem cologne deh. But mi know dem kinda sex deh. Anyways, cut that, cut that, cut that, cut that. Cut what? Don't listen to mi, listen to mi. Let mi talk to yuh. Yuh hear weh mi a seh? Why yuh smell like sex? Weh yuh a come from? Weh mi fi a come from? Mi go pon di road. Before yuh lef, mi ask yuh, yuh know. Weh yuh deh go? Yuh deh tell mi nuh ask yuh that, yuh know. So mi deh ask yuh, since mi nuh bother ask yuh weh yuh deh go, mi a go ask yuh weh yuh a come from. Mi go pon di road. Go do what? Weh yuh mean go do what? Mi cause yuh come back empty handed. Mi go look fi Kayla. Yuh go look fi Kayla? Mm-hmm. So yuh see him? Of course mi see Kayla. No Kayla mi go look for, mi nuh must see Kayla. Kayla one yuh go look for. Mi follow one dem, mi see Kayla. Anyways, back to this. Who for this? That's something I look familiar. Who for this? Oh! Assignment mi deh out pon. But it done and mi just give di likkle youth fi carry go a school. Yeah, what for assignment? A Paulette son. Him beg mi do one assignment fi him inna di day. Eh? You look like an idiot. Mi look like an idiot? Yuh see that something yah? This. Look pon it good. Look. Look, look. Yuh see this? Man, yuh blind mi. A fi Kayla. Kayla, come up yah. Kayla, come yah. Yuh ask mi. Mi did deh yah. Kayla, come up here. Weh this a do pon di ground? If Kayla come yah. Mi can't remember that day. So why Kayla bracelet deh yah? Yo. And this never deh yah when mi can't take it. Go and go bathe. Mi nuh like di scent weh yuh bring off yah so. And yuh just up back. Yuh a go forever smelly. Answer di question and stop cut mi. Mi a go forever smelly. And weh yuh a go, yuh a sex somebody. Di person deh weh yuh a sex, him nuh clean. See him odour chang. Chang, chang, chang. Come on. Since I must go bathe, go bathe and come chat back to mi or something. Mi a get to di bottom of this. Yeah. Don't worry yourself. I go keep this until mi see Kayla. Kayla really left that there, so mi can't fool. Wow. No, sir. If him a ask mi Kayla something deh yah so, mi seh him go look fi Kayla. Babes! Mi a call up mi name so far. No man, come on, something just, something just, a wah, a wah, a wah? Connect inna yuh brain yah. So, yuh seh yuh gone go look fi who? Kayla. Right? Mm-hmm. And yuh seh a who for this? It belongs to Kayla. Let it go now, give mi back. No. Give mi back. Yuh seh yuh go look fi Kayla, right? Mm-hmm. And yuh seh that belong to Kayla? Yes. So if Kayla something deh yah so. Mm-hmm. A nuh Kayla yuh go look for. Then a who? Mi see Kayla. Yuh see Kayla? Eh? Yes, mi see Kayla. Mi nuh understand dat. Yuh nuh need fi understand dat. All yuh waan know seh mi go look fi Kayla and mi see Kayla, and unfortunately mi come back up here so and mi see Kayla something. But Kayla something a do here. So and dat mi waan get. Night time mi see Kayla. A which part it look like him a come from? Eh? Answer dat now. Road. Mm-hmm. Mi meet her pon di road. Over yah so a nuh road. So when yuh done see Kayla, weh yuh go after? Weh mi fi go after? A mi a ask yuh, answer dat. Mi nuh go nowhere after. A yah so yuh come? Mm-hmm. After yuh. Straight up here. After yuh see Kayla, yuh come yah so. A dis yuh call mi out yah so fi do? Lecture mi? No, no, it come like all di scent get to mi head, yuh know, mek mi nah think straight. Mm-hmm, yuh nah think straight. But like mi seh, mi go keep dis till mi see Kayla. Come over dis side, di breeze a blow. Mi a go back in, mi a go bed. Yuh do something. Yuh do something. Yuh cyaan tell mi nothing. Yuh. Mi go find out, yuh know, by di hook or di crook, I shall know. Gwaan. Gwaan go find out. Gwaan, man, go wash di something, man. Salt. Some man a mek mi a get fi hate him now and now, yuh know. Problem. Oh, boy. Yuh know what now? Mi a go gi yuh a chance fi lef di yard. Yuh know why? Daddy, yuh chat too much. Mi a think bout something. A pregnant yuh pregnant? A nuh dat, yuh know. A nuh dat. Anytime young gyal a salt, mi salt. Yuh go a sea? No. Yuh throw salt pon yuh? Mm-mm. Yuh bathe inna salt water? So how di hell yuh salt? Because everybody who weh mi want, somebody else a get dem before mi. Tell yuh seh yuh days are bitter, but a nuh it dis. A nuh it dat, it just a begin. Next ting, belly soon come. No belly nah come, a just seh a stop pin belly pon mi. Wah wrong wid yuh? Man run off lef yuh, nuh true? So, a never my fault a mek him run off. Mi did know seh him a go run off. Exactly. So if di belly come dis time, wah go happen? No belly nah come, mi use protection. And mi still want mi 20 grand. Mi nuh have no 20 grand, mi never move yuh 20 grand. Yuh know how hard mi work inna di church to collect di offering, all Betsy. Drop $1,000 inna di offering and a ask fi change. Big old Betsy, weh have money, want back change outta di $1,000. Yuh nuh know weh di woman get her money from? Listen, once yuh drop it in di offering, yuh don't tek it back out. Listen to mi now. Yuh see, unu people inna di church, all unu want, unu go in deh and collect offering. Fi do what? And dat's why money never right fi miss, 'cause a never fi yuh. Yuh too thief, yuh and di pastor thief, yuh know. Di big pon di road, unu a thief. Who deh seh it? Yuh nuh haffi know who dat, but somebody seh it, somebody know seh di pastor deh thief. Yuh too thief. Pastor a thief and nuh deacon, deacon. Yuh deh thief too, daddy, and stop. Yuh di biggest thief in deh. But nuh thief like a yuh. So hold on, a wah buy yuh di clothes? Yuh waan buy mi di clothes? A wah buy yuh di food? Yuh waan buy mi di food? Yuh see money weh mi tek, dem gi mi money. So dat buy di food and di clothes, not your money. Your money a thiefing money. And even if your money buy di clothes dem, a never mi thief it, a yuh thief it. So no, nothing nah come pon mi, everything go go down pon yuh. When God come fi yuh. Mi a teach yuh something yuh nuh understand. Yuh see anything weh di parents do, haunt di child. Nothing nah haunt mi. So if mi thief, yuh a go thief. Nothing nah haunt mi. Mi nuh thief, yuh idiot. If mi whore, yuh a go whore. Mi nuh whore. Only a dog coulda tell. Mi just wild. But, yuh know what mi seh? Mi a go fi di woman pickney, so mi cyaan come yah. Hurry up and go fi her and stop inna it. Don't bring her out of di yard. Yuh cyaan tell mi dat, daddy. Yuh don't have plans mi. Yuh know seh yuh become yuh mother. Yuh worse than yuh mother. When mi catch yuh mother inna di house yah, a 6 months. But yuh worse than yuh mother. Yuh worse. Yuh worse. One inna di closet. Mm-hmm. Eh? Yes. One under di bed. Right. One hold on, mi nuh know di brute hold on pon di roof up deh so. 'Cause him strong. And sweat drop. And mi seh, rain a fall inna mi house. Mi haffi look if it a leak. Daddy, yuh a chat, chat too much. Mek mi tek any amount a man mi want. If mi want tek three man one time, mi tek it three a dem one time. Mi can manage di three a dem. So yuh nuh worry bout dat. Alright, yuh see, since dat yuh can manage three man, hope yuh can manage di light bill Hope yuh can manage di water bill. Hope yuh can manage di Wi-Fi bill. Hope yuh can manage di food bill. Yuh nah pay no bill, a wah yuh deh yah fah? Wah yuh thief di people dem money fah? A yuh fi pay dem something 'cause yuh deh thief di money. Pay it. Right. Yuh know seh pastor did right. Mi busy bout yuh, pastor. Every day yuh bout, bout, bout. Yuh respect God. Yuh worship. No worship no God, be a so. Nuh talk bout God. Whenever yuh talk bout God, it just sick mi. It just sick mi. 'Cause yuh a do bad things and a mention God. Yuh cyaan do dat. Satan a ride yuh. A yuh Satan a ride. Satan a ride yuh. A yuh Satan a ride. Yuh Satan a ride. Yuh deh a mek big lie. Satan a ride yuh. Dat's why yuh look so. Right. Every day come chat bout God, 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 then yuh a do bad things. Yah wah? Two strike. Yuh see di third strike? Mi a pack yuh backside and put yuh out a mi house. Yuh nuh have no manners. Yuh cyaan put mi out, yuh idiot. A true mi have yuh pon insurance, yuh know. Yuh cyaan put mi out nowhere. Right, so mi deh and yuh cyaan move mi. A true mi have yuh pon insurance. Yuh hear mi tell yuh one day seh any day name date, mi think seh mi cyaan manage yuh no more. Mi deh broke yuh two hand and yuh two foot dem. And yuh still serious bout dat? Mi still serious. Yuh know more than mi. Mi tell yuh a go a church tomorrow morning. A gwaan pray. A gwaan pray Holy Ghost pon yuh. A gwaan pray. A pray Holy Ghost. Pray Holy Ghost pon yuhself. Yuh see seh three man yuh a tek. A gwaan pray when dem go inna yuh hole dem lef yuh same time. Dem nah go lef mi. And disgrace yuh. A want yuh Dem nah go lef mi. Dem nah go lef mi. A nuh tell yuh wait fi dem lef mi. None a dem nah lef mi. Mi know wah fi tek, man. Listen mi. Nuh mek mi haffi go weh di two river dem meet. Else yuh hole a go stink fi di rest a yuh life. Yuh see Tivoli Garden garbage stink. Daddy, yuh know, all yuh a talk is about mi hole a go stink. Mine and yuh mouth go stink. Till yuh chat too much, yuh chat till yuh chat all foolishness. Yuh, a bare foolishness yuh chat, yuh know. Bare foolishness. Mek yuh woman pickney broke out. And yuh see wah happen inna dis backside house yah. Mek him broke out. Mek him broke out. A disgrace yuh waan carry down pon mi, yuh know. Mi as a big old deacon, weh a plan fi murderize di pastor, fi tek over pastorship. A so yuh a gwaan wid mi. Yuh nuh fi become no pastor. 'Cause mi personally, your daughter, Kayla, nah mek nobody come a da church deh. A crosses dis inna di church deh. Unu stop thief people dem, unu stop chat people in deh. Yuh daddy, yuh chat too much. A which church yuh ever go and nuh see nobody chat nobody? Every church chat people. That's why mi nuh go a church. Because some man dress up like a skettle, unu wear short skirt, unu see pastor preach. So mi, oh, pastor can look over here, so all up on di skirt. So, mek dem do wah dem waan do, nuh fi yuh body. Watch yuh mouth. Go bout yuh business. Watch yuh mouth. Daddy. Watch yuh mouth. Daddy. Eh? Memba di hat. Oh. Yuh should remember yuh nutty. Oh, move out of here. Move. Argue wid mi. Every day yuh get up and come argue wid mi. Move. Move. Yuh see mi hate him. Him fool like. This year mi have to be the winner. Coming up, I'm in a member, alright, babes. I go find a road. I must make some money. Yeah. Anyway, see the water thing. Every minute yuh waan talk to mi bout something. Every minute. So yuh have a problem with me talking to you about something? No, mi nuh have no problem with that. Anyways, something a puzzle mi brain. A puzzle yuh brain? Lef mi ear. Mi soon do it. Anyways. Yuh want line up too? Yuh can allow mi fi talk? Alright, talk. Jeez. Anyways. Why we not have sex? Ah, mi want yuh be honest. Just be honest and done. Yeah, just be honest and Yuh nah go vex. Wah mi a vex fah? Mi waan know di reason. 'Cause yuh know seh when yuh man a talk, mi a talk plain and straight. Nah hide or hold back no information, yuh know. Mi a go tell yuh di full detail and intel, yuh know. So yuh ready fi dis? Yuh a go talk or what? Alright, yes, to tell yuh di truth. Yuh old. What? Yuh old. What part a mi look old? Yuh might nuh look old. A dis mi front? Mi nah diss yuh front, babes, no. So wah yuh a do? One day when mi look pon him, yuh know, it look like him did a kin off him teeth down there, mi a seh, "No, sir, normally dem seh yuh nuh kin teeth." Yuh know seh this a this way? Mi nuh. Yuh see it, mi tell yuh. Mi ask yuh a while ago if yuh a go prepare fi this, yuh know, and yuh don't prepare. Yuh see weh mi a talk bout? What kind of style that, bredda? A nuh styling thing, really. A styling thing. A style, a style mi. So, oh, so that means yuh have other girl out a road then? Oh! Mi? No, a cobweb a tek up this right now. So what? We nuh gain none. Nobody nah get none. So if mi check yuh right now, yuh a go tell mi seh yuh nuh use? Yuh nuh use. Yuh go there as a spider down there. Mi know yuh afraid of spider. Mi nuh really want yuh go down there. Yuh nuh use. How? Where? So, yeah. When? Yuh seh mi hole big. Mi nuh seh big. Listen to mi. Basically, a that yuh a seh. No, I said it was getting old and weary. Yuh know what I mean? Old and weary. It a, so, see it a. Yuh waan bet seh if But I seh if yuh look. What? Hold on now. Yuh waan bet seh if mi go out there right now and one man tek it, him nah go tell mi that? No, watch out. Him go seh yes before him see it. When him see it, problem. A road yuh a send mi? Mi a send yuh a road? Yeah, send mi a road. How? How? So mi nah give yuh it. So if yuh nah give mi, mi nuh must go look it somewhere else? Weh yuh want mi do? Yuh want mi just give it? Alright. We can use boots. What we a use boots for? Yeah, what like, sense of using boots? This nah work. Can't take it. The boots thing nah work. So yuh see, yuh have a problem, mi have a problem. So that mek we can't get. I would not normally use boots, so why yuh want use boots now? No, nothing. What yuh mean, nothing? No, I don't know. Yuh seh, yuh a move sideways like yuh a crab, yuh know. Me? Mi nuh understand how yuh a move so. Oh, babes. So, like how we done have the discussion there. Can't, we can't look on the road. Gwaan a ways, man. Gwaan a ways. Gwaan. Yeah, cook when yuh come in. The big old girl not cooking nothing. You shall tan here and dead fi yuh hole nuh big, it's old and weary. Same thing. Gwaan. Gwaan. And yuh need to take off the mohawk shape there fi yuh front. Mi nuh like it. Yuh must have avatar. Nah, come with. God forbid, mi nah go. Why yuh Make sure yuh cook, yuh know. 'Cause mi a go out there fi money, so yuh have to make sure the food there have to go in a tummy. There. Oh. You shall feed off a ear. Ear yuh a go feed off a. So come look fi no food, 'cause yuh nah get none. Make sure no man nuh come here when mi gone. Yuh soon, huh? Baby! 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 How are this man? Yes. No, sir. So yuh nuh see mi right, so yuh call mi so. Baby. I nuh call, yuh come up inna mi and call mi no babes. Yuh nuh see mi and mi man, mi and mi man Tanya so. Him deh now? No, him nuh deh here. Baby! Man nuh deh, man. A mi and yuh man today. Yuh look so upset, auntie. No, I'm on the veranda. 'Cause mi want ask yuh something. Mi want yuh test something. But mi a go tell yuh something first. Can you imagine? My man seh him nuh want have sex with mi. Because mi thing a get old and weary, mi nuh understand what that mean. But yuh nuh look no way to me. Yuh can't see it, it inna clothes. Yuh see it already, yuh nuh look no way to me. Oh, mi take that. If yuh man a dirty boy, then fi seh yuh hole big, even though it's true moon seh that to yuh. Yuh nuh know what kind of man yuh have there, so. Mi deh so a wonder too. That's why all dem man deh fi give dem bun. Then no bun him a go get. Yeah. Well, he already a get it. Yuh fi give him more bun. More bun. And cake. And fat pig and everything. Kind of man that, look how yuh deh nice and pretty and just sit down and look cute and sitting. I hope more that God fi do things with yuh and him a tell yuh seh yuh hole old. No, sir. That's not a good man. Mi know seh yuh must feel shame in yourself. Yeah, mi feel a way. 'Cause yuh nuh supposed to fi seh so. Oh, yuh nuh fi seh so. Yuh mek mi feel a way. Better him think it to himself and just know seh a lie him a tell yuh. Yuh nuh think so? I know seh any man with a God fi yuh. So yuh think seh fi yuh hole old? No, anyways, long story short, come. Long story short, come. Davi! Davi! Davi nuh deh yah. Manda! Manda! Come back! Next day deh. Nah while yuh. Nah while yuh. So yuh dirty dog? Yuh see yuh dirty dog? Wah mi do? Yuh mean wah yuh do? Wah mi do? Yuh think mi never come over deh and hear unu? Who? Mi hear yuh! Hey, dem bang bang di damn door, yeah. Bang up di gyal head inna di door. Babes, a nuh dat happen. Mi gyal hold mi down in deh. Oh, she hold yuh down, a yuh man. Babes, a nuh because mi a man mean seh him cyaan hold mi down. Di gyal seh so and put knife pon mi throat and seh, "Hey, we tek yuh out." No, yes, yuh afraid a while ago. I said so, mi afraid. Him seh, "Tek out it now." Mi haffi tek out it and just sit down and him just did deh boom, boom, boom. I seh, "Baby, a nuh my fault, right?" Yuh too lie. Yuh coulda push down di gyal, yuh a man. If mi no gyal badder than yuh. If mi push him down, him push it, it sitting and keep on chat deh sitting here loud. Him a knife right pon mi throat, just so, baby. Yuh cyaan do dat, mi nuh believe dat. So mi nuh believe dat. Di one likkle time mi mek him get one likkle piece. Mi nuh waan gi him none. I can't. Yuh go to extreme and want more. No, mi nuh waan gi him none. I true him so. Yeah, wah? Mi nuh waan gi him none. Yeah, wah? Stop mi a seh no. Ah, that's why yuh woman beat him. Yuh think mi nuh know? Wah happen? Him beat him? Yeah! Yuh nuh did deh. Did deh, which one? Yuh nuh hear seh I run, mi run. Yuh run. Big man like yuh deh run. Yuh nuh hear seh dem have knife. Yuh nuh hear seh as mi get di chance fi run, mi run. A station mi waan go. Mi go down a station and seh mi get rape. Dem seh, "Bwoy, man." Mi seh, "No, bwoy, woman." Yeah, a man dem seh, "Come out a dem station and nuh come back." If mi a get raped by a woman. Yuh nuh hear seh him hold mi down. If she nuh hold yuh down, mi nuh no idiot. How yuh reach over di yard then? So how yuh reach over di yard? Go over deh fi go link Trey. Weh go link Trey for? Yell him up. Yell him up for wah? A yuh dog since when? Him a walk pon four foot? Let's go now, baby. Him a walk pon four foot? 'Cause mi a idiot. No, man, mi nuh waan yuh talk to mi. Don't. Come on, come on, come on. Listen to me. Why mi cyaan believe yuh seh dat? Because yuh go over deh go gi weh mi ting. And mi never like dat. No, nothing like dat. Wait, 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 go over deh go do dem. Never do. No, dat mi a tell yuh seh mi go over deh fi go link mi dog. And him call mi in deh and seh Once yuh come and yuh holler, yuh nuh hear Trey. Yuh turn back. Him seh Trey inna him house. When mi look, him seh Trey inna him house. Stand up right deh. Him seh, "Go on in deh, man." Mi walk past inna di door. Boom! Door lock. Tek out knife. Go down pon di bed now. I seh, dat. Baby. Baby, man, I never dat. Baby. No, a it yuh do. Babe, man, mi nuh feel good. Babe. Mi nuh business. Babe, mi nuh feel good. Yuh feel good. Give mi a hug. Mi nuh want, don't hug mi. Mi nah hug yuh back, man. Mi nah hug yuh back. Weh yuh thief him father deh? Him come from church. Him never gone to church. Him gone yard, man. Mi nuh busy bout him. Him gone fi one girl up di beach. What kind of girl? One new girl come inna di neighborhood and a she mi deh broke out and a she mi a go tek. Who dat? And beat di whole a unu. Who dat? One girl. What she name? Kena. Kena. Come tell mi. 'Cause she nuh come from here. Well, a shop mi a go see. Come tell mi bout Kena. Oh. So she a come down here. Yeah, Brother Deacon call, you know, him just seh dat him is on his way now and him deh pon di road a come see yuh. Good to know dat. Good to know. Good to know. Mi just waan have a likkle talk wid yuh before him come, 'cause him not too long. Yeah. Baby, mi waan yuh fi mek a promise, yuh know. What dat deh? Yuh see, when yuh go down deh, do. Memba seh yuh a represent yuh and mi, yuh know. Yeah. And yuh a represent especially mi. So be on the best behavior. Oh God, yuh know. But don't just know it, do it. Okay. And then yuh haffi go watch fi certain things, yuh know. 'Cause mi nuh too like how Deacon daughter gwaan. Greetings, greetings. Ah, greetings, Brother Deacon. Yuh good? You're gonna be an evangelist when I train this one, man. Yes, man. I'm gonna bend this one root. I'm gonna twist him. I'm gonna juice him like how you juice soursop. Hello. Mother, mi talk to yuh mother. Now come tell mi when yuh ready. You can't juice me. I am not ready. All right, hold on. Mek it start from now. Here, the turnaround start from now. Read a psalm fi her, 'cause she deserve it. Turn it. Psalm 23, the Lord is my shepherd. Evelyn. Oh, shit. God, a yuh gone. Oh, shit. A yuh gyal, likkle girl. Yuh nuh get di message, nuh touch mi daughter. Likkle girl, yuh nuh. This a di devil a hell. Yuh hear a Jezebel? A Jezebel this one name. Mi tell yuh seh mi daughter, watch her broke out. Nuh true. A this. A this a come, a this a come temptation. And yuh a walk round and a broke out people gyal pickney. A yuh daughter? Yuh worry bout dat for? And a my daughter, but come down a my yard. A dat yuh fi do. So wah now? Move her again? Come down a my yard. Mek I get yuh in yuh. Yuh see I move, I move again. No, girl. Mi soon come back. Blood of God. Come back when him change. Blood of Christ. Come out, out, out. Come out of mi yard. Satan, come out of mi yard. Satan, come out of mi yard. Satan, Satan, come out of mi yard in the name of the Lord. And then di company they have. Yuh think my daughter can keep in di company? Okay, then. You said what? Yuh wait till di girl come now. Hey, hey, look fi mi, I talk to yuh. Mi a hear. Some people just can't take the message. Sometimes yuh just have to talk in another language and understand. Come. Come, run up yuhself and go. Go and walk, mi come get yuh. No problem. All right. Yuh nah even seh bye to yuh mother. Nuh worry yuh head. Yuh see when dem come back up here, yuh gonna be a good likkle girl. 'Cause I'm gonna squeeze it up. Yuh see like how mi rinse to mi daughter, a so mi gonna squeeze it. No problem. If yuh can get her change, yuh a pastor. Hey, yuh a pastor, mi evangelist. Bigger portion, bigger portion. That's why mi want yuh work with mi so mi can become a pastor. Yeah, man. We want vote out di pastor out of church. So, mi want set him up still, yuh know. Yeah, man, mi want set him up because him nah do nothing good. Nah do nothing. Yuh know seh mi tek him man fi $5,000, him man nuh give mi nothing out of it. Him too thief. Di man nuh look. Him too thief. Di man. Him nuh know seh we a get bigger up inna di church, so di portion of money supposed to get bigger fi we too. Right. Di man nuh want share di money. Di man go tell mi seh him sweat fi it. Ah, him nuh like see black people have anything. Di quicker we vote him out, di better. Always sit down in di church a talk bout, "Hey, get up, hey. God said there's a flood coming." Yuh know long him deh pon "Lord says a flood coming"? From mi a go a church. Yeah, man. All mi a look fi flood. Yeah, man. Not even one ark nah build. No, no. If di flood a come, di flood a come, di money fi come too. It nah come to him, so him haffi go. All right, hear wah? I'll bring her back in 3 days. Show yuh seh she's a good likkle girl. If not, 1 week. All right. Mi a go seh later, Pastor. Pastor. Good. Pastor. That's what I ramp with, yuh know. No, no, yuh nuh have a problem talk bout wine teeth. If yuh come out wine teeth, yuh haffi pay fi it. 'Cause mi nah no money fi, mi nah no money. No. And then when police come now, I mean, no. And how dat a go look fi evangelist? We blame it pon pastor. Left him a pastor do it. All right, later, later. All right, bless up. Later, Pastor. Yeah. Kayla! Come man, come man, come man. Yuh sleep too much, yuh sleep too much. Come, come. Attention, attention. Weh likkle girl mi carry come here? Who, Kayla? She in there, sir. Oh, come here, talk to mi yah so now. I get a job, right? Because yuh know seh every Sunday mi go a church, and di one day a church can really help pay di bill. So, hear wah mi a seh now. Then she know di rule, right? Yuh lay out di rules dem last night to her. Which rule? Yuh can leave di yard as yuh feel like. Right? She nuh go pon road. So a yah so she haffi tan. And no man nuh fi come yah, read mi lip. No man. No MOON nuh fi come yah. Weh yuh get di spelling from? Yuh keep talking bout dis one. A moon, but mi call dem man. So mi nuh know weh yuh a talk bout. And mi nuh want no, listen, now listen good. Mi a listen to yuh, Daddy. Yuh see seh mi a listen to yuh. Right. Yeah. She's a Christian. She come from a long distance life of Christianity. Oh. Her mother is going to be a deaconess. So we want she to be on her best behaving. So when she deh come a church pon a Sunday. Yuh go a church? Yeah, she drag mi. So, yuh understand, only yuh alone nuh come a church. Mi know dat. So, mi want yuh encourage her now to come a church. Understood. Right. Bring her into the church because we have to save dem. Save who? Everybody needs save. Ah, include yourself too. So I can ask yuh something? Yuh nuh feel yuh teeth dem need saving too? Talk to her, yuh know. Talk to her. Talk to me. Talk to her. I'm very much. Talk to her. Jesus Christ. Talk to her. Because I will bust it for it. Are yuh really a tek dat? No. Mi haffi be on my best behavior. Yeah, best behavior. She don't know. She don't know seh mi pop on her foot. No, she don't know. No, she don't know dat. Daddy, so dat a one long line of Christianity dat deh. In deh so. And yuh a bruk out di four likkle girl inna a few hours. Mi? Fi check now and diss yuh father. Mi will never do dat. Daddy, all know mi nuh talk to girl like dat. She come in and mi seh mi go a mi bed 'cause mi did tired. Mi tell yuh, yuh know, your day is going bitter. Your day is going to bitter, yuh know. 'Cause judgment day a come. Mi tell yuh seh, judgment day a come. Yuh see, every time unu a talk bout, unu hear seh God a come and unu see God a come. God come, but unu nuh know. When your time a come, God a come. Fi yuh. Fi mi. Mi. Yeah. Dis a dirty gyal yah. When? Mi. No, when? Big wild out mi God a come for. When? Yuh think heaven God a terrible? A weh? When God a come, a judgment day dat. Him a go decide if yuh go a heaven or if yuh go a hell. But yuh nah go a heaven. Mi a go hell? Weh wi carry one big water truck down deh? Go out out fire. Hello. Yuh can never ever out out dat burning fire. Who tell dat? A God put it down deh. All AC mi a install down deh. Yuh know seh mi feel like yuh a idiot. Mi feel like yuh mother have yuh in di market. And yuh know seh if mi a idiot, a yuh mi get it from. Not from my genes. Not from my genes. Your genes. My genes nuh produce nothing like dat. Listen to me. Mi know weh mi get from mi parents dem. Yuh nuh have no sense, so mi nuh have none. Mi mother whore. Oh. So mi kinda whore. Mi never seh mi whore, no kinda. Mi know weh mi get from mi parents dem. Don't tell mi weh mi get from dem. One thing mi nuh know. Mi nuh know God. But no matter how mi try wid dem a pickney yah, no matter how mi a seh dem a pickney yah, yuh, 'cause mi nuh have no more mother than yuh. Right. So weh problem? If yuh proud of whatever I become. A whore? Proud of mi, yes. A prostitute? Proud of mi. How it a look fi seh your father a go down a bridge, go buy piece a cat and stay down deh? How it a feel? How mi woulda feel? Yeah. A work mi deh, yuh know, mi never call it deh, yuh know. Okay, so yuh future dat. So all di money weh mi waste inna school, haffi go down a bridge go sell. Dat is di thing, Daddy. When mi reach 7th grade, mi tell yuh seh, mi nuh waan go a no school. Mi waan stop go a school. Weh yuh seh? Go to school to get education. Education is the key. Mi seh, Daddy, yuh a waste yuh money. Yuh seh, mi nuh waste mi money. When I reach 10th grade, yuh a go change. A worse and worse, I'm getting in the ear. Oh. So if mi did stop send yuh go a school, yes, yuh know yuh seh mi a di wickedest father round yah. No. If ever dem call yuh di wickedest father round yah, but a di wutless one when him daughter a prostitute and him cyaan change him daughter. Yuh see, any a dem mek mi stop go a school, probably mi woulda regret it and mi woulda suffer. But a now, mi nah suffer. Mi and mi subject dem, so mi ready dem can go look a job. Mi nuh have a problem. Mi can waste all di time I want now. Listen, this is a warning weh mi a lef yuh. Try mek sure yuh nuh bring di people dem pickney pon di road. No, mi nuh go pon di road. Mi nah go pon di road. Daddy, gwaan, yuh know seh mi can lef out a yard. Dat yuh seh while ago. No, mi never tell yuh seh yuh can lef out a yard. Daddy, yuh seh mi nuh lef out a di yard a daytime, and dat yuh tell her. That's what I tell yuh. Oh, okay. Mi nuh deh, mi just come back. No, yuh said yuh right, listen mi, young miss. Listen mi, sir. Yuh see di same thing when mi preach for my daughter, a di same thing mi a preach. Sir, look here. Yeah, get it, time I get it, Daddy. Sir, stop trying to plan inna mi face, 'cause if yuh can't change your daughter, somebody else pickney yuh waan try change. What mi look like? She change. Change where? Right now, mi just put mi phone inna mi pocket 'cause mi deh pon call wid mi mother fi mek mi mother know wah a gwaan, 'cause mi soon go a mi yard. Yuh hear wah yuh seh, mommy? Bluff, she a bluff. Mi nah bluff. Look, see it, mommy deh pon di phone. Bluff dat. Anyway, yuh a, I'll be back. Yeah, Daddy. And you? Don't pipe on me. Watch yuh go happen. What, yuh watch yuh go happen. Yeah? Girl. I see your father did tell me. We, him can't control mi, yuh know. I left mi soon left out a dis and go bout my business pon di road and him come right back at mi. Yuh nah turn inna di yard. So who did tell yuh seh mi a turn dat? Like, literally, I wasn't planning to. Okay. Mek wi go and go nyam food and go. No, mi nah eat no food. When mi deh go, mi can go pon hungry belly. Come out. We have to lock di door. Mek di door turn, nobody nah nothing inna di thief. Come on. And pon di road, we seh we deh go, yuh want something fi eat. Girl. So, yuh get yuh girl? Seh, hold her so. And I go so. Yuh beat her? A give him some. Hey. Yuh beat di bwoy? Yeah, but yuh shoulda get lick too, yuh know. What mi a get lick for? Okay, dad. Girl, mi tell yuh seh mi look yuh man, mi a tell yuh man loyalty, mi don't want yuh man. Yuh understand? A dat mi a try seh, mi nuh want yuh man. But mi glad yuh go beat her, 'cause she too bright. But she, yuh know, guess what? But yuh know seh she nuh beat her. Oh, yuh know seh she nuh beat her neither. 'Cause mi seh mi come over deh, yuh know. Go catch yuh wid her man. Remember seh mi come deh go catch yuh. Yuh shouldn't beat di girl. Yuh shouldn't beat her. Mi seh yuh shouldn't beat her, but yuh have a right to beat her. Mi know di reason mek yuh beat her. Who chat too much? My girl, come go about yuh business. Who she? Go on about yuh business. Right. Mek mi ask yuh something now. How kinda mix up and galang inna bangara and everything like dat inna dis yah scene yah? Inna dis yah community yah? Mi tell yuh dis, girl. See, in yah so, everybody tek somebody man. Everybody tek somebody man. So mek mi ask yuh something now. Yuh tek people man? Of course, girl, mi nuh shame of it. Mi tek people man. Day and night. It coming like yuh nah do it right. Yuh see, just wait until yuh father think seh mi change. Mi a go show yuh how to do it properly. Come, we going. Oh, take. Where we going, by the way? Girl, I want split up di road. Mi a walk and a look for up best thing, but mi seh fi yard. Oh, so mi a come wid yuh come up. She don't stay so long time. Go on. Come here, tell people money. Hello. Evening. Evening. Look, mi nuh bother seh mi a intrude pon yuh, sir. Mi nuh really know yuh or anything, but mi a wonder if yuh know one young girl by di name of Tana. Tana. Let mi tell yuh. Him mother ship him weh yah, and she call mi and tell mi seh mi fi come up here. So she's a slim built girl, she slim. Yeah. Petite face and dem something deh. Mi nuh know if yuh happen fi see her. 'Cause mi a look fi him and something. And mi charge it, yuh see mi? Tana. Yeah. Yuh know seh him new to di area, man. Yuh know seh mi nuh really know nobody by dat name, yeah. Him new to di area. Like I pastor, some pastor came up here. Ah, so mi nuh know no Tana from dis area. So which part him come from? Up a top road? Him come different, different places, yuh know, 'cause him mother nuh stop moving. Every minute him mother moving. Girl, what yuh do to mi man? Weh yuh deh so? What is that? What a chill now, girl, let mi go. Chill now. I'm a G. What yuh do yah so again? Yuh tell mi seh she wanna do Yeah. A she mi a ask yuh for. I'm a G. A she mi a ask yuh for. Yes. Girl, nuh do dat again. Why yuh talk? Cause look how much mi shell yuh down. Come in and to yuh. Shut up yuh mouth. Look how much mi shell yuh down a while ago, girl. Don't shell mi down. Don't run up on mi. No, man. Chill. Girl. How old is your boyfriend? Yes, people man. Half height of mine, half height of one other girl. No, mi nuh want dat. Yuh know, well, thank God. This is what we call it. We think yuh woulda find the place. Oh, mi have to find up here. Mi nuh know where yuh take. Anywhere yuh go, mi go. Mi a satellite fi yuh. A him mi did just a ask yuh, but yuh look delulu. Yuh look ugly. But nobody nah tell her dat. Come grab business, yeah, man. Babes, mi soon come. And this is just this me a while ago. No, for dat, tell to one her friend. Yes. So to mi seh yuh bad too. Badda, a she teach mi. And mi a show him way, bro. Good. Come. But him mother keep on a run him, push him so, send him so everywhere. Mi seh one time mi lady a get visa fi mi go a foreign go live. But 'cause yuh seh 'cause it a over deh worse than one dem out yah so, yuh haffi ship come back a Jamaica. Fact. I run go a beach, him run go everywhere. Mi still find him. So yuh a go to another area now? Like how she deh here, yuh know, mi charge this, mi charge here. Good. Mi charge this, good. Mi want somebody like yuh pon my team. What yuh mean? Yuh badder. Mi just a come. Yuh sure yuh ready fi this? No, yuh sure seh she ready fi this? Yuh seh, yuh know seh a deacon daughter, so yuh know seh deacon daughter and the pastor doctor. Rah, dem rah, dem rah. Alright, no problem. Hi. Ali and mi name. I know mi sister seh, I know mi sister seh a likkle badness name, no, 'cause seh him come feel like a coward. This, brother. Oh no, dear, that is just a act in front of your father. Exactly. Look here, mi can't afford fi your father come here and go on him own, so it's coming out and thump him down. And your papa. I petty queen this, yuh know. Yuh know, silent river run. She this ya. Either way, so come show mi. Mi a go down yah so. Oh, we a base down Empire. Ah, nothing nuh come, come bother mi. Di ugly gyal bright bulb, boy, mi look delulu. Evening. And mi can beg yuh $1,000. $1,000? Yeah, $1,000. So yuh want $1,000? Yuh nuh even seh five bills. Weh yuh want $1,000 for? Burger don't cheap, yuh know. Burger dear. How much? 14. Auntie, di last time mi a 21, and di last time mi eat one burger when mi a 14. And yuh want burger? And so yuh not even seh want two burger and things. Mi can't even get that. How yuh name? Millie. Millie. Mm-hmm. Yuh go to school, Millie? Yeah. Yuh parents deh home? No, dem don't deh home. Weh dem deh? Dem gone bout dem business. Dem know seh yuh deh pon road a look burger? Mm-hmm. Dem haffi know. Alright, tell yuh what, mi a gi yuh one 3 bills fi mek up. But mi can't gi yuh 1,000, yuh know. What 3 bills can buy? Yuh can buy one drinks, one power, one bun, maybe one bun and cheese. Mi nuh eat bun, and mi nuh eat cheese either. Oh, yuh a top a supper, girl. Come on now, let's go up. No, we nah go up, we can go up lef she. So what problem? Yuh see likkle girl turn up and start talk to her man. Who man? Yuh see mi have man right here so? Mi never did seh yuh, listen out a yuh ears. Mi seh yuh turn up here and talk to her man. Oh, her man. Right. Sure, but that dem mi seh. Yuh ready fi jump out, yuh ready fi jump down. So weh yuh deh so wid di man? Because mi come right here so come ask di man so. As a matter of fact, mi nah argue wid yuh. Weh yuh a deh so wid she? What, what? Mi kinda look big man like this. Stop and slash. So yuh look so. How mi look? Half yuh friend dem style mi and seh mi delulu, yuh delulu. And yuh ugly. And? Gwaan, weh yuh a go? Yuh ugly. Mi nah lef back. I'm a G, mi deh. Anyway, as a pickney, weh yuh a do out yah so? Come up a chat to man. Mi come out here so come ask di man, yuh man something. Not my man, don't say that. Why something? Weh yuh come out here come ask him? Weh mi come out here come ask yuh seh? Mi a talk bout school. Yuh need ask mi weh mi name. And yuh need ask mi weh mi want 1,000 fi do. Yuh come at $1,000? Yes. Yuh know seh same thing mi ask. Yuh come at 500? No, 500 don't money. 500 can't buy burger. Look here. Girl, go buy a bulla and a pear tart. Shut yuh mouth, mek mi finish. Boy, yuh could never hot on di road a beg $1,000. Yes, girl, mi got my money done. My money done. No, but yuh want haggle her. How old am I? 14, girl. Wanna take your man. No, not do that. Not do that. Let me go. Come here. Jesus Christ. Yuh not ready fi dat road deh. Gwaan, girl. Gwaan weh? Lift up first. Mi a wait fi mi $1,000. From who? Yuh put 1,000 in yuh pocket? Yeah, him nuh just show mi, him show mi 20 and seh, "Give mi 20." So fi it? I don't mind it. But him seh him deh wait pon yuh fi come fi give mi 1,000. So gwaan up then. Mi nah give no $1,000. Ask yuh mother fi dat. Weh mi fi ask mi mother for? Yuh can't tell mi seh fi ask yuh father. Tell her, tell her. Ask yuh father then. Watch out now. Squash di argument. When mi see yuh one hour, yuh meet mi. But this is Anyway, mi never want a man dirty money. Yeah, what? Yuh love disrespect mi. Brother, yuh love disrespect mi every time. Ah, mi disrespect yuh. Every time mi deh pon road, yuh come and run mi down. Put dem. Who this? Weh yuh a chat to mi man for? And a likkle mi ting mek mi look like a some likkle pickney. Like yuh and mi mother a run back and mi wid switch. Mi nuh like dem sitting deh. Even when Stop go pon road and turn up and chat to woman. Just be no kind of know mi sorry though. Even this a one weh mi not even know. Him come and ask mi fi direction yuh come. Weh yuh a chat to mi man for? A to mi know weh yuh stay. When yuh did go to di people dem house, go do yuh ray ray yesterday, tell mi how dem hold yuh down. Mi know yuh tell us seh she hold yuh down wid her words. Yuh love cause seh people hold yuh down. No, sir, she can't hold mi down. So how she hold yuh down? Him put knife pon mi throat, yuh nuh hear weh mi a seh? Brother, stop bring up dat thing, cause mi emotional about it. It come like yuh nuh understand, seh girl hold mi down. Wait up for idiot. How yuh friend deh pon? Mi nuh know, but it come like since when hot girl do this? Mi nuh like yuh style. No, di mix up sweet up in eyes and Mi nuh like yuh style, and mi nuh like yuh friend neither. Mi a mek it be known from now. And mi and she nuh friend, yuh know. See mi G here. And she a follow back. Mi nuh like yuh friend neither. Whatever she name, mi don't like her. We don't even know di girl name. Where yuh coming from? No, I be go bout mi business. So weh mek yuh stop? Weh mek yuh stop? Yo, yuh too good fi this, brother. Come see yuh. Too good for a girl, mi a best thing yuh can get. Stop it. A lie yuh tell. Youth, hot girl nuh do dem something yah. Yuh nuh never catch Kane a do this. And yuh nuh never catch mi a do this. And no black. Mi tell yuh, yuh know, yuh too holy. We a teach yuh, we a teach yuh way. Yuh young man. And mi and yuh a partner, nuh mek dem go in here, yuh know. Yuh see how fi dem foot matter and foot back out a door and dem hungry and something. And mi a partner, yuh know. Who a talk bout dat? Sir, look here, go tek out di mat out a yuh eye before yuh come, yuh come chat to mi. Yuh damn care how dem look like seh somebody toe dem use. And yuh favour short baby. Right. Mi favour short baby. One man, can yuh know when nigga inna Grinch? Yuh know when nigga inna Grinch? Come to the nigga, yuh see man weh yuh deh fight over. How are this? No, yuh see mi a fight. Oh God. Hold on, hold on. Yo, what kind of Stop, stop, stop. Yuh see, just like yuh a worse up and chat to woman, a worse up and chat to dem. Dem a diss yuh, diss dem back. Yuh nuh deh pon we level, man. That's like. Remember seh yuh style mi a road, yuh know. Oscar. Who style yuh a road? Yuh style yuhself a road. Brother, stop inna this, man. Mi nuh tell yuh seh, mi nuh tell yuh seh we can't get somebody better. Right now, one man a come from foreign and him rich and him nah no sense. Him paralyzed. The only thing we haffi do, just even go deh or just do something nice. Yuh see, once yuh do that, and so him can, him a tell yuh seh, "Oh, that's your pay." Man, and oh, that's the money. Heart attack, brother. And him put your name pon every will. These niggas ain't shit. Nada. They're nothing. You can't argue with those. You put them in the hell ban you. No, mi a go a my yard. What? So nuh up we a go? Oh, go up, yeah, go up. Eh. No, a so mi live, mi nuh know bout yuh. No. Kayla, it's like your brain a go fry yuh. She up deh so wid your man. We are going home. Up there, we talk seh we're going back to we base. This is the way to our base. What's wrong with your senses? Mi just come here and mi know the road. Cho, walk. I meet you by the river someday. The Lord is blessing me someday. The Lord is blessing me someday. Sir. Evelyn, Evelyn, yuh know no manners. Mi can ask yuh one question? Sure, yuh can ask me a question. Yuh can give mi some money fi buy some food? I want yuh spit out yuh drinks. Money fi buy food? Mm-hmm. Oh, oh, hungry. No problem, 'cause yuh see me as a deacon, I don't like see likkle children hungry, so I can take you down to the shop, come in and get the money and buy you a bulla and cheese. Mi nuh nyam bulla and cheese, and my mother don't feed mi pon bulla and cheese. If I do burger, seafood boil or something else, don't do that, man. God, this is why the young girls dem broke out. This is why some of dem have belly before time. Your mother don't feed yuh pon what? Seafood boil. Mi not even see the sea must Mi seh mi mother feed mi pon seafood boil. Mi never seh she don't feed mi pon it. She feed yuh pon seafood boil. Yes, and burger and lobster and dem thing deh. Mi don't do cheapers. Hello. Mi as a deacon, nuh ramp wid pickney. Let mi tell yuh something. Yuh see yuh mama, yuh mama do something wrong. Wah him do wrong? Yuh mama do something wrong. What? Any mother weh spoil dem pickney inna richness and nuh give dem likkle poorness, dem do something wrong. Yuh wrong, and yuh mother nah go see heaven gate. Yuh see wah him a do? Him nah see heaven gate. Oh, yuh know seh him nah go see heaven gate. Oh, yuh sure seh yuh go see heaven gate? Because yuh deh call down seh some people nah go see heaven gate. I might as well yuh don't see heaven gate, so stop chat off. Oh, she likkle mouth and listen when big people a talk. And that's why yuh nah go reach weh yuh fi reach, 'cause yuh nah listen. Go reach weh mi fi reach. When yuh mother give yuh dem the high life, then yuh can't find it one day, wah yuh a go do? Eh? Mi do without. Wah mi fi do? If him don't have it one likkle time, him just don't have it. Right. It seems like she don't have it, mek yuh a come beg. No, she don't deh yah. She nuh deh yah. Eh? And that's wah yuh a do. And mi, the house lock and mi money inna the house, so mi don't get fi tek out mi money fi buy wah mi want. Look, girl, mi a go tell yuh something. Yuh see nuff a unu, when mi see pon TV seh miss. Nuff a unu weh seh, sometime mi see unu run weh, this is the problem why unu run weh. Unu too licky licky and crave and greedy and nuh know fi satisfy. Yuh know seh yuh coulda sweeten likkle sugar and water and drink. If yuh house lock, how mi fi sweeten sugar and water and drink? Yuh nuh hear wah mi seh? Mi lock up the house, the woman lock the house. Because mi did down a mi sister, she feel seh mi never go come back up here. Mi sister gone a work and mi alone and down a that big mansion deh. Daniel God surely will deliver, but that one deh can't deliver pon that one deh, 'cause that one deh mi nuh know. Wah can't deliver? Mi nuh know. Hush yuh mouth when big people a talk. How yuh go learn? Mi did learn a school though. Yuh did learn a school? Mm-hmm. 25 multiplied by 1,000. 100. Jesus Christ, go on. Go on. 'Cause if yuh don't know 25 multiply by 1,000, yuh mama shall go to prison. Gwaan. Yuh gwaan. So gwaan too. When I Can't believe yuh. And yuh see yuh a learn inna school. Mi deh learn. That's 25,000. 25,000. Okay, all yuh have to do is put, take a three zero off. Let mi ask yuh one question. Gwaan, ask mi. Spell photosynthesis. Yuh tek yuh mind and mek Christian cuss bad word. Gwaan weh yuh a go. Yuh haffi send him deh so Gwaan weh yuh a go. Yuh can't lick mi. Yuh gone a mi yard. Backside can mash up di glass. Yuh wait. Yuh wait. Yuh wait. Unu hold on, unu walk this. Mi waan ask yuh something. Fam. How from wah pikin fill up mi a pimp out myself and everything. And all now mi can get one likkle Kyle, and mi know seh deh fling Kyle deh. Yuh nuh get no money, nuh get. No, mi nuh get no money whatsoever. I know, I know. Mi nuh know wah a gwaan yuh. God know, mi a tell yuh, all mi, mi nuh get no money fi myself either. So, wah difference? Weh yuh a talk bout? Weh yuh seh? She nuh gi yuh no money? No, she nuh gi mi none. Dem dash money, girl. Yuh see every time dem dash it, him put it inna him bosom. Yuh see him bosom big? Him put it in deh. I swear. I swear, Kayla, mi a yuh G, yuh go long, go far weh yuh come from. No, G a one letter inna alphabet. Yuh see dat G deh, it a turn inna X. And yuh know weh X mean? Pause. No, mi can't believe seh a dat yuh really a do. Seh mek dis a crosses girl, a come tell yuh dem. Oh, yeah, crosses. Seh dem weh deh youth. Come here, yuh share one box food. And yuh go look at mi and think seh mi really a go take yuh. Idiot. Mi can't do all dat. Yuh can't. How dis one a circle so like a man for? Di boy up on mi corner, yuh know. Yuh know, yuh. Far put a friend on the door. A fi yuh friend dat, yuh know, 'cause dis could never be my friend, yuh know. Yo, a dancing go dance, yuh hear? Dancing go dance. A be dem a sitting there. Stop tell lie, but mi nuh go dance pon nowhere. A dance go dance. Lift up. A dance go dance, bredda. And a come tell lie pon mi. A seh mi tek fi har money. Dat time deh she a tek all har money. No, mi know seh a lie yuh a tell. No. So weh yuh tell her so? Don't tell mi fi sure, man. Mi nuh like dem way deh. Mi did think seh yuh honest. Yuh go dance for a man. Mi nuh go dance for no man. Weh yuh do? It nuh mek no sense. 'Cause she a liar. She is a liar because true mi chat di truth, yuh must tek on fi idiot. Look how di girl, every time di girl wiggle up har body and twist up. Then mi nuh do it too. Mi nuh have no money. Yuh can't do like weh she do. But at di same time, mi nuh have no money fi miself either. Weh mi fi get money from, idiot? So tell mi, fool. Yuh tek yuh whole a girl money and push inna yuh belly. And yuh must not do dat, 'cause dat don't right. A yuh friend. Yuh see mi wid di money? Mi see mi two eye dem. And stop tell mi seh mi nuh see yuh. But mi wid dat money deh. Mi self see yuh. Dis a yuh woman, dis a talk bout. She go dancing, yuh know. Oh, nobody dancing. How di likkle pickney, man. My girl. Why yuh always everywhere? One gun. Mi hear di commotion and mi come down. Shet yuh buckle my shoe and go on yuh ways. Put yuh Crocs inna sport mode and walk. Lift up, girl. Inna sport mode, yuh can't go inna lift up, man. Anyway, come inna house, Toad. Go on, man. Go on. Jesus Christ. Like dem deh inna big. I don't want to do a step so far. I'm not even deh weh yuh deh so much. I'm tired of yuh. Sure. To mi, mi nuh go nowhere go dance pon nobody. Oh, she a seh dance pon man. Because mi a chat di truth. Look here now. Mek mi speak di truth. Yuh see, all a we go. She never did a dance. She did just did a drink rum. And mi and she a dance, and yuh can mean fi tell mi seh mi a dance all night. And mi know mi can dance good and everything. So weh she a tell lie pon mi for? And mi don't get no money and so. And mi know seh a pure white people did this and so. And mi know seh dem Mi see yuh wid di money. Mi nuh idiot. Mi nuh get no money either. Tek yuh whole a di money. Weh mi fi get money from? Yuh whole a di money. Tek yuh push it and bosom. Mi nuh do it after. Him did hitch up round a corner wid man, so how him know seh mi tek money? So how she a dance and hitch up wid corner? Then a dance, him a dance wid di man. Yuh must see a one liar do, gyal. A dance, him a dance wid di man. A liar, tell yuh. Yuh know seh yuh know seh mi a lift up fi yuhself because mi realize seh yuh at lick head wid she and she a try fi turn against mi, star. Yuh a go see. No, I truth, mi a go truth, mi nuh tell like a yuh. Mi tell di truth. Yuh know seh dat gyal a tek him money though. Dat gyal a one liar, yuh know. A fi true, him tek di girl money, mi seh di girl dance and di girl dance and one up har body. And him tek di whole a him money and di girl work so hard. Now every $10 nuh give di girl. Everything him tek and push inna him bosom. And mi a wonder, yuh know, how mi nuh get no. Yo, this funny first time, mi just nuh like di gyal, yuh know. Don't know when, but mi just nuh like him. Mi never like har. Yuh know yuh can't par wid him and diss mi a road fi. No, mi never diss yuh. Mi and har. Yuh nuh feel like mi forget bout weh yuh do, yuh know. Stop beat mi, 'cause mi nuh feel like father. Evening. Morning, sir. So hold on, yuh know. Can't see mi nuh catch yuh red-handed now. Daddy catch mi too much time now fi mi deh run and a hide. Yuh cyaan seh mi nuh ketch yuh red-handed, yuh know. Sir, look pon mi and tell mi mi hand dem red. Yuh see mi hand. Last night yuh mek man jump through mi window, yuh look pon mi and tell mi seh a ghost jump through, yuh know. Sir, it wasn't a ghost, it was a duppy. It was a duppy? So who him now? A mi nuh know, a she. Over man. Mi nuh know. A she yuh a sell out di people dem pickney to. Mi nah sell out nobody. A how di big cow find yuh yah so? Mi pass her down di road, yuh know. Yuh know her? Mi see her up di beach and di woman a tell mi seh everywhere she move go, she did deh. But hear weh mi a tell yuh seh, yuh see tomorrow, I a pack yuh up and carry go back go gi yuh mama. Look here. Sir, mi nuh business. Right. What about that, right? See mi father weh deh a thief yuh offering money. Oh, a long time here. Morning, General. A long time. Mi a hear di same thing, man. Yuh see thief money. Me? Yeah. Move! Gwaan a yuh yard! Mi time fi see yuh. Lick him down. No, gwaan now, him waan lick yuh down, yuh know fi run fi yuh life. A long time hear seh yuh a thief, man. A more one somebody tell mi too. Yuh and Pastor Everington. My daughter tell yuh seh mi thief money. Yuh daughter tell mi seh yuh thief every bit a money inna di church. Offering, watering, pants, hawking, every money a yuh. A mi hear seh yuh nuh like wear good clothes 'cause yuh nuh waan dem feel seh yuh nuh money. Okay. So, hold on deh. Back pon mi 20 grand now. A yuh thief mi 20 grand then. Since as mi a thief offering money, yuh thief mi 20 grand. So, Daddy, a mi share something now. Mi thief di money, and everything thief money, and mi tek up di money, and mi give him. Hello, stop up and down, 'cause mi nuh hide from my father, and my father cyaan beat mi. A lie yuh a tell. Mi nuh know seh a thiefing money yuh give mi. So hold on now. Yeah. Mi daughter thief mi and give it. Yeah, father, no disrespect. Mi nuh know seh a thiefing. A pay him pay mi fi one look. Yuh know what happen to dat money deh? What happen to it? I pray and I pray that anybody who spend that money shall never have a money. Every money will come to me inna my vessel. And every time I look in my vessel, a pay 100 and 300 and 400 a come inna it. But I only hope yuh pray and pray if yuh have whole heap a money, so big money can come in deh. Father, from mi spend da money, a di greatest day a mi life. Mi just a get gyal. Mi every gyal mi a get, mi a get money. Oh! No, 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 hold on. Yeah, man. Yuh bright, yes, so. No, yes, hold on, yes, no, no, yes. Mi, yeah, big man, not true. Get gyal. Yeah. 'Cause mi tell him, no man nah go want him. No. Daddy, stop it. Stop shame mi pon road. Yuh do, a same thing yuh do wid di bald head man, mek di bald head man run off. Now yuh mek him run off, yuh know. And yuh. Oh, mi? Yuh! Yuh love him? Hmm? Yuh love him? Seh dat. But a mi man. A yuh man? Yuh have a woman? Mi have she. She alone? Yeah. Yuh love mi daughter? No. See, same damn thing. But yuh nuh love mi neither, sir. Alright, hear weh mi a go tell yuh now bout she now. Yeah. I better tell yuh far. What happen? Yuh see my daughter? She nuh go a church. She cyaan cook. She cyaan clean. She cyaan wash. And mi hear three man call him pon phone, tell him seh him deep like di blue hole up so. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Yeah, mi nuh know what kind a deep dem a talk bout. Jesus. Wait, wait, wait. Come, God, come. Finally, him call Jesus name. God, come. Yes, come, finally. Come, tek up mi father fi mi murder him. Finally. What wrong wid yuh? Eh? Stop come pon road and shame mi now. Why yuh yard? A dat wrong wid mi. Why yuh yard? No, if yuh think yuh bad. I know mi. If yuh think yuh bad. No, I'm just, dem girl dem mek mi waste mi time, seh I waan lick him. If yuh think yuh bad, lick mi wid it. But let mi tell yuh, daddy. Let mi just tell yuh, daddy. Sir? See, please, I take the best. She have gonorrhea. A lie yuh a tell. A lie. She have gonorrhea. Jesus. Mi tell yuh, mi did go by work and shame mi, daddy. Mi tell yuh, yuh days a go bitter. Why yuh yard now? Daddy, go down. Why yuh yard? Daddy, go down. Mi did tell yuh, seh yuh days a go bitter. Daddy, go down. Let mi beat yuh, daddy. Go down. Yuh whole lane. Daddy, go down. Yuh whole lane. Mi tired. Go down, daddy. Go down. Go down. Sardine, mackerel. Come. Huh? What's wrong? Yeah, yeah. I promise yuh seh a 1 week mi did keep her, but mi cut it short. I cut it short. I can't keep her two more day again. I cannot. So I cut it short. I cut it short. This yah girl yah. Well, Deacon, what happen? Talk to mi. Mi did think seh she woulda change, but she not changing. But yuh seh yuh a go squeeze and squeeze and change. Yuh all seh yuh a go curve and twist and lick and, so what happen? How can I squeeze a coconut head when the coconut is very tough? You cannot squeeze it because it's still in the shell. Look here. You're picking up the hindquarters. Yeah, she bad. Mi admit seh she bad, yuh know. So what happen? Dem bad. Man pon top a man. Eh? Dem nuh waan get up and do nothing. As mi turn mi back, dem gone. A lie. A him pickney do it. A wah come blame pon mi. I didn't do nothing. Yuh remember the thick one? Mm-hmm. Have her a pimp out to man. That's why mi call her Jezebel. People think seh a mi wrong. Have her. She fine, yuh know. Clear up deh so, she fine, yuh know. Mi nuh know if she call her, yuh know. Put GPS pon her, yuh know. The girl must have put GPS pon we or something. Mi move all over the 14 parishes of Jamaica, Lord. But the only thing we can tell her to do is she. Hey, don't touch mi hand. Yuh want to put mi hand? Tell her what yuh fi do with her now. Christianity can't help her. Yuh understand? Motherlyhood can't help her. Fatherlyhood can't help her. The only thing can help her right now is either yuh put her 6 foot 6 if yuh nuh want no shame, or yuh send her go a home. That's the only two options leave right now. Well, Deacon, yuh can't join with mi fi pray fi her. Who? Pray fi who? She? Mi tell her. Maybe if mi and yuh put powers together, we can all do exorcism. A must the devil work pon her, no, man. Or somebody voodoo wise mi pickney. This is not a cartoon. Dem voodoo wise mi pickney, yuh know. Nobody no voodoo mi. How yuh done so? Mi do everything. No. Mi do everything. Yeah, we all go to the church. No, yuh know, church. No, when mi see seh the church can't help mi, Jah, what mi fi do? Hold on, stand up, stand up. What mi fi do, Lord? Listen what yuh put yuh mother through. Listen what mi a seh. What mi fi do? Yuh don't shed a tears fi something like a dem deh. Don't shed a tears because yuh only a waste a tears. Save it fi when dem dead. Mi try everything. Mi move. Mi try everything. The devil send that the Jezebel to mi and mi pickney. No, yuh nuh see nothing. Now mi come to yuh. I mean, it was my last hope, yuh know, Brother Deacon. It was my last hope. Yuh lose the last hope. That the ticket dem expire, yuh know. Mi can't manage it because mi call her out one morning, she and mi daughter fi pray. And mi shut mi eye and pray and dem dash water inna mi head. Lord God. What kind a pickney dem deh mi woulda want? Eh? Mi think seh yuh seh your daughter so good. Mi did see certain sign the other day, yuh know, Pastor D. No, I think the daughter come broke up mi daughter. Mi daughter. No, I, nobody blame my daughter, yuh know, because the first time you and your daughter come here, mi see certain move. Mi nuh haffi rebuke the devil out of your daughter when yuh come here. Yuh sure nuh your daughter broke out man, 'cause she wasn't fully taking man, yuh know. All right. She was just interested in man, yuh know, Brother Deacon. All right, as a deacon. Yuh sure nuh your daughter broke out my baby girl? As a deacon, mi daughter is very bad. She rude. The only thing mi can go down deh right now is to do, pack her up and left her at the home. Yuh understand? So down deh mi a go back, yuh know. So this is the only thing we get to advise is that yuh bury it or yuh send him go a home. So just choose. Yuh love your daughter, so yuh nah go bury him. So send him go a home. No, send him go a home. Home fi teach dem a little lesson. It might not be that much, but at least yuh know seh him won't pregnant. 'Cause woman can't breed dem. Cucumber can't breed dem. If a cucumber dem have up deh, the little toothbrush dem have up deh can't breed dem. So, listen, no, send him a home. Yuh nuh haffi fret. Yuh become evangelist. How mi a go get evangelist? How mi a go get pay rise inna the church with this yah? Nobody, between mi and yuh, nobody nuh fi know seh him deh a homes. We can't say with that the Jezebel a come, Lord. And the Jezebel a go find her, yuh know. No, the Satan a go send the Jezebel fi find my baby. If the Jezebel want go a home, go see it too. No problem. But mi a go down and teach her a lesson. Yuh nuh worry. All right. Everything all right? All right. Thank you for trying. Lord God, what mi a go do?